Langa ia le wa au manu. Ai whaafao le wa au mala. A wā wato i tua apolima. Wa tino le soifua. Wa mawai atu le atu awa ma le atu wasa. Tātou whitapa i le langi e mama le soifua maua. I le amatanga o le tātou pokalame le nei a fiafi. Wa mapua i nei whalamatu. Wa e tia i tonga mawhana. Wa tau le soifua sa le tō wha sa liu liu. Ma le uta sa ili. A wā wonga tasi le futia ma le umele. Wala lango whaatasi le alofa o le atua ma o tātou manao. Wa afuai o na tua lunga le aso. Malo afua, malo ua maua, le alofa o le atua. Le aso salo na tono novema. Se fulu ma le fitu lua afe lua fa. Talofa lava. Le mautau sa moavi ingo le atua mana unanga masani. Tu sa o atu i pidu wioli sini au se talia. Le ata noa le tele sa Crichton ma le au onanga o lo o tautua inai. Si o tātou tofi sa moa. Te mai moa mai ai talo mea tupu le atupu tautupu. Se saunoanga mai le afionga le taitai sili. Taitai o le vahenga wha upwhai e pui pui ai a taua tangata. Tangata sa moa le susunga i atu ila e pawhati alofa awe lua lupe soli ai lolo fia ngalu malemana na ioti ai ono. Dr. Sailele Madia Lenga oi. Fitalenga ia multalo ma le whaalawiloa le company telefonia DTCR. Ia wa unanga mwha manu ianga mo le mamalo le atunuu. Si mea tunu ma si mea o tai mawai le ata mai le hero pokalame. Le afionga le ili whaipulo le tu malo fa le ata numera tolu. Tō whale ala le pule rimoni a iafi. Aso soifua ma so whailonga ino le mamalo le atunuu in whai ungo masi na taitasi. Ai o vi ingo le atua soifua i pei o na langi ina le telo au whaipese mai Samoa, New Zealand ma au se talia. Whatalo whatuai au na titofia le atua i so se whatatapuai. Whawhianga inga le maot Samoa vi ingo le atua, sunga ia Reven e sauwie na le anama le wharetua ia upulasi. Le awhionga le aki epikupoa mo se tui. Fionga ia patele pa io le tua inga sama le mawalunga le Ekalesia Katoliko. Presidente le Ekalesia Metodisi, le Presidente le Auso Ferrafani, le Nofoasea, le Saufa Ingata Mama Tina Malolo Manu Malo, sunga i tau simtanga luenga ma le mawalunga le Ekalesia Metodisi, sunga le toi ina taitaio le Ekalesia Metodisi Samoa Saufa Atasi, Raven Sione tau leota ma le mawalunga le Ekalesia. Patalo fa il taitai fono le Ekalesia e whakasa ma le nofoato ina sunga i whawhianga inga le mawalunga le Ekalesia e whakasa. Sunga toi ina le Ekalesia la mo sato e fuata ina. Reven te le tausanga ma le whaletua ia matau aina pino no tausanga. Mahalor so i fua manuia i au ona whaletua le Ekalesia AOG le tupalangi Samoa. Mai se le mawalunga le Ekalesia AOG. Talo fai lau sunga pasta visita whelava i a mosa ma le whaletua ia vai tamasoali. Pasta sangele ma le whaletua ia. Pasta sangale tuila epa ma le whaletua ia whai upu. Pasta whaatili matulino si a moa ma le whaletua. Reven awa tamato whai ono ma le whaletua ia katenari. Pasta tuile a fua wharaniko. Pasta ia kopolama ma le whaletua ia ainga. Pasta kapeteni ma le whaletua ia petala. Patalofa le Ekalesia fitu le tupalangi ma Samoa. Pasta solinga solofa ma le whaletua ia whaavai. Pasta ainu umuli anga avi isawa inaya ma le whaletua ia saipete o le Ekalesia Emanuelu. Ekalesia o le aupa i o aso ngata ai le susunga i le epikopo ia sianava te vita ki o sianava ma le whaletua. Moli maua i ova Ekalesia so whaatasi kanana fau. Malo lava le soifua manuia. Patalo falisaufa ingata mama tina malolo manu malo Reven Tavita Roma ma le whaletua ia tailua Roma. Reven Tava Iloto ma le whaletua ia Peris Iloto. Matua malolo manu malo ia Reven muli anga telesoti ma le whaletua ia Potafou. Tina malolo manu malo ia Pevita Otua. Mawase aso faumoi longo tai au moli pola whaleo manu sawa inaya Julia Moli malo le tatalo. Patalo whaleo sina si o tātou watunu malo tapuai. E o loo mawhatia pia inga se ngase o le tino o le tautau mia i le whalaefu ma le apulpulsi o tau whanga. So se maota ngase ngase e meise o maota malawa. Tauia ina ia lango malu ina i le atua tō ta o tonga ti ngā.
Atalo fai sa tātou atu no upele o Samoa lo iai ainga uo mai masani la wafionga le au mamalu. Na fionga le tui a ana tui male le ifano vale to aso ala uvile lua malo masiofo. Talo fai le pa iyo ainga maola tau tama o tama ma ainga. Le uso ngā pule matu mua i tu au mala tau a inga le taima le va au fonoti. Tapua inga so tātou motu mai sa ia sua ma le vai whanua fofoma ai tūlangi sa ole masale au mua. Ma le lau niu na sa e lua. Le awhiwhi o whaatu i to whale ula lau na mtasi ma upu ia te ole mot sa. O oe ma le tū la whono i la wafionga le sa ole o tasua te le tū whele. Ma le whale tua ia sua Vivian Biffem tū whele. A talo whale nganga whaalo alo le fionga le taitai sili. Taitai o le vaenga whai e pui pui ia tau tangata Samoa. Lau se sunga tui la epa Dr. sa ilele maria le ngoi ma le whale tua mese o tupu mai e. O le vaenga whai e pui pui ia tau tangata. Tai fo i le HRPP supporters. Lango malo si tātou por kalame. La wafionga le professor to whamanino a forma i le tamau ainga Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau loa manu wood salele tui toloba ama le whalitua. Mai se o tupu mai o le tautua Samoa. Professor soifua malo loina Dr. Lea usa to lea fua to pai Samoa ta kena seri ma le whalitua. Malo tautua tunu. Tato sponsor malo si mai hawa i le afionga i a lilo foto wa manu ma le whalitua i a baby Fretten. Vui Nicola Wofo ma le whaletua i a Molly. Ma le no fualo. Sisunga i a Felicia Fiu se ni o tautolo ma le whaletua i a Maria ma le no fualo. Fionga i a le malu ma le whaletua i a Fafangu le ala misa ma le no fualo mai me le pone. Ia manuia fo i tafaonga i a pani. Le malu. Tuila e pawhai ai ma le whaletua i a maunga mu se umanu matamua whaadi a ma le tausi i a sinta lo fi pole patu uma Vienna. Na nai whau mui nā o le ana le tupu fia ma le whaletua i a moa nanu. Ma lo lava le tapuai. Telesia se kola si tika to o au le matapula se uma lo fereti funga so vale wha alava au. Tio inu e se Paula Banks, wha a sutusa wha a e fili. Le sina le amai Maria a kiau. Rosalia Mupopo tuala Maria Blake. Pepe sitia e pangalua fisa fo i manuloto matangi. Vila wano, longo i pule peleti to i lua leifi. Fai ufa mau moana e keloma fo keti si a moa. Evo ayo faiva, ma lo lava. Ia te o tauti na matu o tato maftanga. Faftai fo i le lango malo si le fionga le taitai sili ma le vaenga fai. Ba sili i fiti i furisia i nuutele. Ili fa so tau mamata o malo le tapuai. Talo fanga fopula sa adua tele mo Susana. Lau fili a rona fai ngafa ma le whaletua. Le susunga i ato a lima le i fipope. Tuala ta ma le langi ma le nofo alo. Ta mama tua i ate o sa ne le tunai. Ma to o matanga lubao le ota. Se wa muli tu poloa. Ma le whaletua i ato o a matayo. Ta pua i le fau ma pepa. Papori i Paulo Ioane ma le tausia. Ya kenese. Moe malo tani e rutito malua timu. Fale tango ai Farani Swan ma fea o taito. Pupui fatu e lia tau ili ma Filipina talo fapina. Le musunga uta Brown Martina. Lolo mataua ma Pauli ului marifalitua yanga fosfulu. Pali itele muangu tati apuna olo tango marifalitua. Se yuli ali ilango lango talo fatama. Fatia lofa povi ma se yuli fale ula fatia lofa. Sai pere kome ma anu fale. Tuala tau uma le lua alesio mulpola. Silia la e o kene ma le fale tua i ale Lovi Burtis. Ma tau tia sa ngala a peru se asom Celestina. Tua o pepe yo se fase tema ma koleti. Sione haitang. Tau e tia ta afua sua maroini. Sua pentito RJS. Stevie u pati ta lofa Stevie. Le lo minga King Solomona Vita Smith. Tau fa iula me king ile au pepe lome. Tupa yo le vaidiringi mau moa nanu ma Marina. Fala na ipupupani pasa fa apoi pa fa afu. Tau finga fui moono ma Diane. Tupa yo le vaidiringi fa salafa tapua ikuka le tau sima le ai ngali. Manusina se te whano. Tole a foa ma le faletua i amatai ati o sa fa atonu ni umata mau salafa. Heni au tanga vaya ono sa itu fa anatu eti mau lalo. Praise silangi ai yang. Selina aling na hion. Se foi kolokita tuala ma lo lava le tapuai ben
Malo le soifua manuia ia molipola mose ma Maria Ulai fono i moana langa aia pele sauma ma le susunga ia kolisi le ota ma le faletua to sulu ngau ngā tau mati e dive ma faaumu lo si pautalo se walunga ma maliu mai tau a fesili amitua na i malisi pea foi la fionga ia tupuola perenise anau ma le faletua le vave ma Monica Pale Smith afa Malao Brown via ma Janet Langshu a matafai a Vito Yosefo ma Susana moto sa ngale tu ma Anastasia Piwiva lo fiposi a mo ape lua ma Rosita faumoina po wesi tangi lima matania ni umare kau me valau ia paso i molivai ma le tausi le fau vatu uanga seata ma le faletua ia Lisa Solema Leben au atua Julia Leifi fautua lelei o sia Sabila ma Jenny fautua lelei o ia ngai ngā pusi e lui atua lau talenga pea fo ita te o fatia lofa mai no woti faumoina se fosione ma le faletua ia Alabama Mika Muripola ma le faletua ia Filomena nga e olo toni taleni ma le faletua Papa Sama le fionga ia lupe sodi ai falupenga ma le faletua ia Matile ma so e lolo ane misa ma le faletua ia Oli faumoina de alali au ba ma le faletua ia Lita le fetalenga le falefitu ia le muava Neemia ma le tausi ia Lei tofilau ma le faletua le au anai ma le faletua ia Lina Tiuli Fasavalu liu ma le faletua ia faalongo felila tu le au talili pea foi la fionga ia su a filikari ma uliuli tabai na mula ulu ma le faletua ia fionga ia taua ale toa perepesite tamasone fiti saifeloi tuila epa pea foi ia fale tu i malo soifua manuia taputoa ia feta le ata awelua tabale au mua pita le au tutu manu lele ua ele tise manu lele ua tali oa bautu ua olo manu usini ma le faletua ma lo lava le tapua i le nei aso ia mese le tapua inga le Ekalesia Katoliko sa moe roti hio le fetalenga le falefitu ia lio voli tofunga ma le tausi ia natia liuliunga tari tau fai le taulangi ropeti stua tole fo le fetalenga ia ono fia na uma manaia ma le afionga ia sula daisi ma le nofua alo Elisabeta i te tamausu a mese tapua inga le sao le afionga ia tau manu pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua ia peka pa ka tonga tuki le fetala inga ia sa mau le atinga ngai ono so li tamali i ti mani sa mau le tausi au le ia mana ia ma le aingali i ma lo lava le soifua manuia le nei tula le asopa i o le ali mese le mafuta mai lunga o penga te whailange le mamalo le atunu le matou apio fōlinga whapea fo i lunga le YouTube ia fa manuia le atua le nei aso ai o le vi inga leo le atua tātou te fellowship fa atasi ai le nei tu la le fiafi
to se folo minute o na tale o le itu lai lima i sini au se talia tale itu lai lima i o le tatou por kalame masani ma le afionga le taitai sili le taitai o le vaenga whai e pui puia i ata wa tangata Samoa e le vi inga matangofie o si ufofoga matangofie o le ekalesia me totisi Samoa se o whaatasi sini au se talia ia le sa tātou wheiloa ia i le nei tūlau le fiafi, nei tūlau le fiafi. Ko i kiki a le uma tātou whaatalofa. Whaatalofa atu ma wo solo wata. Wo wata wo so ilo fia ata ma wata. Ia ona o leo te whaatalofa atu. Ai nan sa wha ia to le foi ilona no foa lunga ma ona vai. Whaanong kua whame. Kere ropen ko whaafonga mai e sika angulua. O lea lau te tau mawhai atu ai wha umar le tātou whaatalo. Ia ngei aua osa mai lava lo fia ata ia ai whaatai. Lea fo iwa tātou wheluai mata o tustusi lungo apia fōlinga. Ia lea la whamauina o tau komeni lungo o tātou apio fōlinga e wā fō ile whaita wai fō i manino tele o taimi ai whaatai tele lava ia te o tau whaafeloa i mai ia o te taritonu nei aso ia wā tele ma whelaunulanwai le whaafofonga anga le mamaro le atunuu e ala lea i upo fola fola sa tātou whaalongolongo i ai ia a o fola fola ina e au nā le atua ia mai se fo i susunga i whawhengainga a susunga i whailaunga o le tala lelei o e o loo whesoa soani susunga i whawhengainga ia mo le launga ino le awhionga pa ia le atua taltonu wa lava le amatotoe mo tātou ia e vihi ia i le atua ona o le awala e o lana upu i le a whatawhaitaulanga ma le a whatawhaitaulanga whaamalo lava le tapuai ia te o tau le mamalo se o tātou watu nuu. Ia i fōi ia. Ia fōi ia nai whaanonoanga la i te fōi. Ia ona o le wala au pa ia le atua. E nisi fōi sa pele mama mae. Ia le susunga i le whawhengainga ia po le toi ina fo ia tole a fua pōliko asa ia o wala au ia i le atua i tamaa mo te ilo mata atu i lunga o Facebook ia tau mai ona toi sauni ngai whaia lea i le vai aso le nei i le Ekalesia Methodisi Liverpool ia tasi lea tamaa matua wa lewa na ngase sa leva foi ona whaamamalo na toto e ese le taliti ngā ma le talimai o lea foi auna o se tamā foi sa matua lango ma losi a te au ia a o tau a mata i le ngaluenga whaafasalalau i le tio e ese le lango malosi ia tele fo ia na fa malosi au mo au ma le fia ngai ai ma tau fa tai o ngaluenga fa salau tai ai tapua inga ia me se fo ile fa tai le falitua ia utuvai ia on tole fo ia ona o lona talinga talima ile tausia lea ia po le vai le leo si ona li ia o fianga ia pia mama ia fa malo la vai te oe le faletua malo le ono sai i mea tinga me se fo te mi uma lava te le waso te vai tu te lu no fo mai le fan mai ia le atua ono ngaluenga le le sa e fatino ina si o ainga ia a o soifuai o ia i lungo nei funga le ele talton foi le tau matea ia le alu malie o le foi au ona ia to le foa poliko to le foa asa ia fa manuia le atua i lau fainga malanga tama
Ia tauia ina ia maua so nofoanga i le malo le atua. Whaamawhanawhana ina fo il whaletua ma le nofo halo. Ai me se fo io ainga na lua ma le kalesia. Ia ona o le wala aupa ia le atua ia te o tamaa. Ia ai o le vi inga lea o le atua i momoli atua i o mātou alofaanga. Ia ma mātou whaavauvau, whaatasi ma o tau. Tauia ina ia tafi esea i le atua o tau mawhatianga. Ma o tau whaavauvaunga ia ona o le whainga malanga tamaa. Po o tau esea fo i o se pele i o tau loto ma o tau finangalo.
Ua tātonu nei lei tūlai lima I sini au se tālia ia o alofa angana mo oele tina ia po fo fal tua ia tu vai ia me se fo ia alofa anga le fainga malanga ale tama ia to le fo poliko to le fo asa ia malo lava le on sa ia te o tina ma le fa na o fa matala ina le tala mali ile isi a tama loa ma na whanau le ato atoa ia le leo la to ma fau ia o le tama loa la ma na whanau tama laiti tonu ala to fale le awala ia luanga ile vaita ele o le sinu ia ma sani ya la le awali ia na whaalongolongo pe a tale sa ia alana o ta ele ia sa fa loa ile pai o le fale o le inga le tamale mala na whanau ia ai whalongolongo le loto to ina mala na whana ia to ina la masia na whana o to anga ia le loto o la whaapea ia to ina ia whalongo ai o whaapea tatalo whaiwhea le atua Isaako le atua Israelu le atua la whaapea ia ai o le ngole o le atua le atua Isaako ia o loi I le si whaile lotu to ina malan whanau le whiawhia le whanongolongo le awalina ia whanonga o laua tatara le atua Isaako se ia lofa mai se au mai se mea ai maha o mare whanau ia o fo I le se aso o le tataro lava rea ko ele awali ia o loa la le awali I ua whai le tala ia se whapupu la le tala langa le wo o mai le taimi o le porkalame ato ina ia ua whai ala le tala ua maali le tala whanongolongo tamama tina mātua ia la whaapea ia si to ina ai o ingoa ia ai o le ingoa le atu whanongo so o tala le atua o Isaako le atua o Israel le atua ia la tatalo le to ina ma tau Isaako whaapea ai o le ingoa na o le atua o lo ile siaso tatalo loa ia awo fo ila le awan ileanga ia pe ai lunga karikari o le wharo sko inga ia whapa u mai lalo le uru ia pa o lua lau o le ulu vavalu ma le ulu mapa fai mai loa leo leo wale ulu vavalu mo tamaiti ulu mapa o mo oi ia fai mai loa leo ia o mai ia ai le pese mea ina ia nei ulu ia fapa o mai lalo le fe la e mai pa o mai lalo po ile le mingoi fo ile le ave le fe maka le fe le vela fai le fe le ainga au mai le wali ile ko mai fe le ainga le ia fai mai lo le tala au mai maka ngei fe ia ma le o ka me ki lo po fe le me le pa o mai ai me ai ne e kilo e kapu vai fai mai lo le papa va ai fo I o e ai kapu vai o Isaako ia tu lo to ina le oso mai lo o tsala o la tsalanga la nana ata I loa ia telefo ia a telefo poliko ia vili mai lo malona siona faltua le ia to vai fa pe mai sunga vai vai o ia ile ko ki vili le ambulance wale ma fai tao file ata lo to ina I lautala ia ai vi ia le tua fa tai lava utu vai ma lo lava le on sa ia te otina ia tau singa ia lea ua mafuta mai le fionga tapa ufa asina ia to le fo ia le nganga fa alo fa feilo ai la ua fionga tu ia ana ave au malanga tama fa sau le tu malo le na tu ina tu ia o tonu mai pe fa ulunga le ainga malo si se vai ane la futale inga la ulo tau lau niu malo le so I fuat to le fo ma no fu so I fu ma le lange ma no le fu tu la fiati ia va fu ia tu la sa ni fu ta to pokala
le nganga fia ngā le nganga whaftai, e lewa umana e whātulima fo le paia lasi o paanga uma le maoto Samoa, ta maam tina mātua, e mo pena o whātulou le fia le nganga paia le tātou mawhtanga whaftai Yesu, le nganga fia ngā le nganga mawalunga nā le roto le nei taimia inu, tal tonu fo e lewa e whamatalaina fo i se tala e whamanatu e fo i se tamaha sinina pele ia te oe, tal tonu lava i le nganga fia le nganga whaftai, ia lo mai ala valon soi fo o fo i tu langa o tangata matua ia pe o tu langa nai nu fa tai tele le manatu i tangata matua ia no fangia le tu la inga fa no noa fa pena ona pe ta la inga Yesu mu ye fa no noa e fa ma fa fa nei nei la to te mine o mai fa tasi le ainga e fa pena no fo ta le lo fa malanga le tua ia fa mania le fa inga malanga ia le tama ia me se fo i le tapo inga tina no fa alo ia nei tu lai nu la te full time el proclamasani al fiango te siti ma lo soi fo ma lo fo lange ma ia tata tau fai fa ma lo le lo fa ma le anga le yo le atua o le na o fa mtala wai o lai fa pe ia le sila mai le mama lo le tun po le ale me fa ia o fa ta lo fa mo wata ka le mo table o ma le fa ia o fa ta lo fa ia o fa lo ngo aku ile ka kangi ma lo si mai o lo ka ngulu le ia enu i o wanga ma fo fo di simi la fa mtala i o ma fo fo ngale mama lo le tunu ele ia se si na kanu lo ma fo fo ala la fa pele ma lo le tunu o se me esele me o inu fo i fa le malan fa fe lo mai ya mato ale fa talo fa mata fa talo Nena nai le ngai tō senga ili tū mafo whau me fōre nei tū. Ngai sa pen tō mata pulpe na whaafongai fōre maru le tūnu tau tū le tō awa pūtō whatala whamasan. Pia leo vai atu ai nuu newa. Ia, se vili atu ia le whionga tai sili ia whaafong wha tantari fo i le tato. Te lea nei tato mta puta awa. Ia la whipsi de fo i le whionga te sili. Ia ona si tato whalangonongo foi. Ia le tele lama mea au na si le whia tato atunu. I mea whare tonu lo tuvu mai, ia e mao mia tato sosana. Ia, mana ia loa la le wala, ai se i whai lau tala, tau ia le umo lau tala, ia ma le tali mai loa le whionga tai sit. Ia, sau noa. Ia, sa o whai tau atu fo i le newspaper, dungo penga ta whai lang. Ia o lea fo i ua tau fia i tutu wila, ia le tatou waa fo i lea. Le Lady Samoa wha lea whao ngai le whioa ia le mamaro le atu no i tutu wila ma pia. Ia o lea lana o whaitau atu ai lunga le newspaper wha pe o la watau fia i tutu wila. E le saunga le mūlo na whaarua ia i le vālea e tatau o na whaale le ia ato atoa le saunga le mūo le vaa. E whela ua ia i foi ia le mamaro le atu no i ni whaala me lawe ono tupu whaafuasei. Ia alae e tāpena uma ma lava sauni le vaa awa ia ni whaalawe o no tupu whaafuasei au whola waile ma marua le atu no i lungo le vasa. E mori e wha malo ma le whaafitai ia tutuwila ia i lato e o loo whea ngai tonu ma nei fo i tiute ma ia fo i ngā luenga o le siaki ina le o le saunga le mū. Ia o waa foi o lo whao ngā mo le whioa i ai o le mamaro le atunu. Ia watau sila la i eisa moa i se o tātou atunu wha pele. Ia o lea na malanga atu le waa mai sa moa i tutuwila. Mai se o tātou motu polu nga i tutuwila. Ia lo na winga na malanga malepe ia wha pela. Na malanga lava ai le o tāpena ina le saunga le mua le mamalo le atunu o e lo whemalanga ai. I ni whaalawe ono tupu whaafuase, talo whai se o tātou atunu. Ia a lea lava e tā whawhao le whai ngā malo, ta whao le pale mia ma whapena fo isu e ngā tupea la uli ma lato minsta uma, ma le lato vae ngā atoa ua wale o toi pose lilo, toi toa whaalawa i lato minsta ia. E wa ia nei le whaamuli mai Samoa, ia ato ai ma le ngā lulu e mālosia CEO uma o whare whai ngā luenga. Ia ala e ta whawhao le mālo ia i le popole le saunga le mua so tātou atunu. Mana ia i o la u whaitau atu fo i le
faasilasilanga se tasi foʻi o tina e faaiʻu iā taufetee mai pagopago ma na o mia se faigā mālō fou ma na o mia se faigā mālō e alolofa i le mamalo o le atunuu ma na o mia se faigā mālō e tapena mo le lelei o le mamalo o le atunuu mea ia pena foʻi Samoa na foʻi tatou polu toe ma na o mia lava se faigā mālō toe ma na o mia lava le afioga le taʻitaʻisili sa ia taʻitaʻiina le tatou mālō i se tulaga lelei auā le manuia lautele o le mamalo o le atunuu ia o tou faafuga i le ini mea faapea na tutupu o la lau o tou silasila ia a faafefea foʻi o la lava e kafafā o le mālō ia gai kagaka faigaluega lava le tuaʻi ai ua tolakoʻi na tagata faigaluega lava le tuaʻi ai ia la e kafafā o le mālō ia i le popole ia Samoa tolefoa ia na ngā whawhai ai nō, lea ua maumele tāne mai e le. O lo tutonia to ina pia ma le 12 minuti. Ia, o le ia isi ana tamai tutonia no whapenana, awai se tasi fo yo whamoe moe, pesi whaimuponga ea lei. Ia, lea lau whea tu wale deit, lea la wale teimi i tātou te whātatari ai. Ia, pero tu nanga nai ni uma whaalu lafu. Ia, tatala mai la lau tō whae le mta upu leo tala no ai le mharo na tunu. Se ia fio mai fo ile fio ngal taʻitaʻisili ia wala ngai saun ta upu lea ia ua misi tatou pokalame ma le profesa ai pe te fia la ve sili profesa fa pe fo ile fio ngal taʻitaʻisili leaga o laʻua ia o la faailoga o le tamaoaiga tolefoa i le vaa lea tatou le leili Samoa fā le ua taofia nei ana faiga malaga i tutuila seʻia toe faaleleia atoatoa le saunga le mua le vaa e wheanuai ai ma le malo le atunuu i le vaa leo mai tutuila ma ia le ngata fo i le atola fo ia watatongi fo isi sala le sala fo i le watatongi le se i tala mai e lau tō whaanga ma lau pe te sira fia ina le mea le nawa Whawhai no, ia e le mawhaina o tari whina le se mena tupu Pau me whaina o tari whaalawe tele atu no tu nanga te pui au whina leo le sama le mu o le lau tele le atu no. Mari. A whapena o isi fufuanga whapena e tau mai ai. Nongo winga e leo lava tāpena tātou i uporo. Whapea se tu nanga le whapea mai o tutuila le e tau fia ai ma tu nanga whapena. Ia se whawhai tele lea o i e loa ai mo meo le atu no. Po nisi lau whainga reina i mataala. Ioi. Me mua lava o le safety. Ia po le tūlanga whina o le sanga le mu. O le sanga le mu o e mai Amerika Samoa. Me se whiwha malanga atu tātou i upolu o me silinan tāua o me whina i mori le whawhtai i lau whainga reina. E re o tupe ai nu. E re o tupe po le tamao ainga. O le soifua whina le sanga le mu i whiwa inga leo wā o motu i e lua po atu nu i e lua Samoa sifo ma Samoa sa. Le tūlanga nai whaina o tari atu whanau i tele e momori i le whawhtai le whinga renga. Mena lua, a whapeo e se sala. Ia e manino lawa le matari vai se temi, a rea whare sala. Warana wha sala, e mea se sehe whai. Nongo winga pe whoringa mai, tinanga i loa tātou e leo sanga le murwa. Ia ratu lawa i o e leo sanga le murwa. Ia e whina sala, whina le wai, te le mamna mai. E a sala loa po tūnanga whapena, e ai a o ongo me uma. Fatustusa tu la tātou waa marisanga o le mu le iei nei. Ma tūlanga le wawa e tu tātou i le sunga i a pureai. Marola tala i a pureai le a whaimata. Ia o le ua watu a warisanga le mu mo na ia. E malanga atua i New Zealand e wafo ia tūlanga longa sanga le mu. Ia e waina i mele tupu mai nei. Ia la le waru ne fulia e vole saula i New Zealand. Ala waru ngai Amerika. Nanga winga la e ta foi nei se fasalanga. Wa me fa dio foi o mei nei. A fa to fasala tato va. Ia ore na batu tato va o titino mai ide o sanga le mu. Ia la la fa mai ia final tau fia. Ia sanga le mu le va. A fa pela fasala tato va. To mai tangata. No winga fa pe polia ina batu mai Samoa sifo. Ia portato malo Samoa. E ave New Zealand. A walo sanga le molo na soifua maroloina. Ia whaina ua watu nea, ala ua mai atu retu nuu na siva kekele mai o i Amerika. E tau mai ai, on matuari mafo whau. Le ai se awa i a Samoa, le se awa i tupe le atu nuu. Wai renga on tupe le anu vai. O tupe le atu nuu lena mai New Zealand. A whapena stu langa whapena, lana abe ale wha mua le whamsino,
vel fa mo so fu maroloina a wa mo ia la me le tu pu nei ia o de ke fa pena fo le tato va ale ne na matu e de sanga le mo de wadi ia tato va e o tu tuina a da ku ka fe tu tuina no la mai tato va i ka fi no le nga ka fi to fa sala au ina I mero nei sa ka wala ya fia me mala to ya sa ka ko ku ni mai de de fu ya sa ko ku ni mai usi alu ko fo I me nga sa wai e ma fai ama ko va ku sa kupe ai ko fo I me nga sa wai no winga la e ka fa sa fu ya pero tu langa na tali tu ai sido to senga I mal fa la ya ma ro fa tai tu langa le wo ye cha to mo ko ya lu le ka pasai nga laval me le wo ye nei to le fo le fa nga ma lo fa pene ele se de ka pasai nu wa ka waso tangata wa tau waso I upo le ola tau waso le ami ton ia le wo fa la wasa ya fa pene o ka waso ya fa pe Dei, ma to dia ta wasom ko de doa, lo wala wasa so eu vinga se kama me ale ka vune me e mai wo e Alaska me tau no e ni hain ka nga ka sa mo ke ri Alaska e maru lu ana mo wo wai I de vai nga mata al vai nga mata nai nu o matua ali ali mai masias o me fai de tua se mata sa mo ai matua a mai lunga le lako ko nginga langu bubu ai se isa ile tunu ile temina inu ole isa ile tunu mo ma kwa isa ya isa ya ile tunu pe punga na langa isa ile tunu tu lowa male lo to ta la ka le kongo ale ka o tato pale mia le ka o tato miska fa ko anga le ka o ka ko miska kere me ka ko ai ya ele fai no fai ati ai sio que ele vai aku o esi na o que vai aku la eu fai la ko fa ko singa eu fai fa pe mai ya o le mo que mai o bolu vai ko American ma ko dia na wo nei meni na wo ka ai ko ungar vengal malo ko ungar vengal malo lo ko sala la ka la ko ngi ka a fa pe mai ngai o la ko kongi ungar la ka ia ngai ka ai mo tu pe ai nu me la le fe samboa ia e se tala to le fu fe to me la va ita to mata ta to me ne nu io ma ave la to waina e ma to io termina che sbas termina io fia ma futa mai nai ainga I finale e se nei tanata e ele fia ma futa la to no uma a maru fia oi ka ia per pa una fa punga e fai na o fiuro tangata nei o tolo ka de to te fai mai nei o matono no foi fafo ia nana me to mai e tonu atunu nei ia per talatu nai marfalo alo ia mena lo yelta to fai na maro temine me tonu nai mana ia fia sidi de fia tete sidi fia fa mam dam mai o ai vingo nei me ni vai dia masisia fa winga ai nu o leo e de se mafuanga leo ka fa vale minga leo ka asolo ia ako nga sa vai nu sisitu leo e siso pe la você ku e sita to wotunu ka no fai sa mo ma wo lunga sa mo e de me fa tu tua mai si le mo e ti mere fe tato tai al fe sidi dai nu e se me wo fa sulu e fa pene ne tai pinka kai de yongi ia o nga vina de mana mo fa no se malo pe foringa mai la to de lo fa se malo ai nu io te le fe sidi wala langa mai ina malanga de fasa io e desse mele lei le mele la to te faia ai nu o le ku o lo ko kiu ke kau ave o ai na vai ta to malo ngar ko fa ka nga palo kai ai aku ko vai ka ko ku ai nu o fe il ta to lima sumatas o fe il ta to mai tai pa bia o fe ye minsta a mesen minsta le fa to anga o le ta to te vai le ka ka o so fuanga le ne nu o se mea ofo te le mo kwa ofo ya a fai fai o te fea to leo ka e ka ai sia pa nga te upo e ofi e te famtalanga wingo mene au ko ka ai me feta to malo le al me ko nga ko fia ko fai malo a le vai ko ni de ko mu le ai ma se me fai ko fai ya pero tala tu nai o tali to ni na city
Ia mana ia fo itala mato autostusi fa mai. Fe arwa ile va ai le se warranty fitness a online e o kaka mai Amerika. Te koe fa saudaro ko me. La e o kaka mai Amerika. Ia. Gado fai sia tato tunu ai nu. E o ka fa fau a. E o ka fa fau e o lunga I finali tupe le tunu. E o lunga o teimio le tunu a. A rako e maringi fonga feka lai a. O meia nei finali o mkoa masiasi man maka nga. Te rei mana malama. Patori foi mere na fai vaenga le teimile sa ai o a fai lato meia Samoa. O lava o Samoa yo aku dia ngu alai fai fonga sa le tato parlemeni ai fai ala lato mele mai mo tangata sortu la fono o ma o pe pelo le tunu o le fesilida ala mo le o itu I no mara fanga a wa sulu mai nei da woto e mai to e fai le lato mele a mo fai tangata I fafo o le ala mai pe pelo tangata I fafo mai pa loka o le te le o le fade tonu le nei ai vai nu au le tua matato e de koe sao mea pe pelo ia na fai e la uli a mese ia fia me mal la to vaenga e le to e sao e le to e sao ai se va ngau ka ko fio ki fa sao ai nu Ke aka sa vala o mai stas fo io pa anga tato I New Zealand o kilani fa pe mai te lo o ai nu fa matala al mato fe auna te le mana o fa matala le ngor fe auna pas fo pa fa matala al mato fe auna vili mai ia la uli e lo fangia le fenga malanga le la nga ia tu I o kilani New Zealand ia olai e fa mo fo ile fo singa mai e fa au lato o lona au loto o lana au loto e tali le lato fa nga malanga ia ala te ata I le fa mtalanga ale tato pa ia o fa au ne e mangu ia nga o lana au loto wai le fa pe ai fasa o malana au loto le si afa le au loto le fasa o le si afa o le HRPP e bang lo fa la le fa au ia lana au loto wai le fa pe ai o mai ka kala fa ngionga lo fa ko le fo ia no mana tu ai ale wai fa au tau e tole foi ni o fai nei ele gaming ska kala pe pelo le ki afa ingo o king pelo tole fo ia e o me fa pe nai nu o te le I kadesi te le ia pa wan me sinin 5 tai ia alai mo fa au da nga sao ia oi I baba ai I nganga matalia la baba ai fa au nganga ia e mu nganga inu ia vai ia tu isi nganga e pulu ele lan pulu lan pai pai ai vai tu lai le tu le ko sala o le lan pai pai o lo fetawi mal lan mumu o le anga sala o lo fetawi mal me sa o po le nganga o le ri ia ai vai ia tu le vai fia I tu atu la ka pu I mai le lang plu no winga la fetawi lang pai pai mal le ia la wo sa ngai na to mana o fai fia ma se tau ele ai o te lofa I nganga o mal matu au do longa winga la sa o ta le fai fia na mai ele ma fai o no fai fa penale ka de sia nanga leva ia tu de fai fia e ia nganga papa ele tono le ka de sia ala ta po mai tu lan buana ia talia tu nai no longa winga la a malolon pai pai ia bulan buana atoto no le falsa ai so le kulanga le wa ye ngi telefo wa su e solo ni havanoa e fai el fa to sina ma fai el fa le anga la to le fionga tai sili ma le vai nga fa up fai awale se io le fai la to ma lo sa mo telefo nanga le mana le pawa inu le temi nei le wati ti lo foi la to to e tau sanga ma nei masina o tau sanga ma le masina fa le wa ma ka nga lusi nga kirpa temi nei wo to e mai wo to e mai asia nga to e fai ala tala I nei sini Australia na sau no sa o e sunga to ina to ina ya Simeona sau no sa o to ina na umma no fa mo le na fai mai lo tala to ina ia no fai atu le maftanga su e lo me o la din kia o le ale fe auta wana mai to tom nga aku loa voi lo fe auta pe pelo la la to e foi mai fa mai tala sunga to ina na to wo mai fa ina
a le teimi ne to mai wale nis o le ala fi au nei tau mai ai nu ua malama fai fi au e mo ia na e fai tiu te fai fi au i la taua fai ngole ngā venga a o le mea ua malama ia la whenau whatu na fai fi au e fia len fai fi au wala whenau loa na atu fai o Kemper mea tasi atu fai disi tu Amerika mea tasi tau su e mai nai fai fi au nai o an saulis fai fi au whamatara sao mai ai me sao wai e tau ua kam fai fi au e tau ti ai e ke de o fasa ai o sau ai fai le lotu ia tō malama e sau fai le tiuti ina mantau dia na fai anga venga fai fi au na o male to tu mudi fai fi au via per tu langa nai u pe o mena ia malama le tunu ua mo busu fai fi au ele o ovga male ma losi o le pe pelo o le vaenga o le fasa Malia ia tana nai nu Papai fai fi au o fia e dei peila le si fai fi au fina sa fai anga valoanga ia fai fi au le sa valoanga sa lo sa te mai si valoanga si fa fonga le tunu o le alo valoanga le fai meti fatu ia fatu ma lo la o di de kape a pesoro ke de me kape a pe ko mamai ia ai ki masalo o ia fo ile se la vere ma lo la o di tole fo ma lo le o kala pepelo le ai o le fai fi au nga ke do foi do mai foi mai ia mo vanga le ia si o le mai o le pepelo wa sa la fe me no pepelo o fe le mano o le ke kala mo mai a ven tu la fono mo ka mo ri o nge fe au kala pelo yo tari atu na fe fe au ma lo na vai fe au ma lo fa ma losi tato uma lava o lo tato no fo la lang e le ya se de ti se tu sa mai tato de si de fanga che de tu pa wan me tato te se ai o le fa yo da mi tono de tu pe te fe au pe te le fe au ai le fa yo da mi tono le tu ma mo te ia le nganga na tato fasoa ai nu i vanga fa fai le HPP ma vanga fa fai le fasa o tato vai atu ne ai ma se ami o tonu fai fia me ma ma malo la to fai nga malo le fasa na mai to tonu e fai tato malo ia wala faso tu da fono o te tali tonu foi ai nu e to e o foi fa fole wala la vale tas ma dia la ia o le tato nunga na to le fo ne le tato mai nei le o sa mo le fiona te sili a doctor tulepa angi se fai sa mo temi nei a resu e tu fai nga maro fasa la ka fa fa so le fa fo le nga ta o mai na e se tu e in tu langa de de mo maro de tu pe tu langa na ye a uni ta to fi we fa le atu te va ai sa mo e pipili al mele o ai e mamai e fasa solo pe yo la tu ngor fasa io sono vale sono fa masiasi sono o temi te va ai tangata nei e isa ile tunu fe tu o le tunu asia o le latu le aro lofa le Samoa o le tele me o pepe pa o Samoa le anga me fa email fa le mai ka nga kar so fuanga tu langa le mautonu lo ita tangata fa nga venga Samoa o over tala pepelo ala ka fa Samoa le ala o se Samoa te fie me fa pene na le Samoa le lofa ma Samoa valea na te whaatanga me whapene a wani o tātou whiu e te whapea e tuti o mai whaafefe tangata whapea ri ai tātou tara noa e se teime tati vai tangata de dunga te lūlo ta uru mawha o whau le atua ia o lea lava e whai lava tu nang whapene ia whamsinonga le atua e le pule ita ita pa wale me iai ia si le fia le atua o lo iai tātou naunga e whaare lei tātou atunu ai nu ma dia lava ia talo sia ia ile alo fo le atua ia taulu ma fa fa fina ngalo fo yo le au fai palota taun tato maua se suinga fo fai se suinga fo le sa tato talo mo ia fai se suinga fo le ala o tato fe ngai ma suinga le tala fe ngai ma tato ele ole suinga le na mana o ile manu le tunu na o pepelo lungo le si pepelo lungo le si pepelo me ia na fainde ia me foi fola nga sa fai ba tu tio mai fa pa u ilalo le tawol el tise le lua se fulu paset ia o fe o ia o le nga le peo le pao ai sa le fa pe ni me tupu mai taimi mo telefo ia o le pepelo siliana no mela tasi le wa uma mele vale o le fai mai lea o le vanga fai lea fia me ma lato vanga o lato tongi tato ai talafu a lewa malama me fenele atunu o lai fai lato ai talafu lewa tato vava ai ma tato whalongo ma mau atu ia finale ia le mai moa le atunu yo i lato fale le ilo le tupe le tu malo fasale anga inu
le lor tu pe a fina ni sa lenga ia o mea uma nei Samoa i re tu i alo ni whamtalanga i whai tangata nei wa ova le mi ngao ma le whaaloalo ia Samoa o le e fia tangata nei pe a tautala whapeto le fwai ai lato a hatala whai atu lato e anu tangata vivi in tangata leanga i lato me ia whai anu i li ia ma se mea whamatala tu iai ia tala ia whai atu iai pai au vai nei te mi pi kau whaariri mai a tamama tina pi si siva mai finali pi kau whaariri mai ai nu ia le ai se tala e whai atua na sila lava me umane le tatu finaunga mo mia tatu tatalo le ala tatu baba ai te mi nei ia o ai ngai loa e umatu le maka mea ko kau moli ko kong meo ai e aku ko kong e whaari ngai ai sole wa ia to mea nai whai to va ai o le tangi mai le tunu le ala tatu wha solo atu de Christmas wha nau mai le pepe fau ane whewai le ai ma se alofa ia Samoa ai nu me tonu ana e whapupu wai le manatu le ai ma se alofa le tatu atunu ia o mai le tau tala mai pese tala mana ana alofa le tatu atunu o leva na paular tau se fanga o leva na o leva na vese le baalam Samoa o mai faisi fufuanga le baale na sau ai se tala fia me o fia me le te mina o tua maua se pale mia ai nu tua maua se pale mia le alofa le atunu le sau vai e sau fia me kava umana minsta anga minska kala pepelo ia ma le soli tu la fono ia la se tala fia me fai ia de kamale o fipole ai mate me o Samoa la se tala fia me na fai fipole ai le se tala sau fipole ai mai tupe le tunu e sau si mai lele atu nei anu ngai o Amerika la se tala fia me fai ai o ia le tamai tai palemia la me no fai fia me ma fa amaro ro fipole ai o fesili umane o le luma le Samoa fai le tato palemia ma o le matua luma matanga ia te noa sa o le tala fina le te mini matua le fia lo vaenga le ia to le fuai nu fe atu to le fuai me le fai et o le matua le fia fe for ko le fia le fia fo le tunu o le me tau na fai a me to le fia ma to foi Samoa ko foi Samoa eu vou tomar malo ai a cole foi Samoa fai me neto te loto e su e to se ling ia lo fatu per tu langa nai ue tali e tuai lau pisini mai fa laf malo fa tai to le fo a fa tali a pele pala au mai o le fionga tai sili matau lia fo ile va le ana sa ua lau fa matalanga le ana au mai fo ia le lato fa matalanga mo le fa fonga anga le malo le tunu e le mawhai o na tūlau ele le waalele le Samoa e le sefe mo le mamalo le tunu stalo e foa o le whamatalanga na au mai whai talo le waalele e le se waalele la waini tangata o waalele la wai uka e le sefe o le ama le a tala o le waalele wa whai a le a le tala le wa whai nei taimi nei le anga le walata mai whai ngā pālo tato le foa ai le ala wala ta mai fai ngā pālo ta o matua ioi le mamado le atunu ui le ayo se waalele ta unga tau pa se malelele le o na fai le e afiti ma le e angusila ma le e a tātou le Virgin o tātou tangata malanga i Samoa le ala wa oi le mamado le atunu a le iloa le umu wa le au mai le umu le iloa le akopau tele whawhitau li whia ngai malmalo le atunu mai se le malanga i tu i malanga i e pu e vaare anu i mal vaare anu i fia tu la o malolo le ala wa kangi le wa oi le mamano le tunu ia le fo wa ko su ia fo i male si fo i male pepelo wa mafua ona le au mai le vaare ona o le tele o ita la fu vai to le fo fa fe la le ita la fu le wa te i wa mau mai le vaare e fia i loa fo i le mamano le tunu pe fia ni miliona le wa fa asala ai i le fa taunu uina o le marili e nga sa fa ia i le va sa mo mal va le telefo le ala fa asala ai ma lo sa mo i le fa taunu uina o le ya o me nga ka o le kala fu fa vale ala nga ele fa nga ina le se va le fa fo va le e mo wai ai kala fu le fa ia i lo mal le tunu pe fia de miliona le fa salai
ia tātou i Samoa. Vai, lewa sui pepeno. Fa mei le anga ke le i ka lafu telefon. A whene mea nā rewa tātou te me mai le lato tala tupe. I. A lewa tolo e de mpaina usu se fono. A tasina me ia maramama le tunu. E le lava min stala e toa whae Samoa. Mawalinu mele mpaina usu se fono. O le mele ane le tupu mai nei ai nu. O lato tala o mai ana whai. Wa lewa o mai te me su e nei le sa o lato tala ia. E wai e te tau lava nei noa pe fie se tupe nā le whaasala ili a tātou wālele. Mādia la. O mea umai ai nu, te tion sai. Wa foi le wa sau te me fina le fisilingia e tātou me umanei. Ia wa amata, a wha lavela. O le se fono. O le se tātou fono le tau sanga. Pena tasi ale fono Christmas loa ia tūlo le tau sanga fau. O le mele nau e tangata nei. Wa nau lava ia maua ia se lua vai tonu ai nu. E sui e tu la fono e sefe e la tau. Ia aua nei mawhai no o whatpui pui. Ai vai o tau. Le asila sila le nganga o le ri. Tau te le mo se lua vai tonu. Le pauan me to te maua. Na le lua vai tasi. Ko ke o wha vai kasi e whapena. Pauan me no ke maua ngā o lua le pofi. Ia, te o rono fo ia. Pauan me la te maua na le lua vai tasi e nu. Na tau te le maua se lua vai tonu. E mau fore ngoe povi ane ai. Abe ia le lua vai tasi. Na e lua vai. Ana ka moe e ngal kasi vai le eku. Pem tu langa nei tau na lato mana mana mai. Lato te le maua se lua vai tonu. Tu langa na lai mo o i tangata nei lato tupe. E le mawhaina la i lata wa ai le marosi o le tue me whapene. Te sila fia o e to le fua. Ua o nofo nei ma whaalongolongo i whanotanga, ma whaalongolongo i alatou whaamatalanga sa whai e winga la le waalele. O le ngau o le waalele, o le ngau o le waalele, o le ngau o le waalele, ngau. Ai na o tango leo au te umai ia te au leo te whao ngāso o le waalele leo te arua i Samoa mo toi fo i mai a to le fo. Na o loa lea e se le o tuila epa. E le popole tuila epa i le ngau o le waalele po o mea ma le kelo ai ka la fo le waalele to le fo. Ai mana o tuila epa ia maua se waalele whiwa i ai le mamalo le atanu. Aua ne peila o le mea le wai ai nei. Wa whalo lo, wa whaamole mole. Ia fiki ma ona ua matuale ai lava se waalele le tātou watu no. Matunea whina le, tasi le mea i malamanama e toa tele o tātou. O le ai tālafu. E to tongi le ai tālafu o tātou. I mai le sefu tasi sene mai le tāla e maua. O le oha lava tātou mea i nei. E whapena te tongi ina. A mai la tātou waalele matunanga whapena. E fsoswani a inga. Fsoswani pisinisi nai a inga. Samoa. Me ave tatu valele pe ele o moa mai se tu pe vave finale e to recovery tu pe na mai ele lisi ala te le so swani lela na manu ia tatu atu la wala na le o mai lo tangata nei le mala mala mai fengo meu pisi lisi o mai lo ta sui e mai na matangalo we nei e le dei pe na fa pe mai mun mu tai me na fa ile chapi pi manu ia sa mo nang sa manu ia le tunu ala ua mai ta sui mo me tangata fia po poko ai le mana malama ai no e le mana malama me ta valele e o le fia po poko la le wa safa i tatu watunu e talu ai o le mai fuaka sui mea le lei fa nga maro le na yai ia o na me o mai no te le ai ia pawa me le fa te tali le tunu io o mai te me pa loka e se ne tangata o le winga o la fa mtalanga to le fo le te leo le alo fo tu la e pa le malo le tunu fe malanga awai le whaapea o le mamalu umo le atunu o Samoa le whainga luenga i tono waalele lea o le au whainga luenga lava ia le whaatinoa ia ngā luenga le mafuai o na whaane tonu ia tāra o te le ni o waalele e le pole la tole ia tu le epa ia i tāra o te le ni o waalele ai mana o tu le epa ia maua pea le waalele e whioa ia i le mamalu o le atunu o Samoa la i fai atu le pa ia le tongi le tala fo le fa ia i lava vaade ai vai la vaenga lea nga o mai alo koleanga ko fa fo il vaade le fai le cha pipinto le ia la le pe wale o ai fa pera ko ai ko e mau mai se vaade le ia la to ia no e kat ko mai ko le fo e uma le ia pa inga le la tele mo mana sidi le firma te sidi to langa na
o whainga me nei a enu, e le ai a se atu no o nei laulangi e le ai tala fua la to vaalele. E whai lava la to vaalele ati na e pia fiki. Uma lua tolu whale o a luas furu vaalele o fiti. E le awala lava le tasi. E le ai e le whapea aku fiki ngā maira le vaalele whapea le wa le ai nu e to tongi. E ai tā lafu. E ai tā lafu e kokongi na vai vaalele. E a lai penge fiki e ia fiki. I mo kangaka lau kele o pisingisi me umana. O se atu nuu e whelato vaalele. O le whaamama a venga le na. Langa lau mai vaenga lea mai finga le fai kai pe o ka vale ia e ser ka vale e ser vale le fa mo le fasa o le vale le o se akinga ke le mo sa mo e ave le te fai mai nei to tongi anu e le ia se tu no e le to tongi a me na e to tongi malava a wa mai la to fa upu se upu ai ta lafu ara le wa vale e ne wo mai le fu di mafe lufu li uma miliona tala fa ma le vale le ala wa vale tari le tunu le wa mai nei lo fi le tunu se painga e vale ai lo se me ai nu le la to vai nei il fa tatianga le fianga te si le vale le o le vale le e to tongi le tala fo le vale le ai pengi fiki ele tunu a to e o ai o mai e per mena tam fai fa tala al mele le wa le mal na mal va hanga le la wa le se vale le ada wo fa ma le vale le lu fai mea no vale wo pau le se tu no ai nu wo fau le mala ma to le nu e mua le vale le o na fu no le fau mo mala vale le sa le vale le ale mele nei wo fau le vale le ya ai le se vale le no wo fau le vale le o mai vale da fiki a sa mo o le makua vale o ni tanga tai nu e ke lo o tole fo ma kwa lo loko a le vai ile la fo le ngol vale on vale vale si le fai ngalo Samsung anu itu kan fantu mo ko e fala be labe tele le sa ngi no ma fo fau wan po kala me le ya wale le tele fo na pa wale on malo ele se vale le e lua ia international airport o kama international man international la po mawa e kau whawale o ngei ponga wose. E na ise te me sa o tatu mawale le o whasua whai a o. Ia, o le vi inga leo le atua i mo le atua. Ia lo whaanga i lau whasau ngā sa moa le nei tū la. Ia, e se i tui tamu whai atu, tato sini ale ai. Ia lo winga o tato wo sa o loa i tato Digicel e whaate atu tato Digicel malosi.
Ia mua o mai de ekalesia vi inga o le atua mai de ekalesia katoliko mai farisela uta pe ona o tau sila ma mai moa mai ai na ua toe se fuluma le tolu minute ona tare o le itu lai ono i sini au se talia au le foi ua mafuta mai le fionga le taitai sili le taitai o le vaenga wha au whai e pui puia i ata ua tangata Samoa i lungo le tata wala laina le anganga whaaloalo e whaafeiloa i lau sunga tui la epa whatia lofa au e lua lupe soli ai lo fia nganu malemana na yoti ai ono dokta sa ilele malia le ngaoi ma lo le soifua manuia ma lo le folawina ngima ma lo lava le tautu atu no ma lo fo tustusi ia wha ma lo fo i le tawata i nene ia sopa i o le alii. Ja, malo atu fo le tu la fiaps. Tainap. Wa fa malulu atu. O faisi tuai on o le vala au fa se mai o se fa pe ponga. Se tasi fo i o tamali mai i saina uleva na whaian tisinisi nei i Samoa i mei o ia ma me o pakea kawhalai. Ea fish and chips, moma chips. Ea le lana whai nei le la tu whai poi ponga whaasainga. Ea sa vala urial ko telefoi ma ala wea o te loa tu e whaisi na whangongo le titi. Ea, le nala lea wa tua iai lea ona ua tuai foi ia ona whanga solo le lato proclame. Ea, o le foi aso ia sa o fo le lotu ma falongo i tu si fili o laso o le sapati le lana feita wailu tu si maleko e fo i ma whenga tuai ma salamo ta wai ta aule e tusi lea maleko. E whamtala mei e foi le saunanga al tātu li whaola e whatatau i le o mai o le ngā taanga lololangi ma le tūlanga o le whamsinonga bulburi. Mahie lava. Ja, manaya le tusi famna tu mai ai le me tu pula solea. Ole a pong sa mai lo langi le se malmalam mai masina mal la. Va fetu to e malmalam mai lo langi. E tu pulol melea. Ea on a fio mai lole o tātuli i lona mātango fie ma lona mtutia le tātuli whaola Mahie ea on o mai le mangelu ma whatinolo le whamasinonga le tu ese o tangata fo i o le langi ma tangata o le au seo ia ona malangalola o Yesu le langi ave o matangata i le langi ia ona toe lole na le lua ia no whanga o no whanga le langi ma no whanga i soli e tangata leanga ia e tawala le whamnatu vo ia al evangelia ile le yaso e famna tu mai tato tato te ola
ia i le whaiunga mea umolo tātu whaia. Ia tau e lava o na maina mio kaka ia ma keo keo langa mio. O le tūlanga la le nga waele lo e tamata e le sila fia angelu e le sila fia e le tāturi. E na o le tamala volo ia i le avo i le whaiunga le nana. E o malalo whaitau si ia te rea mga tupu e ai. E mai se re lope te o so whako se mai se wala au. E le ponga ngei ala e o whaitau e waktu si whaitau le nei. Ale kalesia lea i le lalolangi ato. Mo ine nei. Ala nuenga la whaitau na whaitau i le lalolangi ato, whaitau i Roma, whaitau in Kia, whaitau i Afrika, whaitau i Rusia, whaitau i Saina. I ma Alaska. I Saina po, ia ma Alaska. Yo, Alaska, Utah. Yo. O te mantua, ia te misao ia ina. Ia lori po lea, sa ili se pare sa o te lotuai. Ia nga o pare sa Katoriko e mo wai. Masala pe avo. Pe whaaruainga le te leo l'falsale, ngo lo kwai senga lo l'falsale muri vai. Ai ke loko le ku kangaka. E lea e masingo po e avangoa. Ai ua whaavanoa mai e leo le alufona e pito i luma o te lotu ai. E le whaitau voi la e le whalsama le tumpu e taimi o mo te lotu ai te amlanga i saina mo walo lotu ai. Ia, e tu sala pe fia piriona tanga saina. Ia, e o te lango mawaku kaka ke siangola iai e lo te whaasfuringa al kako whaitau au whai sa moe le moe le au whai o ke siano i sai. Ai al turala na le so ya e pe e tau tele le pamnatu le mo tato uma. Ai tu sila maleko. Alela voi petawa ya maleko ma o su ene ia vai ga foi lo. Ja, o petawa ile el fine voi le na lo tutonu tumwai ile ta el tausaminga. Ai su la tulo na se sale o suau el tusila le maleko e saua ko ial fa un saua ele to me foi le no ultina al tomata le matapu na tu puai la mata ele leva na a fioia su feilan tala inga le to manatu o le tausanga bomoa wa to tausanga la faiela na misiona lea a tu puelo mela le sau o tomata idea o faile nga e su ma le au forsaio na tupu ala ile amta e o mela lengo o te mai le tala no ia o makalenga le makatala o makalenga le makatala o le tuo pinele o tamola san le
e a fo i o saunga le na a ua papia ona fe pasi ia Yesu fai ana talai a palongo la el te mai tai le na la ma fuai ona wa sui ia lona tangata atu waliliu ele leo langa no la ele lana to e fo ia lola e wa sui atole o langa ona la uso o te mai tai volo malet Maria Malet le lana ia la le si talana e sau wa se Yesu el palo Lazaro e Betania e noi volele Maria ma maleta tapena le faafel le tamoftanga le la tingai no maleta ku kamenda ale tau ya Maria ya Magdala tal no ya Yesu ya le la so le maleta so tau ya Yesu que ada fayane ya Maria mat o ya el uso eso son ma ya tau la o yele Yesu o le tala no ile ele na me ai na o le paio si le tu tau le mele fai Matalena le tala no ile le winga la vo yo o me foi sa tala no ile o daingo o mo me o ngayo ingan fai Yesu o Ioane le leia le fa tulangana mai ona te lo taimi sa mafuta i pea te lo taimi vai ma Yesu ya le sivanga fai ma a wina Yesu i leo i mo me o lato ngalu nga fa mission ya matupu ai mea e le vai ai a me se mo me o vanenga i fai ma ngalu nga Yesu i fatino ya le tulanga e o voila e le malanga voila al malanga mo mua Yesu na fato malanga le Jerusalema talumai on amatala na misiona ona saleta le sa tele lon taimi le tu matu elwa ale la pa ko malanga ya le o ia o le pese au o ia o le rapi rabbi ale fa ta matala na alwe ale la lo to ilo si ele malmat Jerusalema vai ilo o faunga le malu le tuo o se make ale la eso vele tu mai ai ele lo qua sasalo male uia mo ku lei o la to lau le am tanga i goma ele tai ele le ngaluenga mission al tatuli mo ele tulanga la yo o nai feitaunga ia te lea le whamnatu mai a foi ta to mai so le wanga i le fai i wina o le tausanga fa Cristiano e uma ele sa la sone le fa malwai le tulang o Yesu topu ya ona to a matailo la e vo yo le
atu vetu. O le tautanga a matai lo le o tautanga fo I wha le kalesia a matai le Christmas. I. Pano mai sia e al fa solo tu e ale fo I tautanga atoa. E ka pasa le fa solo o kusi fai kau. Mo I le de. E saua e o me kasi, o me lua, o me kou fa penal, fai ngā malanga. O tusi fai tau aso ma sa I le tausanga atoa. Ai, te le voi, le fa manatu mai le nei aso. Mo I le Penai de. tata ia e. Panga e o ngime o le langi e fai ko kele lau le ngā lunga. E pa ua ngā lunga le tata ia te ia. Maria Mo I la. lava. Ia, ele tulanga la le fai pe ponga le no waloi nei. I. Ia, o si tasi fo I fai pisnisi. Ole a foi, ole trata seina. Ole fai na fish and chips. Ai, ua pisingisi lolo ia e tatou I fale ole a foi koi malea. I. Le la fa fai pe ponga le atari. Ia to tele ia la ole te mai tai foi mai saina. E sa kum ele nga mai saina o wo ale sito ina le. Ia e sa kum e foi tanga tol tatu no wa la wi lo ia le e pisingisia mo meo a foi o ma I. o mo falai ma meo o bakeka falai. Ia o pisingisiala I e lua. O le si pisingisio o le fai o a voi o me voi o McDonald's I. hamburger o le matua ai na pisinisi tu tau langa. Ai o si on la fafitau na o le fe o mia o a voi o pakanga. I. La le sa walu e tali le walau. Ia, ua tau koe le ta proclame. Ai, le tulanga le na manatu o le whangasolo le tatu proclame. I. Ia, tawasi ta upu fo I lo tau e lo tu malo. I. Ia, ole le bawale le ako alba ko milio. I. Ole tau fia pe ole iwa suona pe o tupe foi o maturis. I. E ai inga wa mai le committee. Estau ona a veces se stala I o ele butanga luenga o fuanga fanua ma se o manga o la tona va ia meia. Ia wa mulinga mo meo con kalake ke kele vo iole. O le fauti o le mo le no ke kiraru tunga e masinga. E kau le kala kau nga. I. O mea ale malo male ku malo pa wale mea o le vako mea se rengi fai le mele uma. I. Mo I le de. Fa longo le se malo o fai koe nga tenga inga fa vasi fa penge. Ale mea sini o nga fa velvele o le mea koa. I. O lea o e mako ke maua. E lea ia ma se lisi ale whaaso whaia. I. Lea ia ma se lisi o a vele skala. Ala ko kongi lisi. Oh. I minska.
Oh, iso. E vai la le pi o ku o ngai mea. Oh, iso. O ai pare mia le tanga li sio fai. Oh. Ko kongi la ko. Ana ko kongi. E ya la uri pale ai a maseri sio fai. Oh, Ai iso. o fangua la e a ro e fai ele mea la le o la ko paua la le la bolia isi ai ngo la ko fangua. E fi ngawa. I. E mo meo ngai fai na pi o fatengi. I. Se a ka vo i wa. Mo te wo longo ngoa. I. Mo i le leilo fiona kakasita. O te wo longo ngoa. O le me sini o nga mari. Se ara kautisi ar ka ku nge me pai le loku fafikai. Se mea wese. E mo la tau pai te loku. Sau le sau ni kau komo le loku. I. Le pio nge me. Le pai makaka nge me le makikilo. I. Okay. Ja. Ala bo. Ka no fai si o ko i kumaro. I. E ongo morianga ia fai o mga vel makubanga al fonklai. I. A nei min skaya ko ongo. Moria i kau nga susue. Fai susue nga komi susue. Tepe ka venga moria i leo. I. I. E ongo la min ska. La makifakan. I. Alfa velave, leo fasalong alo ia mai lava. Ele observa. Ole sulu limo minska, nga ole ko fale, e su kasila ka tosa. Oi, sol. Se mea ese. I. Le mari se ngimbe. Se yo foi o fasalo mai. Ala ngo fo fasalo mai. Foi nga chiva ilea. I. Au loku, lea au lukalo fai ngi au loku. Kado fai ngai kamata. Ayo, I. ya ke lea la ko, la fa lo lango foi pension a balbal. Io. Le akwa ngi kawanga mai kupe aka. Po ke la ko kupe ke le mo kongi. I. Ma kupe ke le mo mo meo. O a fo io la ko longi mo meo ma wo lungo ngi longi. I. Le ya pa fo ngofo i fafo mo kai bi upi. I. Wa fai ala ko. Vai, fai lava de ai, ma se alofa. Le kulanga. Ya vo ele mpaya o kual mele e mako kumalo. Mariela. Okay, kailia pu karingol na ko baya. Pe o le ke kau ma fau. Me kau ma fai. I. A fai kaunga lo loko ya lako. A fai o ngofo ma pai ngoa lako paki. I. Al faku kua ile kua kasi sa mo kasi. Kaua o ngai se li alia. I. Ele fa nga swafa le kua. Mariela. Kaua ngai se li alia. Ma kau alo ese meia. Ole fai ma maka mei. Ia ma tau ku ile ngole. I. Sa pe pori nga mai. O kousil sila mai. Wo swa pole kuale o mako le po ia. I. Me foi lá, lá, se estava ele vanga le. Tau que le te ia. Mariela. I. Ele me foi a mako ngofo kawa mako kalango. Mo Ia nga mako le o ia. Ele lo kangak. Mo.
le ma ko ke lo ma me wangalo il vai ngale ola kum ya ma e chapipi kumalo ma Mali la. ala ke lo al fa ya malongo mai ele yang ni la ko Disi. tenga ngongilisi o des kana E ofu. la e fai lungo kulanga whakamali ma malienga whapenga ngā lua kua e te ia o mo mea ho ia a ngu e whai i ka kua ki singa lea la whai la whako e takingo e o kou ia ka kua si singa ma manga ma konga niu ia kalime ho la ka kia mai ko lo kula si singa wa mafai ko wa fer ne ele ka usaingia ni fenga ngai pa pa mo ni ngale ya ho di lo ka la ko ya ole kulanga nga se ifa fonga mai ka ko ole mala pala le o ye ka ko mo i de nga pai le ngai mea la fakali mai mo la fakali mai la ko sere le te to ya lo langi ma fai la ko fai nga si vai e fa ole ni fa unga fai ole ni fonga vai le ai nga pa yang i fonga ele a ko la fa yo kanga ka ko sa fa ya awa le unga e ko lai mai ya ole moria lo e so se sia moria ia le maka upu ele fai la fa pe mai ole unga walo ia le malo e te unga walo ia wa fai lo va pe o se na so kula fo ole fai ka tenga ka e unga ma se alo ia kula fo nga ele i fa mo bonga o ngi kula fo e fa vai se la kira ko fa unga pe ale a ko la fa ko nga te tau ni ia te fonta ole mtau kia nga ole la makia ole malo i kulanga le a ko la fa yo tanga te fa ispo ma dia da ala nga winga la o i unga mai fai e soli kula fongo ba mo i de pia de ka o le vai pangoa le do fiona ke shi fa fena le fai pule le o fe pule ai fai maka le anga sa lungo peng fai langi na si mai ngi usi le marku kuunga mai de famsingo mai de famsingonga ya awa le si mai ngo wa aiwa ke kere mai ale finga le fai pule ale mo ke vai ko lai siva mai o Amerika ale nga le wa le mai el pelo no winga ngo ko mo pelo famsingo bo i de mo kwa pelo al famsingo al mela ya ma ole foi la ka kalango ale ta lo mai le o ka u fai ese nga yo nga le el pelo mo i de ya ai wo le ko tiambi si el melo le pelo ya ai fa pe o le wai o mare ka penge kai Amerika fa pe le la wo fo ngoi o ma fa pe ye le shime ye no ma ko ngi ko ke le ma ko le ngi e ofo man ma fainga si mai ngi si da ai si va mai Amerika ya an me si do sa ngoro fo ke si e ka u e ka u ka kalanga le ele wo lo mai ka ko nga bu ngai o ko lepe al ko la fo ele causolo mo el malo fa ku la fo o que causolo mo le solio ku la fo ya ole la kom ka pu kele nga le fa ngai o fingal kele do po se la ko pepelo lo fa da ku fa mai o le wala ko mo le do vai ko ya
O le menga. O le makua ke le o le pepelo. O le foi e maku ke loa. O la foi e isi o la kou e le o malie i a foi i kula fongo ia e swingei. E a fuai le lua vai kop, e le mo miel lua vai kop. Awa o le unga le mele. O le a whainga o le whaipule longa ia foi kumalo. Mo i le te. Awa lau maramba le kumalo. O le solo ia o le kula fongo lea. Wa me seile la kua ia kakau. Mo i le te. A whaila o se mga upe mori a ilgu ui kula fongo. Ia, e koe e ngofu saungi le ia ilgu e ngopa u. E se mori anga vo e skaka e kokasi o lo wha akau ka waa il pule nga malu. Ali im whai pule. Mo i le te. O le mela e kaun wha ke iai le a vo i le ia le kai ma le kapenge kolo unga ia le koe ngā kula pongo lea. E kaungu whai ke mel ngā wai le whapea e vau iai le kei ua musu se whai pule alua kuli fongo o ngā e maka ngā i mai alonga i kumao. E a le alua kula le whai pule wa ki lenga le mua le ia le whaingu meka. E ke la mo o wala e ongo kula i mai. E ongo whakupu wa le mele o kupu. E ngai mo whaipule uma. Le muri i le kula fongo lea longa winga. E luaku wha malosi a kuilunga. E le nei mo kumalo. Mo kua le nei. Ia, lea la ua tō whafonga le ua tali le Whiongatete City. A le si la mea lo Whiongatete City. A le a mea o au susulu e whapea nei, ma o mawhai i tangata e whinale e mawhaina lato e kāpinga e lato te pāroka aku le pāroka le whaine. A le ua o mana tātara noa e foi o mawhai tono le parimene. E le se mea whapea nā e le mawhai. Nā le lifstala e atu sa mo e pārotai. A le ala vai whaitala inga le whaatasi mo. Ale kulanga ngā waele iai se keu ngā au mai. Ele se keu ngā au mai. E whakingoa ngā mea. Wa umaleleia ngā wha mangingo leleia le ofisa whainga paloka. E o mai ngei e whakingoa. Wa whakia ngā. O la aulia ngā e alu mawhaikala inga laka. O mero ka como le koe mai le mel pelo. Ia, ale a kulanga la wae. O ia vo ilea ngā a kau solo mol mele o folo kufa. Ia te le. Ia e kua ele ka kai o fia me e le se me patenga kufa. Le mela le kupu. O le fai unga le kāpenga ka. Ai o so vale le si fai puri. E te whaali le maso masoa. Mo ine de. Uma mo le fai puri lea o inga ke fai le me whapenga. Ngā ronga winga la. O lo ongo a le kai le malo i winga le fuka ia e whaali pe isi miniska. Ma wale mai wala ko fo ke te inga ale palmia. Mo ine de. Ia o pio mena leva ai le teimi nei pe e foringa mai wale ke e le tatou atunu. Ia fa pena to o ele te palmia teimi o la to lava wana la to fai fo le mele teimi le na usuele fono ai o fai la to me fa pe nai sa mo ele pa inga nei teimi le to iai. Ta ia le lafo uma o ngā maungi al pasme. O ku aila e whaku su komiki. Ia lea mas komiki o whaku e loi lor mele. O le jai o le fongo e o e whaini e lako su ngā kup. O e lako kufa ia kupe i kua i kumalo. Mo ine le. Wa leo te a lako le ka ingo le malo. E la ua sa kakau ngā wha wau pēle komiki.
awa e o ngā, so se malo e o ngā ia. Ala me fai te a kua mako ke ele fong. Pe alu le o maua se o mele fa o wen fong. Ke ngā menga ke ranga o isi fai pule. E fa alilo la ku ingo se mea o lo fai. I leo ku se fongo. Bale awai se fai ngā paloka. Ai ku wai o lai mama. Nongo winga na pise mai lei vaengan melia one de bawongi se fai le fongo ai o fai la ko sai dinga se ding al fesili da ro fion te sidi e se ame nga tau mamao ya o nei me ya so e tu la imel to fi de dos fu mal lua de dos ma to tau sanga e se ame na de o so ma fau i me ne wo ma fau tanga tani tu le ma no ai o e sa ili la to se de al memo moa o le fai o mera ngā e ata ni ailu le a mio kongu. I lau kaukonga o fai rumo le kua. Ia, le lau mo wat. Kaukonga o le a mio kongu. O le mokua le a mio kongu mele o le tia i o le a kungu ai o ka pao. Whao haku pe le kungu ka whonga i e fai. E mangkua le a kukongi. Le a kukongi. Le a kukongi o ka whao. Ele va pe le kongia. La kongia la kongi. Ma lu sa o le bank. E volinga mo le fa la kongalwa. Pero o ngoi melanga. Ni da. Ele da se wala e se ma awala pe na e sa no do fai to murianga. Wale fa funga de tunu. O ki de tunu e fia kango lima tu i tangata ni mo lia tu la fono e le o malam lama po e se awala e mo tau ina mo lia e le vang fa fai ne a mea lai me fai o ngā mako fai a e foi le mea e fai te i ai o le luaku o le o le morianga kalepe mai e le whamasunonga o wenga e kele ama o wala ntai kale pelva msingonga ile fuale le wango mako morianga ia nga ku lenga nga fai e ki nga kau sao le mako morianga i talo o kula fongo ai kele ama ma wanga ese fai o fai ele famsnonga la nga i kau fai ke ngal pawale mea pawale pawa ke le ka kia mai gumba o le paloka o le paloka la nga ka wo ke le ai le ka ka longa le fa le si le awale fa mal mai ka kau si ko mele kupunge ele se me maria isangu le sau la ko foi pule va lo mai la me valea e fa yaku baka valea mal ko foi pu e ka valea male kumalo Oli si me finale ya so no ale unga ngene o makar kasiale pule mokingoa. Ale kai me fai tenga palo. Sio nga fa nga ele kuso maka. O ko kele ai o yo o le meser me. Ai avangere mo me va fa lo ai fo le nga kau ia. Mo me fe o so ka nga ai. Yang alfolele mengaku kaku ia palo kepe ia nga vele o anga ma pa lalo makulang fa penga sa wa boy pe se me pio pio mo ini de ye vai ngai final tata to ang lo fion te sidi o fa longo mo de anga ia le fa akai o tatu fa le mai mo to o le lo pe fa fia ia wa pe wa ya isi meu pe fa fia de pawa o per ko pawa o fion te sidi o e fa ya mo pe
A sa mai ila ti dia ko mkaukia. Ti dia ko mkaukia mele ko pito mai. Ia ala ke vai ko pe ngani ngofo o sa vai ele ala langa mai o le pe pau e pe ko la. Le ai ora la vai ma bela ko fa tio. Ele nga ko le pau fa le ko mo ba. Ke ni ngai ua makua leanga le kulanga le feo ingai ba. Wa ye de va arena matan ma pokala main ufa pe lena batu tutuila pe tau fia mai e ona le o sanga le mu mo le feo inga le mamaru le tunu fa salai de tau mo fam tananga na tu nanga no feo te tisi. Kere i mo se fa kalanga tu langa. Ya pe a fai nga le kulanga kau kupe o whala putonga upane. Ia ngā le mawhau a kua lawa le tunua e tū lai mai. Ia le aieng ni mea whaapea. Ia le wa tū lai mai le vāenga nei. O le kulanga kaua. Whakaua le e le paloka, le whenga paloka le alu mai e ngai. Rau ngai se kong whai ei se whai unga pale kong. E umange ua e mawhakia li lima kausaka. Langa wenga la mo me kakapaloka. Kukulo loko i mawhakau. Kukulo loko whanga kakau i paloka. Ia panga e ngai meo kakaleanga ka bo e le iloa. E lo umaka o le kumalo. Dale anga sui ma vole ma se lo se fulu po se kosu kala. O ngalo e le trata o le ka polo ka kale. Se ta fo nga ka fa le ma le pelo ma ka fa se. Ya, vale men yo no pia pina lo fenumia ia le mafau le to tele o tangata ona le ai na fai unga te mai tai pale mia ia fia me fai ana mista ia ane ana vai nofo ele ai ama se me o fai ia o tu le pesidi lo fion te sidi ile pa local e ftua uma to america ia o me fai sa tu tupule tele le anga ma tau fa le anga le presidente lo vai ni america ia le ala sa wa le ma se se to pisa a tele tua inga na faia o le fata tali o male tu no te me paloka le ana vai paloka america sa mo fa no tu le vai ngale sa te te por te la malo fa pe fia e milion ngale ai a nga mole male tu no ia o le o lan tau langana ia ane ia la e fa nga ko nga mero fion ka si a nga mole ko ngor ka langana ia ane ai modelo le tolanga e merda. Avo kele angai me ka ko ku le ku. Awa avo fa topu ale to mana tu tanga tele un ka fai. Ale kulanga lalanga ia ile penga palota le atu tuina. Ia tu fasili pea ia la to afia. Ai salmento po il melea. Ai salmento po il melea. Ia voilà il matova. Fasili pea ai salmento po il melea le che ua pa le e chapipi. Ale na kaua. Le mako ke mamla mali ai. Ora ka tele o suinga mako ngofo ma fa. Mo ine ne. Ka sira nga me valia nga fai. Ai tinga fa nga u fa kuina ia kumalo. Ai ma ai me ko kiku ia le se ko e. Ya.
e umai po e mamau luma pe fa popol ko fiku le palo ka ia le kumalo ala ke ngai palo ka ale le su el fast ai umai po wa ma wa luma ia palo ka al sule ko ka singal ko fiku le usala la usolo ai ia palo mo ide dei ya ka singa me fa bal nga mako fa mo ide dei ala ka umaya nga le me le ka ko ta e mal melo lua e non insomma come poco telo o che siamo quelle il macova il bola ka vo e qua pelo le macova te ku ia mel u pelo ova le macova ya pio o te tele au te mi o te whaamana mai le tunu i o te mi o te rewhina o te mi o ne ua whalongonongo o saula audi sau e sua o matara ina ana pepero ia ne o mana o tani e tu rewhina o te te sidi ia na sau ia o newa na tawhia wa aia tu iai ngā tau mai ngā uwhewhe e wafa e whapenga ka pelo e pelo ua whaura e pelo Wale lopo angisi pipelo koe. Ale mel nga kopo. Wa pipelo, wa ngalo ya ke ia pipelo fai mobo. Ya. Ale kulang ala nga. Le wa makang ko kurilo yang pipelo. O le rawa mai nei a tau. Ia wo mana o tari ai whaatele lava yaso. E susu mai a matara mai aura o whiaunga le mista. E o lewa no whaatari i rana whono wholanga ni na whai mai a mātou atu roa ma ai a ni fortura whono. Ia wa lewa na whaatari atu ai whai mātou lo ia. Sau se i whaamanu lama mai po le aare ngā mea wa whai mai a mātou. Ia a lewa te ia whai mai wa le leo le asau. Ia le lat whaatari, a le sau nei. Ia o le kasi ngā pepero. Le whena sua ia. Ele whenga rapu. Na te iloe mai mau taimi. O mea ngai whai a te pelo kai pepo. Les pe pelo e whaasana lau so. E whaase ki ai ka ngā so. Lai lama ma kou lua vai kop. Ana mo kwa kop mahoa e ngā pe pelo. Ele o langa te lua vai kou. Lala voi lala ngā o lea kamu whai ai. E mai de yaku i nisi i. Ele o maku kanga ko kolunga e se ko fengo fiang fakau. Ia ada abatuia le matofsidi muri a nei temi la fianga te sidi mori faftai de tuam fa fo ile biinga e mo pela na fa maruina lo fianga te sidi e me se foi bang fa fai le chapipi lo angai tato maro nei temi pa mawina nei faftai e fele de telefona fo ta mori ta mam tina lo fa pe na fa longo a fa pe so no do tato proclame al matofsidi muri lo fianga de te sidi ia me so fa tuanga de tunu wan me mo ia po fea e fitaro loa i whamatalanga to le fua. O le mea la vai tasi mo tua oi le tunu le fia. Ia ai tawana isi na upu e mai a te oi to ina whaafide mu aia ta maama tina mātua. E tali fo inisi meo le atu tupu i lewa i aso. Pea le atu tupu e pēra ang sala le mato te waa e lo fiona te sidi wha umatuai mato psidi. Mori aku alfa malo. Ai da. O kako umelo loko. Maria, ia. Tato umelo loko. Ia mai a ka fai kau mai el kuspa ia se o le kele io. Bale ango. Hello. Ja, sa no I da kidi ala sono ma. Kele io. Of stunning now mai tua ia tato. Maria da. Na fuele winga. Ana o mele nga umai tupu lalangi. Ona e tu mai tua ia
Pesapulo, po sakang. Ai ku mai e kua. Nala vola na ele tu la foi na tato ele taturi. Aka ko koe mafo fau ia fionga le tua ia au mai. E faile sai unga le tua. Bole au ina mai o le whaala tanga i le langi. Ele i fo inga le kelo mea. I le langi. Ale mafuanga le mea. Ano le tua e na te sina fia me mamao a iluma. Iluma. Ele pia pilonga kausanga umanga si fia le tua le metu. Mo ide. Mal ko ya ngai ua. Ele ai se me leo ia le la fo ile finalo le tu. Me kwa mangingo le fo ia le namba o tu se Yeremia. Ole mangai o fionga le ina me ia le bianga o ilo o ele pa yo longa wika. E pilion kausanga ele fa ia Yeremia a wa o ma si le fia ele. I lona finangalo. Le kaimi le pilion ko le ale kausanga. Vale aso fanga o mai ai ole i fa no mai la lang o mo la ia tofia. E mana pupa. Lieda. Longa wina mengi ka ko ki faia. E wole van si le fia ele. Mo e foi la afiong ale tua ko I on ka kala ngai le al fight to facility on a toy na tuela on la ka ko ke te o ai male tua mo e ta to te city ai por so sa ai mai se le makau ki o le soldingo o polo ingas football ele e me ia sai ngai ala mala wale vana o mai ya fionga leli tu on tala ina mai ele mo ide al tato fala o lango peala e lo tato malos e misi e ka ko so sange kau fai o ba mo ide ale mela le o ka pe polinia me ya de o voi la voi na o fai pule ale vai na fa fai mo ki kilo aku pe o le fa mo awa awa ko ile kuwa boy me kongwa nga lai nga kau ile kuwa yo suwa makalepo mo ide kau ile kuwa Yesu makalepo o le Joshua makalepo o le local fakukua yo aku nei o kilo e kangaka ke le malu umi e te kilo lunga makau kilo umi o ka wo ke te ai se woli e nga mai lo ma o mai lo le ade ma upu fa ko idalo fa loko vai e al mela galenga manguia lo le ko ya kalepo ma Joshua e la que o del o fola o ile figia ele mo Israel ai le ai ma sesio long se lo mar ko wa pele nga malaka mai o e kupi ko nga o yo ai kai ya mo se malo ele yo fa sala ele ko ngo le ko o ia le masol salo il fa ko nga le ko kal papa e sa wel vai mo ide le kulanga le ko o le ka ko aurange ka ko loko vai
mai ai le kua le wala a fo fucking wai le penga malo le singalo yele mo ide le tulanga foi la na tapo inga Samoa le kakalo a pero sigi nga faftai da le kua le tua ko mai se tali le mo le tu mani da a fai foi ka ke a mio le nga foi maka ko le fa ko foi ka ko ya ka foi ya ka ko le ku ai te le tulanga la na le fa fonga mai wai ela e o mai pongo kuspa ia ni mena tam fai mai ele mo to mai ya tato le ai mele anga kupulola mo ide le se mai le se feita tato e nga ua sala aka mo ta ko anga ko ngo fum fale anga ka ko mo ide kalma ko ngo pie yo le lo fole tua e le la lang mo ide ba fa man via mai ya tato dala vola nga ole nga fai me pa sala e le ku ana le melna ale alu pa ko ke le ku pa ko ke le ku solia no poloi ya ele ya la se me si me ya al ka ko ngof kaloa ya matu ile tua to se tu para le tu pa fatia alo ya ole upu fai urga tato te ole kele io ele fonga ina makalonka ko fai ko kuspai e tato fai taulo ia pionga le ole tato malu e mata mai ole tulapono sidia me uma ole lofa mani da ole tau pe ai ia polo inga tulafono male au perfecta mo enga nai ele tulafono fa vaile la ai fa pe ai le li tanto mana tua e fiole tua trato malava mango e penga ele ai se me se kawa ai ya tu ya te me e o kawa ai tato faiel na mo tai da le nepo pai mo tato yala ya tato te malolo ai iam tato talo fo ile li po mai le ola pui malkia tato umalo va mo fo mai le po tato tino tai da pui malkia tato malolo ya fa mo mai le tua e ai nga uma ala fa mai le tae manuia ya ai fa tu pele nai pelo no li ina tai da ya ala matu o pule mo le tele nei tu la fiafi so i fuo mai manuia so i fuo ia lo fionga tai sili to es fulu male fa minute ona tale o le tu la fitu isini au se tali o tato por kala mena male fionga le tai sili ia po le tai fo i o le vai nga fa fai e pui ia ta watangata pesele mo le tua ia lo fa anga i fa sau nga le fionga le tai sili le faltua male ai ngali e me se opa anga malava sa le mota sa mo vi ingole tua male fa sau nga le ne fiafi Australia le tamali i Samoa ia te pai le vaililingi mau mo nanu na te fausia farisa mo tapua inga i le atua hol te tele mo sa ilinga seleni ai tua fo iai e kalesia ma fioanga pe au mai taimi o whaintapo o aso fia po fausia o so maota malawa
Toi whaatele ina o lo maota o lo iei nei, mo nisi suinga o le sila sila. Na te whausia ina fo i whale whaupopo po Granny Flat, pe a whai o iei se lao lao lo whanua. Te lera na whesoasoani na te siaki ina ai, se maota fou o lo ofuafua ina i te whaatawina, po le lei ato atoa lea whale mo oe. Aua ne i whaasese ina oe i le ila mai o le vali, ai o lo o tele mea te tau o na whaale leia o lea whale. Tamali i Samoa, te wha Samoa atu lava i ai wha Samoa mai. Tala noa i lau lava ngangana Samoa, e iei fo ile au nanga le whaletua i a Marina, mo le tusina o le ata o le manumalu, tapua ia po o hol ia a o lo maota fo i Malawa, te le tau tinga ina i toi sa ili se tusiata, maua uma le au nanga tupa i a le vaidilingi mau mo ananu, ma le whaletua i a Marina, i le taungata ai o le soifuanga o lo ua iei nei Samoa, sosoani tupa i o le vaidilingi mau mo ananu, e tusile o ka o whale i Samoa, pule oe pe whaatau i nei pe whaatau i Samoa na tōtonga, na o nā ruane lava o le kāmuta Samoa, whapipi i roa a wa tatia, tōtonga umo le ngā nuenga, le ai se uruti ngā wafa o ngā Samoa, le se leni o ngā nuenga, mō whaala me lave, e oe, po whea lava e te alala ai, Australia po New Zealand fo'i, wala au tupa i o le vaidilingi mau mo nanu, telefoni o wha, tasi valu, wha o lua, o wha, tasi valu, wha o lua mo. Samoa i le polonga na fua i le atua papa o le puna vai o la mo Samoa le heita pipi na tali o pua puanga e le tau wha fuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai tuila e paua mali malo wa mali e o wa whaafetai no soi fua tau tua mo Samoa ua loa loa tau sanga o oe o le toe iutai a upu whai o Samoa mai le amatanga e wila va ini fita ua vae manua i le no foa e mama upea o lango o le vaawa o le atuana te taitaina e iloa lava o le tautai poto ia solo uloua e taui mai le langi lo usoi fua tautua le heita pipi aloia yo whaiva Fatamali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faamua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua o moli atu le faafetai i minisita ele
fai pule uma ole hei ta pipi Malo tau tua Ele ngalolo tou sao tau Mo se lumana imanuia Ele pa ufua sena tau Olo tou afu ile pala pala E sila sila mai le atua ilo tou tau tinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia o io lima awale melea Aevi ia ile matai Lo finanga lo fa atau sala ya mali Se ito e se usila sila Le hei ta pipi e tau tailo tatou sa Le hei ta pipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa amua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa amua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua O moli atu le whaafetai I minisita uma o le maota E le tau whaailo aina Awa e ngangana o ngā luenga Te le atina e ese ese Ua manui ai Samoa Ua tumapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui fai pule uma o le hei ta pipi Malo tau tua Ele ngalolo tou sao tau Mo se lumana imanuia Ele pa ufua sena tau Olo tou afu ile pala pala E sila sila mai le atua ilo tou tau tinga Samoa tula imai Se itato tali sapai Manuia o io lima awale melea Aevi ia ile matai Lo finanga lo fa atau sala ya mali Se ito e se usila sila Le hei ta pipi e tau tailo tatou sa Le hei ta pipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa amua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le hei ta pipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafa amua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Sui fai pule uma o le hei ta pipi Malo tau tua Ele ngalolo tou sao tau Mo se lumana imanuia
la ya mali este ito e se usila sila le he ta pipi e ta utairo ta tousa le he ta pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi alo ia i o faiva ia fata mali ua e masani ai lava tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi alo ia i o faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le hei ta pipi alo ia i o faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasi o le roto ma faa mua mua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua Ia wa tātonu nei leitu lai fitu isi ni au se tālia. Lea ua mafuta mai le tātou kampani mālosi a le TTCL, le whetalainga i le fofonga mua le vai maunga le tō whāmo le tālo, le whetalainga i atu na imatia, lau tō whāfo tō Samoa, whetalainga i awa e lua, lau tō whāwhiu, le whetalainga i le awamua, whetalainga fo i a le ofo, ai o le au tamatau o le tātou TTCL, awale whaalau iloaina o au nanga ese ala na kampani mālosi ia awale manu nisi fo yo whaamanuianga e ala le tului o pālene nei a inga lua se furutālanga i lunga le numero a DTCL tala no atu, tala no mai lau telefoni se tau ngofie a o le whaonga ino lana upenga ta whailangi ma le tele o isi au nanga o le awhetala ia i le asau no ia le whetalainga ia muntalo le anga whaaloalo i whaafeiloa i lau whetalainga muntalo ma lo soifua manuia ma lo le whalauilangi ma lo lava muntalo le tautua atunuu ia e mai se lava lau tautua i le atua e ala le ekalesia o tapua ia i leli. Ia ma lo le soifua manuia i lau fionga le tausala lau sunga e wainu ia pa ia lava wale ai nga sa mali toa fa taro fa fo i lau fionga te pa pa sina tupu lau fionga to le poa ia fa taro fa tu pa ia lo wa se lua ia ile nei te me le tapi ia o manato le wa mai ona e fola le pau ta sa fo le fala ma wa fo ona e pa lau fola ia le a matanga fo ia le ta tu pokola me le ne fiafi ia ma tu pa taro fa tu e pa i masui o ta tu pulenga ma ta tu kompania titisau ia e mo yo ma tu fa taro fa tu le pa yo tu ta tu tunu e tonu le wa to pe ai tu mungo o mango wa o fa suana ia wa o fo I fa se ma ta tu sa ma le ba wa le ava no ta tu ti fa so ai ia ma long pu ia li e ma malu se ta tu tunu ia fa taro fa tu le pa ia ai nga mo la tu tama fo I mo la tu ai nga ia lu so nga pule ma tu mo ai tu au ma la tu wa ai nga I le tai ma le wa o fontiva pe fo tatu motu sai ia ele motu le falanga fulu le tau singa ia tama matua me se fo ia pa ia sua ma le vai fonua fo mai tu langi sa ole masala o mo ai tu au mala tau ma lau nu sai lua
ia pape foi o le tātou motusa ia waia la uma na motasi a li fantui ia le tausinga o to le fole ula ia ai mese ia le tama le manu tele ia o sa fata o to le na si o tātou tunu ia mata mai lava le mata panua se o le si ufanua ia o Samoa wa uma na pailango wa mamanu pati foi o mali ia le fo sui ma fati uma sa le tau sala ia o sta fata to si o tātou tunu ia ai matuale tu ile fatu tumunga le paio da ko nga ruenga ia te tono po le wa mai ona le fa mua le taulanga paia le tu touch paia ia ai me se fo ne ia so wa tole ni le tua oi ia e lo tato va ta puia ma sin piesu ma tu fa ta lo fa tu paia te tai o ta sia ma le ko nga ruenga le tua ia o lo tala pa auto so se fa tu pa taulanga me se le paio ta sia ia pa i o te mamtu na mantua ma le hawa tēnō te tātou tō pai lo leo pai masui o tātou pūlenga ma le kampani o te sao ia mātou whaafeno i tuai i le nei tū ma le piapi ma le ngāk whaaloalo. Malo, le fitalai mutalo o leo whaafongatu le mbaru le tunu a whapena ma fitalai lau talai ngale awamua o le whonga mua le paimonga te taitonu foi le nganga whiawhiri nā tātou tunu le whaalongolongo atu le malosi me lo siu whonga lo whapenaan tantonu o lo whapenaan o manuia i le lofa malanga leo le tua. Leo toi mōre tātou mawhtanga, leo a mae au na e whaatu lima, a me se fōi lo whawhulai mai fōi le angnu māsani o le whaaloalo i le mamaru le tātou atunu. Leo fōi whatalo whaatu tau sara mota i a nuu i o talitonu i a leo a tōtino wa tau siri i le paenga mua le tātou mawhtanga. Ia nei teimi ia, mo le lava le nganga whiawhia mga hanga whaatai mo le talo, ia e te whalongolongo o tuloa wa o te meo le pokalai me le titi sao ia ta mawhawhau o tuloa nei a tātou i le whale vai maunga ia wā mara tātou whale vai maunga peo na masani ai mo le tālo ma le whao lava. Whaatai to le poa ia alo manuia al tātou a whale vai maunga ia o le tau po le nea fiafi ia pi o le awanga po ia tangata pai sina po uo le ti munga i le pai unga le nawa yaso o mai po le nea yaso ia whaatai fo i o le awa, maua sina lao le lau fie, ia al telo te miwa, po uaia ti munga. Ia o se tala fia lea, o tala fia o mausa swa vai, o mausa swa vai mo tātou, ia wai pe e tua i le swa vai. Ia ai me se fo i o no le tūlanga lo iai, wa lewa i lo o, e ta te ilo ai tātou vai tafe to le poa, mai te pase roi vai tafe ia i le lata, pa solo atu na i lo tamtogi ma tūlanga lo iai, ia na ilo le mana umia le sua vai ia mo ko tau ma ko le tunu alo manu ia tātou a whale vai maunga ia whaasolo mai lava i lauli ia me se kol tongo le pasoa ia vai lele mwhangali alo manu ia po i le poi ponu i mo taama wa iala ma mangiangi ia whaasolo atu poi tai ia i mo tautu ma pia nga i uta i tanu ngā manono o vai lima mawawala ia o tātou pari whalawa ia o le sula ia me se po ia kweki tai ta malingi ia utai le a po le ia leni mtotua ia maina si lunga i wawala ia mali tatu wa palolo le Victorina i lunga le la inga mangiang ia pio falau vela to le fo ia me se la o lo ia so timu ia to le fo ia pio tu langa le na falau vela ia le to mo le falau vo le manga fa de se ia pa lo sto da pui wa pio to tele le na sa nga ia e peo le taulanga le na taulanga le na ia whaatai fo i nu o le ai wha wau ia le pui o tātou sai e fiafi ia peo tasina vai ngata ua o le ai wa mai atu i supporta ia lo o ngā lue ama so tau au ia le po ia le mamano o le tātou vai maunga ia ele leo ina o tātou no umala whanga a o teimi nei wa piwa anga tu fai ungo tu tanga to le fo le vai ato le mai to o si o su enga le na le national ia mo se no e se pulu a to sanga se pulu ma pa solo tu fo fai ungo le o to sanga fai sina tum io su enga po io un fale o le su enga un fale a corisio sa mon fai la spariti e na to na tu nei ia e mali fo ile pa sto a ni si wa o mantua de ofia ia o le malai vo le i korisu Samoa
ia le o se tulanga voi le ia ai o le manatu o nai matua ia lo whanau. E tau whaia e tau silio mo le mesiri wa le o tau walunga le kuta mo le ata mai tau tua. Ia whapena poi e tonu isa teimi a so e ngau whale a vele e whaasolo atu poi nisi o a onga pio singa tu Iosefo. Wale tero a onga le atu nu. Ia a peina o mano fau le wa. Lewa umar whaasau latu lisi wa. O maua i latu wa i ui so e ngau whale. Ia tau tera latu e le vai maua le sa iai. Ia o le mania le nā sa whailo po e nisi long. Se whaafitai le. E le tau pati mai o a inga o mātua. Ia o nei mātua ho i lea e whainga ho le tape nanga o le mea ai mata po ia ma ki talo ia. Ia i ule leisu e ngā ta maiti le aso le iwa i wase to le poa. Ia ai pio le tala nei po ia o ngai e no whanonga. Ia tā no whainai mātua le mā nei o le tapo inga. Ia ai a maua lo le ava no wa o ngat koris e le umar tau sanga mua to le fua wa mata nai vai maranga whalo alo. Ia o le tūranga lava le loua marona fuata penale le ofo ia ne se foi o poro talenga fo le ava mua. Ia e fa pena lava ia mata tau sanga mua ia e sao lo tau sanga mua. Ia watu ana e tau lava le tau sanga muni. Ia tūranga fa pena ia o mea o masani ai e le pe o tō vai teimi le konise sa moa teimi foi en marosi me se foi teimi o tala vauru le soifua multalo ia e le tau se watu nanga lai mo mau au pega te whailangi multalo. Ia e tā leu po ta malon lau. Mo i le re. Ia o foi nei vai teimi ia ai pe al tūranga le nā ia e pe foi au tō finga foi le a fau foi se tō finga e. Ia e pe al va fau foi le to le po. Moi. E pai mai tala disi au vai ngau tau tai o vas a fa pe ne va fau. E pi e amo va pele le san. Ia tau umilo ia to soale pe al pulumu malanga fa no. Le si mele manuel te ngalo. Le toi mo mai ia se tala mai o ia tu tau mesina taru na fiole fionga tupu. Ia o le mele nei. Ia o pai tala vo le a mo lota dia lo. Ia ai o le ele mo mai a tono le wa tau no wat. Ia o se loa fo e taua na silafia le el tupu. Ia o mantua le la alata kisimasi. Mo ire. Ia e tau fo ia na watu se whaamuyanga ale tātou tū malo. Ia mani no ia e na fionga le tupu ia mani e tere kisimasi. Ia e tau fo ia na manatua mai. Manatua mai ia mantua fo ia e tātou tū malo ia. O se tala fia le nā wai po fia le waenga iai. Ia o leo suafa ia tu tau mesina. O leo suafa ia tu tau mesina to le foa. Ia. Ia voi tātou tu malo leo o suafa ia. Ia tupau an me leo tau pole. Pe se aso e wala awa ile tu ai. E le pionga tupu lono inga tauna o faile i leo ia peutania. Ma neia le a poi. Lo tu ta po i mai tu e se watu le tu malo le ole malanga fu te va le malanga va lo te vo ia ta to ta pule ola ia te tali tonu ai o lo korea nga so va nga le mane yo le fainga le le vai mongo le mta up ia dai fo vai mongo ia tonu e alu ia te saltu ia da vai ta tia tu na verta tu manga fa e na verta me fa e ia fa mua tu tato tu tau mesina e si wa no kudanga tato tu tau mesina ona lava matua de leia de soi tu fia tu vai me asini na taua danga fia na ia tato ia e tan ba tu putan na malanga ia to no pisi de tupu ia ia te mi o tu si sa o tato po kala mi tu no le ta po al fa vai bonga ia ve ta ia mai foi ai nu va de do na vera to ile Paulo mele no tau whalongo ai a tola poa. Pe tau mai manatu mai le masoko. Ia o te relo la te i se mafuanga. Ia no winga e wa ai vo le mau o lunga le o le tau singa hoi lea a tu malo. Ia te vo le o le ua piu toi fia malanga mai ia i kabila.
ia le la o fa tu nei i sio o le no fa tu lo fo e mai tu fa so fa kuia pa vai de lei vai po ina nga wa o so ka me ka mi le nei ia po le tu o po ia po me o ngo mo tai po le ia mare wa ko sulu ni papa ngala para fa ro to de po yo e me mana e le o ora fa talanga to le fortu langa da a fina le o fo te no ia ai sisi va ta po kalambio de ta fa vai monga ia la ta so ina nga le piwa amu bertau sala de ta to fa vai monga ia e sisi met mana fa lai bloa e ia lu ta to por kalambio titi sa Paftai, nei o pauale waanga mo le tila ngang paftai. Le tasi ko i o te maitai o le vai maunga ia sunga ia hei lani. Ena tau wāne ua tasi na waanga le peo le Miss Universe na whai nei. Ia o lea sa tau whai e ko i se alo tātou nuu. Ia hei lani le sa avem tau salo Samoa. Ia o te mua lea. O te mua lea wa. O whanenga mai wa lewa o ele o toe a po e la langa tau wanga leo Miss Universe. Ia lera sa whai e masui se tasi fo i o alo tātou a whanenga maunga. A lorfi nau ia hei lani. Ia o te loa e langa o lea o te loa o tua i le wha maunga le iai. E le apina le iai tua tu to le foa. Ia o lana whai mai na iere tau sala na alua i fo i na manu. Pia ra fionga tau salen mota to le boa ya o te loa la lo ya nga pa mo loto la nga ina ta to le boa loto la nga ina pa mo se malo muricano ai ele anga ke nga nga ta ko pa vai mo ya la pi quando poi pa po anga su ta to no uma para tu malo ia fa taian fa e mutalo i le ua sila fia e le atunu i alo whaea ia wa fo i le tau sala le tato mauta te le tala noa la o le tūlanga na na ma wale me iai ia tato talo i le tua ia whapena whamania pena i mātua lo whapena na whaile whaiva o le tapua i mai Samoa na i anam whanau lo nofo na ia inga lo nofo i whafo e le ngata whale vai monga tato malawa i mai a pia ia talatu na ia e te loa ia la tau tapakamu talo ma whau lava. Malo whaftai, ia, manatu o le la tātou a matal tātou pukalami. Ai, ave ia lo leo whai masui o tātou pulenga company in Titisau. Mātou toi whaatalo whātu, ma mone atu le ngā whaftai whai o siu tātou kunu. O lo whanga solo pēr ia le tātou promotion lea o le top up le lua suta la. Ia pe sida foi va pena foi de la fo mai lua suta la de at portupe ia ala sumule mole nei le manu malo ai tatu foi longa ia tolu tai de ma se lauta la Australia de ma se lauta la Sila mol si fil tatu tu no telefona ia ma tu ti fa ma no watu le wa mo tatu so ia ele ia se o fa manu ia ia no so ia ai foi le lo wa tal ma tu wa no ia o le se o manu malo o le o toi mamau le wa uma foi la toi fa ta oto ia disi foi la ta to fa la wiloa e se ila ki masi to le po e se ki masi ia o le fa to au mania na ma tu fa so at fo iba ni si o le o ta to ofisa e o stadia ni si na ia fo ni mai e manu malo e tasi la se to le po ai ia top up la le tātou a credit. Mata lua suta la se pe siri atu. Ia papena fo la are mai cash la po le atu po tupe. Ule a otse lenge e la fo mai. Ele telefon pitsao. Ai te anga vaana le se ile na kasi al se. Ai te manu malo ai le malanga fua i Australia. E tolu wafeta la. Trip po tu lo no winga tolu atangata. Ia mawale e tolu wafele au fa inga atoa o malanga le nai Australia. Ia o le whailonga lona lua. O le telefoni lea Samsung Galaxy S24 Ultra. O tasi nui telefoni e sele fo le taunguta. Ia te leo te imita te nau a maue a maus telefoni. A wae e whai o le leo megapixel ho e pu ele ata wow. O lau fionga to le fo o lisi tangata leo tele lo si le fia
ia me o le po ino o videos ia me se po ia o tasi la le telefoni o e mawalunga in tūlanga le lea o le whailonga non tōru tasi la fe tā la cash no winga afe Australia ia afe foi mo New Zealand poninga mai pe o tātou whailonga le nā ia o loo iai le temi le nei pe a whai le se ile nā tō le po e tasi la se patoa whai a kiusi masi ia o whautuanga e mai foi la tunu tō le po Boy. ma nei a le putu pa tas ia tasia ia fa ia tasia ia pe o ma sani le tunu Boy. ia na ia tele le malo le tunu e pa nga wa tau telefoni ia i nei sa moto le po o tia di ma fe le ono te tala ia tu fo la malanga tu i fa ia e ma foi no o atu le tolu wa fe anga i lunga ia ma le afe tala Australia ma le afe tala New Zealand ia ale ala pa solo tu lava i vai aso le nei ia tonu foi e o atu te mile na ia e ro po i te mi le wala lata ki se mas ia o mauai pe ia o me alo fo ia ma koito le po e se le ulo e se pulu muro ma pulu lipano ia e watu i mali me alo fo titsa ia o ila se la de pa to maua ia va no ia o tau fai mai tu fa tasi fo ile ina ia ila ngona tangata te me se ia e mau fo fia o vai aso ia na mai tu ia ko le vai aso to nei sa fa ia fo ia ni se ava no ai fa so ai ko le malo le tu no ia ni so fa ilong o tasi ale vai na o te mata wina to le po o le tingi o atu i tangata e mai la to fa ilong se ai o le fo ninga fia a fa i fo ia tatu le loa na male laina na isi o ainga o lo o a fo le lima vai te ro pala vela ai a vile tu te sa wa manu mano se telefoni e mo tau te leni ia o ila le fia ai la le fia e watu longa le tatu ofisa ia pe so ai fo tatu ofisa ia o ele wa manu mano tatu se ila na lo pata o tatu wa pulenga male tatu komiti ina ia nga mo le mamalo le tunu ia wa watu lo le Afrika la Australia le male Afrika la New Zealand ala la ta pena lo Christmas ia okay lo se Christmas fia le ma se tau sang po ia malanga pa ralo ma do lava ia te tonu leo fa no longo tatou ia leo wa sa no pe ftalai mai fo ia ftalai nga ia leo fo ia tatou tapen pena mo le vas fo e finisi la to fa le lo fo lo anga ia tu tatou le tatou titi sao ia o le pamanuina sesi o tatou ia o le popole mo talo ma la malama lava le mamalu le atunu e tauwhina avele avanua nei nisi foio o uso ma tu whawhine mai la fo ia tu motu ia ai te loa lava le atunu o tatou o se atunu e lava le sai mo talo o le whapea mai ia futu manu mai oi Hawaii e tole fua ma le fitalenga ia le ofo aua te lua popole e o mai lava le whaasoa le fionga le tupu ia tui tau mai sina ia aua te lua popole ia vai le ia e se le leio o le tātou pokalame pe malo pe le fai mai tupu pe le sauno mai tupu e ai ai la tu fa tali pe ia tātou fa tali kismasi mutalo ai lava ia fa tele foto manu ia la nganga lava le na ia na ta inga fa lupe na mati ia tofu le ngongo masia na ia mo ni manu malo mo si o tātou tru uile ia e langa ile na o tātou ia fa te ko mo pa so ma tango fi ia o pole fa ia so le li le ngang fi la volo mo wa le va no fa te ko mo pa so ai le fionga tupo u tau mesina ia alo mo wa le ava no fu el fa so o tupo ia so mo ia el fa so mai le tu ma nga fa no ia le na wa talai multalo ia se feia se talai multalo tato credit masani po tu mau lava po ina swinga pa tai to de po ia ole te minei wa mata wina po del tele o te mi po ia tato fala wiloa ia le mo foi lava ona tasi se aso pe se vai aso vo ile e tele afsu ia inga ia stai tasi tau fai na ia pa la wiloa ma no pu ile mamalo tatu tunu ia ile tulanga fo ile mawulunga fo io tatu pa la wiloa ile aso ma le vai aso o lo fanga solo pe ia tatu pai pandos le fanga solo te mile nei
o le tualala lava le mamano o tātou tunuu ia o le whaamasani lea le download o le tātou mai tikisa o le app le lunga o le tātou telefonu e whai o nei loa ipo le ale tu e ngā lan le lei e whai o na whaonga e hoi teimi e whai e ona e whaonga ina ia tūlanga hoi lea vili fua ia i isi telefoni tikisa a le pai pando le nā tikisa o e amata tu lava i le ono tāla ste i o lava i lunga i le se lau tāla ia o lo o maua i le avanoa ia pila o se lau tāla le nā lo i el tātou tō se lau ki ka pai le nā iai ai se lau minute e te vili fua ia te no mau ia whaaso watu lo lea i le tōru sul ki ka pai o isi fo i teira i app to i e whaonga ai ia isi app sa titi sao le mwhaina e a tala no fua i disi fo i tangata po le telefoni ia e tele a mano noa ia vanga lo inunga ia e mese fo ia tūlanga fo i le i tātou teimi e pe o se lau tā lai lusu walu aso telefo e ole mana ia la lusu walu aso le na ia e le teimi wale isa credit a lai te vili fua te ponti tsa le masina ato mo ina nei mau alo le avanoa tasi ale teimi le amutanga o le masina o tongi lau se lau tā la e vili fua lo lusu walu aso ia tisa foi te no foi lumbo le ti tono fale o isi a inga vo le wale la va vai fa alongo uma mai ia tua o to le fo wa e val a tu luma ia siani a mai se me ai a mai se ti ia fa alongo uma mai kwa o yo le ke val a we maliki po le ni se fa la velave ia o ia ia o vilia kwa i si pitol fale to le fo wala i fo o fo le kulanga le pe na mario foto mo na lo nga i lunga te telefoni te sao vili ke telefongi la i lunga le o tu malolo ia e te tala ngo sa wa i se ko de ra wa a fai la i lusu valu ato le o le masina antoa ia pio le tu langa le sota inga le sota inga ia mo yo nei ia fa mama venga na ta tu a company te sao o lo e foi ta to viste sim le na sim card a mi se ta to le po malanga mai sa mo ia e mo le sim card o ia pe apa pe te tonu mai palo lo ye ko ma to ai o yu le to fa mana mo ai o yu le ai o le to langa fo le wa pe apa pe wa le so credit a wa mama o fa lo pe te wa uma la credit le to wa tale lu le va via po le tolu ia ele fa to ya lu fa lo ia fa ya ne tango e avele i lungo le app na ia e te talu sanga ia ia e mai so credit se to te mi ho le to tong ia to ese mai le lau pa den to ese mai ko le lau pa den ia na mi fa ina e fa ngai ia wa afa pe ni le so credit al tupu fa la vela vo le pe va ne po pa anga le tunu e te wa pa o ta vale ma tu la vo le pe o le o la ta vale le lor ki ia wa le credit te vili mai lo ai po le fa ngai ai o yu na ia e fa ia so ani mai ia i te mine na pe a fai wa o util paso ma nga fa lo mo ina nei fa tai lava pe na fa fonga foi tatou ia le tulanga ro fa penana fa mtala mai e se senga se lava yaso e o maneva yaso ia pa se tala tatou Sky TV ma fa la multalo ma lo telefon ia o le pone na o si vai nga le la tatou Sky TV tatou foi atu tatou Sky TV ma fa lava pe nai swinga o iai ma fa lava o le tatou Sky TV ia pe na ta o Sky TV le o ta longa la kapia e fa nga solo le temi nei ia le na foi ina nei le au o pele ki le au falani ia kasi ai le na foi ina ai fa pe na po ini ta longa le fa nga solo le temi nei ia ai pelo le ta o fo le o lisi ta longa le pia mata tum te lo isole tu e ta longa le ta tu Australia ia mal au le wa le ia ta fa inga le uso ya to se fa swali mo ia te to yo alo fa na o se ta tu ai awana ingalo o le tu maule le ta o ta tu wa Sky TV pa to Sky TV le van su viva ta la ai atu tongi la uvan suru iwa tala ona tu mai leo aso se furu aso ia e fa pipi ai
o le au ngā o le sifuru aso lea ina ia whaawasenga fo i lea i le uwhainga luenga e lato schedule le no inga e whaion whaapio savai whaasoro i tuā i o pia ina ia tasi ale teimi e o ai e whaapi umai le teimi le nai tono sifuru aso au tene au teimi umai fo i le umai sifuru aso pe lima aso ia o ia ai pautua fo i pa ia seu tātou tunu ia lava papane mau pēr tō vai anga i teimi fo i lea au na pa uti monga ole tūlanga i le upainga luenga pa malusia le saunga le mu pa malusia le saunga le mu ai mai se ani se o ai no fo i le tau watu le upainga luenga i mauta malawa e fo ngā whale lua to le fo ai apa ula tūmonga ia o te mātou te wha malulua e whaiona i ele avanoa i e tau fia il whaapino lau skate TV aso le nape apa i walolo wantau ia ai to me inisi aso Danga nei te ua whaina le soifua ma le ola o le upainga ruenga. Ia tātou te lofu i malama si u tātou tunu. E leo i fo i lau puatam whainga ai pau o le nau tainga. Ia wavelona whailau skate i te mi nei. A wole waenga fo i leo nā nei tā longa to le foa. Ai mana u te tongi nei, ai whapi nei. Ia e ale ava noa i mwhai o na whai. O le whautuanga a whai koe ua leo matasi tia male umele le. Au nanga e whaapi e lau Sky TV ia o tātou malamalama foi ia ele tūlanga le whaingofie pe o le tālatu le mananga whaaloto le foa ai le leia le whaapi o Sky TV ia ele uma novema ia le la tātou wanga tu ia tu sema mananga whaaloto Mo ina dei whaftai tēne lava me sini lava lai tū mau lava nei tau umi terina tū mau nei tau a wā ia tātou whaftai tēne lava i multalo mo le tūlanga ia tātou se e atu tātou GPS ma whao lava. Whaftai tole foa, ia o le tātou GPS, ia pe o te leo teimi ia so ta mei tātou company, ia le hawa nopo i lea e so soan tele lantu Tāwale. E lantu Tāwale fo i lea le feo inga, ia le tau pai le se fe Melbourne City. Ia ma vaenga fo i o lo a nga i fo i lea e le teimi o pe au mga ruenga. Ia tau fai e tau sife mai o tupe whaat. O lisi vanga tāua o kia maskoile le inopo pēngolo anga i ai. A o isi a vanga o tātou system lewa i ai. Whai on whaopopo i a sense toi e tonu. O sense ngā whai ona whaapi i lau Tāwale. E loa ai le tūlanga o lo i ai lau Tāwale. Whai poi ona whaapi i le vanga le o lo i ai le tātou tane vo i lea i ai le swau umarkisu. Ia ina ia i loa ai pe fia ia le vāng po le olo utu ton. Ia ina ia i loa ai po le tara ngai le po sa o ia ina po ina o tātou o pensini ai ai. Ia ai mese le feo inga le mamalo le tunu. Olo ia po la isi vāng ai whaupopo i ai. Wale ngata i tu tono o tātou Tāwale ma loli po ia e mwhaiona mo metu aisa tola po. E mawhaiwa leina mātou senta le nai whaapi whaatasi a ma GPS le iai. E wai le malulu po i lea o metu aisa. Ia e le tūranga po i lea ia aua ne i te tala atu wai iai whalave lawe tola po. Ia te lo po i lai si le fia le tunu. E isi whalave lawe na maua mai se i tūlou na maua mai ele po atele. A manu po atele ia po le manu pārangi fōi. Ia, e la whaave lawe na siri mai listo tō ngapa mai. O a me whafoi pa tui whafoi man pālang. Ai whai mai e tangata, awar whafoi ia e a fwoi. Pa tu lei toi foi man pālang. Ia o lai tau a mai le, ai te inoa tua alai le aisa tō lea fōa. E te tala mai, whale ton. Ia wa ia la ka te lo voi le mamalu le tunu. Ia mai a manu pālang, ia mai a po atele iai. Ia na mai le matu o tu se me se tu loe. Ia foi ia papa ngo fie ku ia wai ele nga. Ia e foi na i tu vai nga matu o na matu o foi fuai na i palolo ia fuai a manu palangi ma. Ia ma po ia po atele fa nga lantu. E watu i tatu sanga mai foi mai vai. Ele nga tua pena o si vai nga le nga i tasile foi na ia. O le tāua la leo le senta le tono e whaapi GPS to le fōa. E mawhai ona wa ai ele manulu. E manulu. E a whaape wakta walu lalo le manulu. E sauri whi au tustusia. I lau telefoni pe, ola mele alan. Whaape mai wa ai lau eisa. Wai lau eisa lea e tau ona
to siaki wa fai se fuafuaga ua vai atua e le o maua le malulu e o foʻi lai faleoloa foʻi le mafai ana faaogā i le system le tasi apa pena i lau pusaʻi se tu i kapisi i le mea tuuai se foʻi le i lau supermarket fainusa o taʻi ma le tatou kampania titusao i le vaega lenā ia o foʻi le taimi au mai ai o loa i o le pelesi tulaga lelei alaga le uma i fo au mai ia e o mai le fale ia e o mai fa'aletonu ia e a fa'aletonu la e ripoti foi le mamalo le tunu ia e una tala le faleoloa ia pe o foi toi tia ia toa ia isi o loa ia te lo se tupe a fa'alu le naua ia e faiana o mai e via mas e wale una ngawe se presidenti tulaga le ia o se foi pai le tau matou o long pel pa yo le tunu tato GPS le ai fo ni loli ma tulaga le ia pa ina fanga tato system na malanga falon tai lava me sini do fa fonga tu le malu le tunu le tele le swinga do vai ia ni natulaga ia te fa alongo le tato pokalame ia na bili lo le multalo ia vai da se tele le tulaga na multalo ia wa tele o tembi fai ma pe power fai ma pe power ia anu monta pena titi sauri sa wala ia e lo pe pawa ia va ai sisi a wala e te ufa le tonu ai ia tu langa fa pena sa le mutalo ia ta le sa no anga tu le po ia de la tato si ia tu de tato at pautupe fa mo le mutalo fa tu le po tato at pautupe o tasini le vaenga wa o te le ala tu no ma o le pautuanga fo ile ama le tu la lo inisio malo le tunu o lo la lampa pa au ya tunu mamau le ngate ni fila Australia to se vai ngor kilope ia me foi na la fo mai se leni pa ye lo ye ni so lo ai ngai samo nei ia talo ia mariela vano ai e restaura ile le numero ia o la telefoni ia avi so IT ia na ia restaura fo ile le fa nga o at po tupe e la fo mai se le ni wa te lo le la o le te ni to le fo o ia te mi fo le tum wa anga il Christmas ia inicio fo le tupe man tu langa lo ia e o mai fo o pe o le lenga fo le o ta longa fo le a te le tu no le lenga fo le mata wa fi nau ia mo se ava no e tala i se le ale o ngana tato o tupe le e la fo mea nei le po mawane e vai na to tongela o cash power tongela o pilo le vai fai lo fatau ai fai fon to tala lo se len ia o le tasile na vai na tau o lisi vai na le fo ie so ane le tanto o tu pil timile nei o lo ia fai longa le na pe le na fai lo e o to tol sul wate ta lale e manu tanto o tu pil ia ai fo fai o le la fa so ia ele ngate manu i telefoni ia mau fo sia ki vo o selen ia te mi vai sta just ma fa solo i lavo ia tong foi e fa solo ma malo na tunu e isi vai ngo leo fo o so ani mai ia na isi company po fa te inga pio Frankie's supermarket supermarket ia Frankie's e alu e fai so fa tau fa ngata to o tupe e toi mau le 5% e toi fo i mai lau atu ko tupe no inga toi mau tono e toi fo i tono lau o lau atu tupe ia le 5% e fai ngola la to le cashback fo le toi fo i mai ia ale tele ale na ole mamalo le tu ule nei e o se va enga pe o fo le inga ia TMC fo le inga fo ile le tai pe mo silfia malo le tu i fo pe o fo le inga ia po ni mai pe o McDonald mai se va au tele fo ten mano e un fai fa nga tato o to tupe to le fo e to pongi e lo potu to tongi e fo i ba fai lo fatau e te alu fo i te lo fale o lo e nei fai fa nga lo atu tupe ia walela o le teimi o le fai ungo tau sanga o nei na nei loa ia lau atu tupe to le fo pe a fai lena tala lau se leni le fai tupe ia le lei al matua so ni atu ma fa mnatu ma na ia le fai atu tupe se fe lau se leni wa a le loa ia le lau telefoni mai malu ia lau se leni ai a fai le loa ia lau atu le il se leni tono ia o te loa ele o se langona fia mawai
ia e fio mai Yesu ia ai le o maua ia ia se ngang fifi ia patau pate ale o isi voi le kisimas ia wai no fo malo mafatia wai tau wal ma fo fau tu le po ia lo wa tau ma tu so le sulli ma felentana na filiona le ilo ia te fio sai ia ele po tau le pua mala foi ina ia ta vale manisio po di ave pasi mal tulanga le il fatto male le aku ya tutupi ia le tulang vole wa tu tela ni se pasa la lau mai lunga e o malo fa pe mai ola ato le na le ilo ave ma o le tupi e to fi fa foi mai kat ia o sa uno anga le na ia pia ne wala foi le na ia to mau mai le ato ia ai pe o le mea ia mautino o lo fia mau se le bo se le ia nei te watu pu ia tato wa le ko mai fa pia u polentino sili te ia le lo la wat mo u ele o le me ano ta o lo mata ia na fa pia la le lo la wat ia ta no fa ia no winga o tato mai no upu ia ka televi fa lo ia ba fa lo to po ma do ya ta le so ele no tu mal fai colisi ya so ya como pasa sal para wale mai la sunga te la para wale ai para wale ne fa malo mectano pe ta wo se mo wo ya na na mo pa le lo la wato para na fa lo ya la ta inga le fa mai ta to sui titi sel ya e devo na kalaka kismasi auto e fatamala ses per tu langana ya ta to se atu di fai la wilo mai tato fale o loa masani ya mese lava i le plaza le i apia ya mal tato malai valele fale olo mal fale lava murtalo pa taito le foa ya mo si fiel tato tunu te lo foto tele ni si o le wa ta pena malanga mai sa moa e tau no lo fale olo ya ile arrival lo fa sa le te mile anga mai fa fo lo fa sanga mai tai a mi te ale tu tau ng valelo ye tato kiosk le na ale tato wa company de sa fa tau i nasa sin kat fa tau sto telefoni na foi na tala se le ni ia fo i tato wa official na i fale olo ava puko na ile se le ni le na ia o la ia sin ka ko ia na sa lo tala i na se le ia nei te wale lo mai lungo le valele o le tulanga no lo fa solo mai lo i tato ofisa i vai mea vai tele ni se vai ngale marketi al tato ofisa autu i savalano le plaza o tato i savai ia o lo ia le ofisa i le marketi sa le longa ia mare ofisa i Frankis ofisa autu le nai Frankis i sa le longa o le tele la vole antunu o lo ia tato fa le loa lo ia le fa ilo a tato compania te sao ia e te loa lo le saine na io na ia fe lo le ia me fai o na fa nga ina ia matala ina ila se le ia por tele te o le vaenga le nai top up ila credit ia pe fa ta wo fo ise telefoni malanga fa lo malo fa te tele dava ia tato de vaenga mun muni ta fa soa ia fam tala mai ia por alto lango ia tato lava hotel ia manis foi faltan malo lo ia au nanga tato titi sao mal fa lava mutalo fa taito le foa ia sa le sao no anga pe o le tato wa company le ale lava ia wa silfia le tunu o le tasino nei o faltan malo ia e misi a su tofi o le tato fifia night pa solo lava le pai unga le vai aso ia o lo ia fo ia la to specials fo ile ai ia e afi ai ma fa nga ina fo mo sta mo tanga pa ina fa ia fo se fa po ponga o se asfanau ia ma se potu malo lo ia e malo lo ai ia e se le fo ia fa mga ruenga ma se fo ila malanga mai pa penanta tu a pa tanu malo le tano tau ia ile kitano le sa tu stala mo ni si wa le na malanga tu papo ia le na fo i mo ina tu au nanga mo fo ile va no mo ni si la singa ia mo fo tanga ma fa puiponga ma asfanau o tatu falten malo tau mesina tau mesina le i hai o island so i mota ia ole tasina va nga taua ia pai foi na fa nga ina tatu service o sale tonga i mata tufu o le sea breeze o le si fole ainga le o le falten malo le tone fo ia pasile va pe fa ngoi so
e titi a le nga mea pe upu masangi le tunu, e le titi a mai di o le tasi nei fo i falten malo, o lo wanu tau wanga, fo i falten malo, e pito i lunga, o lo pautuaina ma malo tuisi, ma le lalolangi. Ia, o le to tele ala falten malo, timi ne, le wa matana ngai mai to le foa. Ia, a le tua lalo foi, ma le valvotia o le la au. Afa pe fo i le pisinisi po la falten malo, so se vai nga fia mau le o nanga titsa. Pai ona fe mai. Afa pe fo i tele i fa ngai na mua. Ile le ia fa nga, ele le ko fa nga. Ia wa o tele fo ele suinga pe ona ia ile o le nga lulu. Nga lulu e tau fai ia mau le mau lunga. E fo i teime e na mata ia fa pe na e pe ia le tala fo ile le tama fo ile ana. Ia e amata na sau ia e te o mai le o fa me ele o lava le e fo ningo tama le ala mai lana ia a o longa ia mo mai kwa to le mai ia sa o lo tala wa to ia tino tama ia pena o le nga le na final le ia tatu company se le po isi tao si tu pa solo ia ai nga fo tu mai ia ma so tai mai ia nga fo nai mati ai ma pa le ati a o mea umala tau fai ai le mau alonga ia e mese le au nanga le mamanu o si o tātou tino maranga whaalor Malo, whaftaitele la mo leo tata no mai si ui o ta whatata nuanga mo talo ia na vea i leo le leo to le foa whai mafonga tau moni te mai ta il maota le sunga ia in u ia mese foi pa anga umala tato titi sao ta maam tina tupu mai o le tunu e mese foi lau whai ngau tofi le tunu e mo moli e tuai le whaftaitele la wha mo wina lunga o pera whailangi i lau talenga multalo whaftaitele la i lau tautua e mese foi lau tautua le tato titi sao maalosi e awala mai mea alofa e whawhiawhia ina ai ni mamalu o le tunu e mese le whaingataru newa i teimura soifuanga wa iai e le tau whamatalaina ia alo iai lava awala e whapenam sosoani mai tato company maalosi whapele o whamatalanga teimura toe tato maftanga i nungo le ea e lo whangia le atua ia whalaulau ala i mea fo i mwhaena toe a fio atu matala atu au mea lo e papa au ai moli atu lo whaanga le tausi mano whaalo ia whapena na maua foi tapenanga wa foi le tapena atu ngalvenga mo vasu fou e mese foi tapena penanga ia wa foi toe a fio mai Yesu ne tausanga multalo whamanuia le atua i le toto o le fuero whapenana whaangana nai oe sosoani tonu si o tatou nuu i whatu ia manu a mese le tatou nuu tele vai ala ia ma le tatou i tu malo le whale vai maunga na whaangata leo se mātou whamatalanga ia whamanuia tele le atua i te mutoe ia e matne eva noa e te whātou whā mai le pa ila silasi o si o tatou atu nuu tatou tau mā vai mo nipo whirai fo lewa i aso pia o atu lea lofo mulanga lea le atua multalo ma le whao lava Malo whaftai, ia, manatu lewa i koe kia le longo le tau noanga mātou ngokia tano whanele fo i lau whianga ta pau pāspina manatu lewa tau no ui fo i o le tātou pukalame le ne fiafi ia la ngang fi fo le malangang whaftai toi fia momoni atu pa i o si o tātou tunu ia me se al pa i o le au nā le tua ia o au lotu taitasi ma i kālisia ia o lo whaongaina ma pe amalanga mai foi ma whaongaina le timi nei ia le tātou au nanga nei a titi sao pa pe nā foi nei ta mamti nā mātua ia o sina le lavaloa si o tātou tunu ia mātou momoli atu le ngang whaftai whaftai o le po i mau tele whaonga mai a le wāngai top up mai nā ia le tele o tātou telefoni ia malafo mai ia le tātou a se leni atu pautupe ia wane ngalo le la whaasolo tātou a po i whaalawi loa le nā ia le tātou se ile nā ki si masti e manu malo i le malanga fua e to o lua tangata e malanga fua e Australia ia e o wātu malutolu wawheta la ia le tau le malanga nei wa pena po i tātou telefoni le nā Samsung S24 Galaxy Ultra ia pe o le tulanga le nā o lo iai ia e maua le whailonga na lua ma le awheta la Australia po le awheta la New Zealand ia o tātou whailonga nā se i le kumas ia se i kumas ia mo le whailanga whaaftai tele le lua vase lua tele hoa e lute lau fionga le tausala ia o le mātou talo lava i lantua ia manu whaifo mai langi ia manu ia tumu pela u lua utu ai mese lua tōi fua wala wina e ngata longa longa puia li ilma malo si o tātou tunu
I le vai aso ma le vai aso ia mau pele malos i le ngaperitino e sili le nganga ia wali tau tuaina o si o tātou tunu. Ia ni lio le vai o sina manu e tele tātou pulenga ma kampania o titi sao. Whai mai se foi le tua o ni se foi o nai ta mama tua o si o tātou nuu ma le tātou whalewai maunga. Ia se tasi o ta mama tua ia tō punefu, i tasi nei ta maa te le mātou pasoa. I le sao whainga, ia e me se po i le tau singa nuu, ia ma le whai polu. Ia si o mātou ta maa i le sunga le whawhengainga, ia Larry Whaiono. Ia se tatu po o ta maa sa avea mo whawhengainga tau le langi le whakasai sina monga. Ia o le fu o wala au, ia i le tua, ia le wala upa ia le tua i lana au wauna. Ia manu ia fo i le malanga i lau sunga ma ilo o i mai endo. Ia le fo i wa mai ia o toi sa uringa le nawa yaso. Ia sa whianga i fo i tātou nuu ma le kalsia. Tāwe so i fuar vai aso fōu to le fōa ma e i nuu. Le tonga le tau sala tātou toi tāpa ia i lunga le ea. Nei te mana fiafi pāso i fōa ia. So i fua ia multalo. Ua toe sifuna ma le tasi minute o na tāle o le itu lai walu i sini au se tālia. O le tātou pokalame nā ma le whetalainga ia multalo. E momori lava le wha amalo ma le wha aftai pa anga ma lava le tātou Mao te Samoa vi ingo le atua o e o loo tō anga e tului pāle nia nei a inga i Samoa i le tātou titi sel ma losi luas pulu tālanga i lunga o lau fo ina so ani mai tātou porkalame nei ia me se fo i le whetala inga ia mutalo ia o pauleo le tātou sponsor i mea tau seleni ia o loo whaongaina ia wā le tātou au nanga nei mo li aina le wha malo ma le wha aptai mo o tō lava o e fia le tātou titi sao. A o le pese lea e momoli atua i fo i alofaanga i le pulenga le tātou titi sao. Me se fo i whainga malolonga le nei pōt, talenga ia mulitalo le tausi ma le ainga li ia e mei se lau wha sausaunga Samoa. Oh,
Toyon. se sa o le lei lava o tele suinga o le olanga ona o le malosi o le tui le nau o le whaamari o le ngata i le tino o mata a o le whaalia lia vale o le olanga le whaamai le nā ua a fia ai le to tele o tātou tangata o lava fo inisi o whanau a whaiatu mātua ai whaani mai le malamala oto salalau ua tupu tele o mea lo whaia mai le sili ese Eita i le tangata whaalia lia vale Lea ua whanoa i le so
Ua tātonu nei lei tu lai walu isi ni au se tālia. Malo lava le whaafonga mai le mamanu sa tātou atunu le musika matangofie tāpenaina le sunga le apostolo ia ke le me te pātolo peo na o tau sila mai moa mai ai. Ia o lea e tau sekiseki atu le tātou talanoanga ma le superhero tātou Paul Kalame ia le afionga i le i whaipule o le i tō mālo whale ata numero 3 le tō whare ala i le pule rimoni a iafi ia lea o tātou mafuta fo i le nei tū lao o le fiafi ia le anganga whaaloalo e whaafeiloai i lau fionga i le i whaipule ia mālo lava le malanga manuia mālo fo i le soifua ma le langi maina le fo ua tātou toi wheiloai i le nei tū lao le fiafi i le tātou Paul Kalame masani lau fionga i le superhero tātou Paul Kalame. Ia, whatalo whātu i lau fionga le tamai tail mauta, lau fionga i nū, ia amasifo i lau fionga le whaasina, ia ai le malunga le paia o le tātou mawhtanga le fiafi, ma lor soi fua maua ma le langi o maa, te e se fo i lata talanoa i tono le tātou o malai ta alo nei pio, leo ka alo hule le pi e laka alo, pe laka ka alo la pia paka, hore le Congress Stadium. Pe waka ho mai i, hore le pe waka li o ka kingo, hore lo ka homo, hore o ka pakafa, ni e fiafi. Ia, ai ma lo le soifua maua ma le, langi ma mai ni aso sapati. E te sira fia kia peipi. Te sira fia lawa fionga le li whaipule. O se asa sa esel ne ia sa. Papa whaitili. Saori. Ia ua mamafa fo i ti munga. Mea le ilo ai le alofa ma le anga le leo le atua i lau fionga i le i whaipule. Mua whapapara mai whaipili ma whamamafa mai ti munga ia. E sanga wha fia i nai fo i lau fina ngalo. Ia o tātou mafutai fo i le nei fo i tua le lalolangi. Ia le ua whaafonga mai le mamalu so tātou watunu. Ia sila mai fo i paanga tama matina matua tātou Paul Kalame e masani ai. Urolo war kau wani ima a. Papa vai kiri o mai ising. Ia ngana. Ia ai o tātou Paul Kalame e masani ai la o fionga le i whaipule. Ia a o le ia mai a fo i se saunoanga le fionga tapa au whaasina ia to le foa. Ia tātou e masani lava tātou whailoai. Ia fai foi le me alofa masani ia le tātou Paul Kalame i nai tamā matina matua ia mai se foi ia le tapua inga sunga i whawhianga inga mana i o lātou whantua o e o loo tapua i mai tātou Paul Kalame nei. Ia o le whaasolo la lea lau fionga i le li whaipule, tēni. Fionga i le li whaipule. O mo na tape na ina i tamā matina matua. Thank you. Yeah. Ia, o leo whaula masani nā tāpena ina fo i tamāmati nā mātua o tātou Paul Kalame a meis fo i pā anga umal maot sa mōvi ingo le atua. Ia o lea fo ia lau tautosi leo te wa ai atua i. Sa tāpena ina fo i stasi fo i tamāmatua o tātou au ainga. Ia le tamāmatua ia se umanu matamua whaalia whaapea fo i ia le tausi. Ia sinta. Ia e lua se lau tā la e whai mea lofa atua i fo i. E tu i lau tanga. Ai se manu. Ia ai le i whai mai se whamatalanga le fionga te pau whaasina rau hero. E le uma le anganga fia ma le anganga whaatai. Wa e malanga atu lava i sa moa e le i whai atu se whamatalanga atu sa i mal tātou waso tele sa tātou whianga iai. Fa ele lea lava la wa fionga i le i whaipule ia o no lo manatu tātou Paul Kalame. Wow, pe o tātou ia lea tātou te au na i le mamano le atunuu. Ia o le longo pu ia ni ina o le mamano le atunuu i mea tupu le atupu tau tutupu. Mea e manuia ai, ma mea e pangati ai se o tātou atunuu i Samoa. Ia peila o tātou lea sa tātou tū malosi.
ia ua le fa'afoeina o le tatou pokalame lea ia ma le fesoasoani mai fo'i ana i tatou pa'aga le gata i le amia matou i nei i ausetalia ia ai o le Air Force fo'i ma lana fesoasoani i so se tu o le nei lalolagi ia e fa'aleo atu ai sa matou fa'afetai le nei tu la ma lea ua tatou toe feva'ai ai ma tatou so o tau'au ia pe e manai a lava le momoli atu o le fa'afetai ia a o tatou fa'agasolo pokalame tole e foa ia lenā ua saunoa atu le tamaita'i o le moto i lau afioga le hero o le tatou pokalame o le moto Samoa ia patipati mai tatou ai nu e te whaftai fo'i le fionga i asulā i le tamaita'i o Jenny ia ua poko lava ia Jenny e whai ia o te rei aia mo meo tamaiti wawai pe whainga o anga o ia tua tunte tusi nunga ia na ngang fia mana ngang whaftai o lea wato e moan maftanga malawa fionga le hero pe ana sau no atu foi ai nui le te fasilia se famtalang le whaafonga le mamaru le atunu ia malawa fionga ia po loftalenga foi la le pule ia po lo fionga le whaidau tusi le vanga whaafai ia ua tantonu wa e ni wali me umalava ai peitai le nganga fia o lo whapena na iei tapua inga le mamaru le atunu ia na o lo to finga fa hero ia o le toa manu o le HRPP ia wā lava le wha amana mala maina o mta upu onga lo fia ngai mo si o tātua tunu ia por tu langa nena a maua no le avanoa ia wai re tu sau maso le foi ua maliu mai lau ftalainga po su mai foi lau sunga le hero ia lo fa pena lava o na maua ni Australia le si foi ufa o nai me alofa ia e le o le tu langa nena al tu langa fia o le mawhaina e a fio mai matala mai au so se taimi lava e te a whea ai le moto sa mo vi ingo le tua o le lātou le vare a whaalualo mai amtanga e le whaina suia ia maro soifua maro fuelangi ma lo fionga le hero ia whaftai to le fua so ia le fionga to le moto le nei fiofi ia ua o le tasi hoi a tulasi tu whaalualo mai ia o tau ono hole matamuri le nei asu ia me se lai la tu ia mata mai nei Samoa ia lo mo mingo ke e mo lo fo kala mi vidi mai ia ai fa pito ala fa tai nei tina mata tu mai la tu mo il tato por kalame ia i tu wa le ia fai pe ala wa so ia fe mai ai le tato maftanga nei ia pe ia na lo si le fia ia mai malo so to lua ma le fanau ona o fufuanga fo e sa tau su e mala wa no me le stona i tu fo i Samoa ia malanga le o le fanau le stona i o le musa ma wa no ia ona nei ia na o le to lua le mo le wa no ia malanga ai ia PF me su te nofo ia te vai la compagnie vale o le moso wa no nei o misi a ko ni fa mangu yanga pa o lo ni e pa wala e manuia la no folne via mo via mo ko o mo so ko ro waru nga ia ai fa te tele to le forma mai no o mo le tato por kalam ne ai ele o si de miosa mo ia ele tato to lo forma to wa le tato wa fa fai ele fa pizza foi manuia tas ai la vai o mai ne o va fa fai ia o lo fa lo ale tu fa lo masani ale mo ia va faia faia me hui lalia o le ala vole tele o skeke Australia o te afe mai nei la ula le o le ate mo tino la ula mo so oi ale le ula la vale fo mo le ala le fa ala no afe no le afe mai nei ia ai talo ai le tua ia o pelo malusi o alta por kalama pa tu mo le tu me fa ngau ia la tu mo alo fo ma le mai tato por kalama e te lea rea o ngaha le tatou por kalame ia e wā le tatou whina o alo whai nei ha malo whaftai ia o wai o leo te mātau tau ana sau la uli nei Australia te vai a ula se ula whapea te loa nga sau ni mauta e lo pe whangi nga ula whapea no mai ia pa ola ula le whauranga me huli le kau huli me la huli ngone me le pe kau ronga ua ia ele se tupe ia o le wa no ko le anga mai ia tu ia
tu ya lamu ma Samoa tu la ya o hero a. Ai, kalau fai. Ia si, le finga calme. E la ngale me sa mar sofa. Ia si ko pa ia por sofa hero. Ia o ko mo tenga fa mo ia ngale mo ka mar sofa. E fai langa a me siro nga kapa mo le pu fa fa. Ia wa ro fa tai mai fo ngi aso. Ma a ko fa mo sa filo inga mo tatu tal no ho ia mo se le wala mo fa inga lo ngal lito sang. Bo ine E tatu savani nga umin sawai ya amase ho ile e o mai le so o tatu ngole ko ngalo kala tatu maftanga inei malanga mai le tapipi Io. ma dia tele le malanga e mai se lava wa e le maponga o vang fa fai male tele le nga fo bo wa le me monia le o to de lifa mai afina ngalo le tunu mo tanga tala tele bo ine e le se tala vane ai Ma dia la. o le o va ai le tunu wa e pe yon tatu tal no ho mai le amatanga e ele nga me uma bo ile ale nga le me tupu mai se fa se tua nga ho le tapipi Ma dia la. a se mai foi la to se foi se la to a vi ele va no bo ine ale ala tatu wa ai pe ala no fa yetu tatu to fa nga ina le upule ala u de fi fa il te mile o ito fa masino mai o Samoa Ma dia la. la nga le te momo e fa masino Samoa ana matoa ele lu i vai pi fa masingo ali tapipi al mana ya la vai tau nei ma vai tai nei le ala o palengi fa masino tata bo le o fa masino vai ngai lua Ma dia la. mo tai tai ngai lua le se senga bo e mai se o mea tupu mai nei fa tau sanga pa fo il fa sul tau sanga Ma dia la. a wa le mea moni a fo e nei mea fa fitau li ma le tele o fa fitau li ma mala panga ia fta ia male tunu nei fa tau sa ia o la ua tau tinonga le foi atu o ma tu atu e foi e tu Samoa bo awa ele se tala Ma dia la. e o mai tonu mo tu ma wolunga tu la Samoa Io. ole fa ma ni anga lo fa mtalanga tasi le ma fo anga na le no fai mai fo no le no mari fa tau sa ni Ma dia la. ele so ko foi e ni atu no ele foi na tonga fatia o tani ma lo fa pene bo ine e kupu se fia me kai ma lo ke kele e fatu se atu no fa tau va ale le na le titi a o fai me uma nei ona wa uma ona tau sa mo la langi le tulanga ma wo runga wo yelo na ti nae no fai me le lei no fai me fai le tulanga na al mela le wo nei ia o le masino le aso fa fita haule fita ia i le malo bo ine a e sili atu o fea le malo o fea o ia le malo le fitoa o teli whaarongolongo le topo kalame ma le tamata i tai nei wa sa au fia maua fia sili sao ia Ma dia la. i ne pena tupu ne me whaapea no le taimu Ma dia la. o le o mai whafo le kapinga ka le se fongo i whaia au a leu tai tonu e le tupu whaatasi taimu tu le epal mene e le mawhai bo ine langa i tau na fongo no vai aso uma langa i tele ngā ruenga whaatino le malo i leva yaso ma leva yaso ma leva yaso bo o isi vai yaso te ilua ta tolu na fono a lele au tatu eo ni o matua lo ngai mkwa kele fongo misi e de fai lo na wingo isi fono e fai ele a toa le kwara lo na winga soli tu la fono fono fai ngā fai unga o le mea na tu langa fai ngata na leo isi o tatu atu o teimi nei o le whaapea mai fo ila o le tatu tau whaaleanga ma le tau o le te tiro masei ma tu langa pina le ai tatu o le alawa tau mai le atunu mai o le fai tau nuspepa o matangata bo ine wa pe ka fai atu la tale fai atu mato ona olo le fai tau nuspepa le sa mo observa mo pepa ia mai le fai mai tala sa oia ma mo pepa ia pa ia mo pepa le amerika la sa mai sa mo Ma dia wa la. pa lengi la ko va vai ma la ola ko e la ko international reputation ho le fa foi vai fa fo ma tu ma ia am news line ia mas TV Samoa TV1 ola to ia le la o le media le o le ai e va ai mai fa folon tu langa le fengo tala ni o inala o le mai fa tala ngomene o le mai le fa tala ngomene mo tala no to a wai le o le ngalu na mato o le tala no atu me ai fa le ton Ma dia la. o le la me le media le fa ma ni ma to tala bo ele ine a o ngale fa ma ko le ngale o fo le sa ma
Mo i. O le fa ia ko makokala. Ia o fa ko tala to le fo mai nu. La fa tala le tusi le na men le sa mo observa. Kala so tofi. Let's try this. Ja, ora stofi va sul tene, poi fa lei. Na mai le tusi ho le se ta siamo ta oppure tu busamo. Ele meta o puale o tu pe le nga o ia mai. Le loa mai le tu malo ho le. Ale la o fa pe mai nei la le committee le. Le i minsta o mai il committee le milione. Ale o fa pe mai lo ia si. El watu la tala no, watu la na tu watu ia la na molima, la na opinion. Ro na fina alo na watu. Le ala fai mai le observa. Ele ni upo le ala le puli. O mea nei. O mea fai malo fule le vai ele ro fai mea. O putu sao. O mea fai ngā malo. Ele i loa fai ngā malo. Mo kai se malo. O le ua mai le opinion. O le mea i fai sunu umon lalulang. E baku ro le written. O le fautuanga. O le fina ngalo lo i sidi. Lon fa winga ina le tu lafon. O le naha. O lai me la ka o loko e fue koe fai muku wakul me o lau abatu le. E le masani ia. A le la ua. O tatu wapa aini e. A ua o le mea lama lea le la ka kulima ka ia ngi. Le milionga le. Le milionga lea e langa le o laka mani paloka. A ua o la ua faa awi nganga le mea. O le faa kaunga le paloka. Faa taunga. Ia lea la o ifo ia to le foma inunta tanoa lisi. Por so mo len lo fesili mai ale melo miliona. Le na fa tu le tala. A fa ye lima su ka se miliona le wa mga malo mai fa ile mele lo to ile ato. O mo tua la ititi ala la vanoa. E mo we la to se tupe. E fa ta mo fi ele ta o so ifuanga. Mo fa tu na ele ta o so ifuanga. Ina ia nga fatia tangata. Le la ta wa ye. O mo tua le ma fai lava o le mele te fai ni matou pa lo samo e la kolonga ka ngole fa senga mai ka o lo ho ye ma le lua kasi lua ko lu fa o me nga ka fai ska ko kala mbi alu ko vidia ko ka ngole fa ko sa kusa mai le causa ye lua kas lua ko lu fa ma dia na ko vai ole ia ka se la pasengi ka lu se la pasengi si ka ngoi si me ai mai se ia ale tau so ifo o le mele mi ka ngele mai so o inflation e ma kwa ese ele me ka o inflation ese le me le cost of living le tau so ifonga le ka so ifonga e ke fuainga e le ka o me mo mia yas fai pea a me yas o uma suka masimo falawa mo me ai ka so uma fa nga yas fai pea wa le fia ngi o fali yas uma e fa ka o ngi ka vale yas uma a me ai yas uma so me la ngai fu ele le kaul sui fo le ka kilo e agua na lo melo le fa mai la to inflation la nga kele me e i mo me e fa con fiki ele fai ai o le kaul yo sui fo ele o ri lalo le o ri lalo o nga la le o le fai un fo nga e so soangi le kaul e la ko il mele le fai ne ia ia ka ka ngo ho ia so le o pio le nga ma ka ngo o le ma ka ngo fi fo ele o le mai mo le tatou fi lo le tatou ofisene ia ala wa ia o ia mele ese lo fi o lo pea a fa fa poi ponga foi o rei KMC ai ko wo ko se ngali fi pea ese lo fi e lua ma fi ai va pea o ko sa la wala ka o to ro le e polo ro ko ka o fa pea o ka sa ka mo lo ko ro e va ai pe o le wala ko fai longa o na mele ese lua la le lua ko nginga ni fia le ai o te le ai atu i lau saunoa o fu le mate o fu ai ia o le la e sa tapena ina uli uli sa malanga atu sa bo ia sa wai le uli male toninga le e ala la na fai matoninga male afionga i le tapa fasim ono o la e ia tapena i mamalo le atu no ana e se sila fia lo fionga i le
superhero tatou pokala. Lea foi sa fai tatou whaamoe lea sofareile. Ia se ala o langa o a umalo o langa la o fionga superhero. O ke fia me ila. Oi sa ho. E ala la ona o fuato e ngā o fu iau te o fuato e te mine. Langa o te ava ma o whaano alo i tangata na au mai ai la e nei. A o a ua ia malo o langa o le i ila. I sa te wa mla mo le ta au ai. O le tele o tangata fai pe sa mo te mine. Fai fi au mala tu faltu. E pia o e foi ke o ru. Wa o sa ho aku ia ia fascina vo le ta obsidi. O mo kwa fai fi au. O ka pa fascinga ia o le avelo po. Le fascina la velva fa una pateli. E single but not available. Isa pe na sa no ai no. Ia fa pena e desi se le sa no ngai no. Ya la vai na le fa fonga le maru le tunu. E sa le ia na sa no anga. Ia ia fi la vi of ila. O tole foi o le ame sa u italia la. Pe ila le pala o le ala ma italia tole foi sia langa lenta pena le tua ia tole foi o ala ma me u lai tole foi me le lei me le anga italia la ma fa la ato va ai mo foi ngal bikia fu le la ko tole foi ia pa mo me tau sala e fa pipi i ava foi tato pokalam e o lo hui ka ko i le fa mai ko i ka holi a sa usi mo ko mo lo ko mo o fu ila o faitala a sa mo lo fu ma sa o faitala o le lo la o mai ya ma do on pe tu langa na ia pe o va foi se sa nga ai u tu sa foi mo tu langa sa nga patia foi ia le mamaru fo de amio le chapipi ia wa lava le lato tani nga malo ia le mo ma tu ia futia le foi wa tongi tau pa le ave pe o le tamaru na ve moso le nga fia na mo le nga faftai hero mo se na la le lei ia te foi ia tato pokalami wa ele le se tato pokalami na temi ono le tele me sa tu ni ai tato tai tasi le wo ma nei temi ia le ase tala mai Samoa he la o fionga hero e tu sai fo i maro ia tato tu langa tato vanga pa fai ia me se fo i pe i fini me a wa fo danga i dumba a tato te le yo o tu fesili ai nu yo mai tu o man tu si fesili ai nu ia a o le i tadima la o fionga le superhero tato pokalame la o fionga le i fai pule le ala le pule rimonia iafi ia le fo wanga le mai ia le fionga ia le malu ma le faletua ia fafangu le ala bisa mai melepone no la o fionga e lua se la utala le wa transfer mai ia o le fionga ia le malu fa pe fo ia le faletua ia fafangu le ala bisa ma le no foalo ia le fatu ata no mai na le la sa ia pani sa ia pani le an fa no longo mai ia mori mai fo ia lo faanga fa fonga mamao mai tato pokalame pe ona masania ia mo le toi fa tai la fionga le malu es foi tu ia fang mo le anga le fainga malanga tato superhero na lo fa tai malu mo le fatua tato mo le tu anga le ia ale fisilia fascina sai o tato wan fa fai ia na to fa fonga ia o misia le va yaso tala no mai le tato tamata tai i le ofisa me ngata le tala no mai ana fatal no masani ia stofi tetas ma dia la ia o tato por kalame le sa ia mas fana tu singa ia mai an tu singa e ser mata o fio tu si tu singa to ina le hoi tu silen sa le so ma dia la e te lua tu si isi yaso e ser mata o fio le manino le mai ngal to ina ia me uma ia langa mal to ina fa tu sa le temina ia mal temina nei mal tu langa ia le tu no mal ia me so ila na ia non fina ngalo le mele fio ai so loi fa fo ele masan ia sa mo mo te ngai me fa pene me se la o le me o le tele o le avano le o misi o le opportunity cost e ina tu sire na mai le vaso tene ia avano o misi sa mo le avano le na fa ile le va le wafu le i vai tele mai maule na wafu le avano ele lo na tu pulanga tu poil mele tasi le mea o se mea to man wi ai le tu bo ele uma weekend mele to le forma inu ele uma lo fa no al mele
Awa i le vai mamau so stangata e whai mafu whau. Mo, ina le. Tasi le nei mea e mei ati nai. O le a matua manuia i Samoa. Mo. Tupulanga whai mai, yaso i manai. Matua manuia, ai sia. O Samoa e le mwhenga alufia. O Samoa e tūlanga ese no tūlanga o tono le Pasifika e mau ese. Ma le tele isi atunu. E le mwhenga na alufia e watu i vaa o mea mo mia le tunu une o tātou. Mo, ina le. Ai vai Samoa le temine, iwa super sene, tu tai iwa super sene o mea mo mia tunu le tunu. E watu i wafu. Ai le ngata lai lea, sa la mo ile avanoa i, e wha ngai Samoa ese mai fiti. E whai taula inga o waa. O waa, whio i mai ai lunga. Fiti i Australia, e wanga i Gisila, fiti i Australia, Gisila, ma le mai sainga mai fia. E aku huku Samoa mo i lalo. O lava noa lea leo o misi e tātou. O le mea la lea, leo tātou wai le company, le waa lele lenga o whai ne, le regional. Ea po leo whai ne. Le whai mai whai makaula inga, hore le waa lele leo ki e. Ea awa lele leo i e. Ai le lau kelo, anga whai i le wafu le. O mai maule nei wafu. Mai maule ma le waa lele lenga whai o ia le pata. Mai maule waa lele. Leo ke mali mau koleka kongi mle vale fa ero koru. O le o makara ngoi kongu. Ma vai le tumu o le vale. O fa ko vai lua vale le fiki. Ile so kasi mai sigi. Ma sigi ana. Ai ese ko isi me Brisbane me pongi. O vai la ko va mai Brisbane le la ko va mai pongi. Ai lua va mai sigi. O fa ko le figi. O va me va la po ale. E le fief, e va le hiki lu kaya. Ai va la po e lu ke mingi mo tumu le sa no. O ko la lo ka le kumu fa maungia o nga lele moso o ngo. Ma dera. E o lunga business. Ya fa ko moso o ngo business class. E me le ai o le se mo no mo. Ngal kasira la mo nga le ngalo ngilo ko. Alo winga la fam tala. Le ka ko va lele le va no kasira me. Ele me fai a o de ko ka kan wanga me ni. Se fa manga ku pe ka ka ni. Ka manga tu pe tanga ta le. Ava no ne o misi. Le man ria le mo ka ko sa lilo. E lilo ela alenga ko kilu mamao mo ka vai mamao ka o levong fia finga malo mo ka o yele poto masan le vai mamao ko inga mangui ole atu ni mo ina ele ngaka o pa sesela male inconvenience la mo tato wa vai ala sa ala ali isigi sa mo li mai kula o ale ala ngi ku fiki po fiki sa mo e me na fai fole me fa pene wa ele aso ato le aso le vale le malanga lima kula le la valu kula ya ole sile me ole o mo i Brisbane mai ale ke fa lo vale le va ko nga le ko nga sa le vale le ki fo le narrow pony vale la ki o e mo ko fi o mai nga ka ka ele ke e Australia ma dela ele pole e sa mo le me la le va no la ele ko fa manga ku mai ko inga ya kusi ava ngoa ki kelengi me yang fai mole mangu i ole tunu ya la fe ya la ko wa fe e o business class ko ngel malo la ko pase se fe ho iso lo va pegi ale sa fa ma ki ale tunu ma ko ka ngi mi skangi ke le maula ko ngiro mako ai se ala ko fe ngalo ngai so mo ma ko i fai pule ini jangan si bang, awak fongo komiki mah, mat fongo le al parni, al minska ala malato, le fai ngol executive, o le pulenga, e pe al kak fenga le ngol le usul kaya, sa le aso kongi, le ala o kai fia masinga o mai se ve vai fa pegi, fa ngi me fai. Ai me se ale le minska le o king pelo, la ko fa ko ale ilumia ngala ko foi mai, ko la ola le ko inga me vale fai. O ka ko ye pe i lungol vale le la o fiongol professor o le superhero tato pokala na o fa longo mo le la to fa matalanga fa pe mai tato va lele na matal no ai le amatanga ta pokala me matole fo a fa pe wala na to fa fo i va lele ele saunga le mu mo fe malanga i le mamalo le atunu ele se va aller le fait mal et fait avec yetanga o va aller le fait avec yeleuta ia le la walu ne na pepelo ile me fa fo il va aller ia le pepelo fo la le saune ia pepelo fo fai mai wala na toi fa fo il va aller
ona ua tele le talafu. O le pepero founa le e tali ai le whaasea o le mamano le atunu. Wa o ai sunga i whawhiangainga o whaasea i ai o talsanga i se whaalele lau whionga le. Le whaipule. Whawhetai e se piane tuat le e o ngai tak talnoanga ni. E whaimu tatu talnoanga ta upu ni. Al fono lana umatul palmeni taluai. Nang travesi ai il palmeni. Le koe kui fo kua e o le lile o le miskale o le atinu. O o le vale. Le ana ma ku kua koe lo. Fai kongo le sini le tsa o mai e. Ai o ko. Fa ko mai pelo mai matou o le nga ko tanga kongo le so le matanga le pai inga o le ko kala. Wala le mele va lele. Ele o sef. Ma liela. Le langa ma ko kua ko le lungo fa kulo. Sa fiang ko fe mai le se fe va le ngalele mai o Europa. O mai Brisbane o la sef. Pero nga asa mai ngai ya ko kele nga. Ile mamao i tula. Ile mamao sef ai o mai Australia le ko le me ko la mai le sef. O le si me o fa mau ngere pelo. Ne ko ko lunga o fa tulo. Toma lama o le mo ke rol va le ngalo fe lo i Australia. Le o fa nga le si wo mo ia le si ka pangi va le Australia. Mo fe lo Australia va le wa fo va le. Sto a mo tausa. E ma se tala. Ai o ke ia le wa lua. Ai o mal ke binge o sa o le ia. Fa me le tala. Ma liela. Me le tala. Ia le ma fa ia. O le nga no na ma le va le. E a mai ko ni e kala. Wala kala ko nga le tu se to in na tus. Ele ko e mau. E o man fa va. Ele ko e mau le tio. Le kaula mai le va le lisi le mai. Le risi nga mai mo ko ka ngo fie la. Nga mai le va le fa nga ma o le kai mi o mo ko fie ki va le o mo. A o le se kala ko. Manga ko va le kampanya va le fiki. Ko ki nga ngau New Zealand Australia. A o fa sa la ko malo. Ma dia. Fa sa malo. Le ala o mo fa sa le malo fiki le la ko va le. Le me ro ku le mai. Le fa o mo ngi hodis kala nga ko ngi ko sangi. Le o ku lima lo na ve va le tau fai for la langi. Ele le o nga mo kupe mo. E ko va ila ele me le kupu. A le so sangi sa mo kupe mo wa ile Fiji Airways. Ele. O me ai ka mo fa mita tra no ai pe. O le la mo ka ki la ma ko le ka ko mai. Le ga ka so ngi makka ko ni makwa ba ko fo e sa mo. Ya mo va le fiki. O va le quantas. Ya a fer ka ko a sa mo le fe mai sa mo ka se la langi. Il Pacific a ko. La mau la langi a ko ka fa so pico la langi. La fa le va le a ana u. Fa le va le a Vanuatu. Fa le va le so mo. A ko ngi ko fa ko se sa mo. Ele ka ya o mai lunga. Ele ku langa mo lunga le ka ko. Bo i Ai me le se li chapio ya. Le kai o mai ai. Ala mele kupungi. Ola o pressa nge fa se va le. Ala o nga ba ai. E manga o nge fa se va le fe pa loka fa pe. E mai fa ka le wa me. O nga ile le fa pe o le kala fu le wa le kala. Ia o se mo kwa awa o le me la mai nge va le. Le ka le la mai nge. Ia ka lo fa. O al kai mingi o le so va le mal la. Ya kampanye ere ko e fe ko fie le lisinga va le siva nga. Wa mai so ko nga kaule o le milionga lo milionga ile masinga. Ma liela. E mai yer vale. Ya, al kula nga e se a me nga le nga ko ka ofi. Fo nga le nga fa ka kia me le chapipi. Na o mana tua lava lau fionga le hero. Le talo sanga le fionga le tai sili le to fatatanoanga fo ile. I totono le palimene. Talo sanga lava ye ya lo lofa au mai va lele au ne so makua I fa uli to lava le mo le mea le loto ele lea telefo pe tu nangana le tau tu atu I le upule fa pea ua mama fua ona ai talafu ia leo te lo nei le no ai talafu mo le 2 milion na fa ye di simale male le fonga le la le performing mai ola sa wala to mo le mai se ba le ai talafu mo le 2.5 milion e fa ye di simale ba le ai se fa le le ngana sa wala to
o mafua na le mesi valele na nga lewa matowoto e mele sinu fundi ma milionga ai kalafu i lalo ni utos e mai e fau wele si mele valele a kele ka kuma le valele wa kele foi nga o polongo da tunu ele me viva sa o lo fionga to le fo ele na lusu li miliona le kalafu le o so le tawana o le regional airport lusu li miliona ai ma ko vai kasi ma VIP o le ko pengi fo sul tasi milionga almena ala fa lo ele ma sul milionga longa o le ala te no fo nei mo ma ho fa se a ko u la ki le se vale ale ko o ma lima sul milionga fa ye mene ai o le mela le o te o le te ma le te fa tali ai te ga fa kali wa ka ko kala ngo ga ko ka ko por kala mele pe fia se si kanga si kanga fofo mai le ti pata tax le tax e con il valile il mala valile e fia ai ok mi ge la o su o su tala il lungo la passa se che mi ma con no passa se e o su kala le al mala valile e a ko sa ila pe fia si kanga le sa nge e ko ngile kala fule ka ko mai ka wala pe fia awa ila wa ai e la ki ai la lo se la kala e ro pe sa nge fai me mai lo se la kala al pa chex e ka lo ngo ka ko la ko bi sin ka kala la ngi ako ma dia la ia au tatou tatanoa i tatou vaadele ia le foi ua toe to ia foi le tatou laulau faina me alofa mai le tatou tamam tina matua le tatou pokalame ia o le foi ua fai me alofa mai ia le fionga ia toa le tamalangi le sunga ia to lima pope ia e laua fionga le hero ia e lua salau tāla aftai la ngalei tai la lo fa ta ai lava to lima ai lava fionga toa le tamalangi le tamalangi aftai tele lava e la ngalei na winga na wa fionga le fai pule le ala le pule rimoni ai afi o se matua long te le la le ana fai nei lono winga o le matua te le la se te tongi no le long le pe o le mea o le alu fo ila le long le ila lo le mea le sa se ki ai le tau vae nga fa fai ma le fionga tai sili le suta si sende le ta ala tasi pe no winga a fai wai le sa o mai tau e ala na no mai ia tonu i fa fo ina ia la ititi le tupe tului ai lea la te vai atu pe awe sa o 5 miliona le itala no inga i folinga mai la e te le la se tongi pe la na e saunoa langa le sa no mai la vai tono le faltupe le tina e lo fionga le fai pule malo ese le tua ta mai tele e tau sala le si ne o si le si le tanga tai tanga no fa no longo il professor ma e ha fta ia nga ia si ne o ta la fu ia sa mo le mai fa foi fa tupe la la le ve si ne vai nga le ina ma se pole na ita la ma o ita la fu le mai sa o ia ti na ele tu e fa nga pa anga ma e ma tu lui ma dia e fa pitoa ia inga la mai ai e ma wala lo tu lui to e umi tau sanga o lai fai mai o me e tato e tu no e mai vai te mai ma tu ala me le o se ta to la ma le vola o le lo su fa le si ti ta to da tu no o manui o alo alo no te mai o te le va vele te mai a o la ile tu no le tu langa le e o se vo ia le ga inga mai ai tala ma dia la ai ele a fa inga tala fu ia o le ta to nge o mai le so ele ai mas fa le to o le mea le o le external debt ai tala fu ia mai melva ai fa fu I fa tu pe ele o se me por tele ai ia a tu ai tala fu lo le tu o le fenga mal le tu tonu la vola tu al mela le fa ngol internal debt ai tala fu tonu la vola ona ro le o ele me tupu ele le me o le on tupu mai o le a te le finga ta ona o le o tono no ala to tupu tono le tunu pe la na sa no mai le fionga le tama ta el mot
E ese la ia inga hoi ave i tālafu nei. E le pe ia inga ia le mai atunu ia tatupe tele iwa fo lalangi. E me fai e la tau o na mai li se lau milionga. Ko e mai marifia sa kausanga suka konsume kausanga konga kuai mawala loa. A mea la ia. E tu tau nia kai pia konga loan hole la tātou. Kakai ko kasi. Ke le whale ko. O le mutua te le alfa ale tau. Wala na winga. O le amangi pe vanu pasengi le interest. Ola. O le mukua ke leo le interest. Mai ko kongi ala vai i masin kai kasi. Ili maurunga e langa kanko recover le kupea. Vawe o koe whafo il kupea. Ale utos po lava le kamang le kano ngal malole o mai tupele. Ale kulanga fa ina kala ngal mele i mantua. Fa le tupe e tono le tunu. E fa vanga la tupe. E atia e la tunu nei tangata i le private sector. Ngai kanga kai fa pisigisi sa mo. Ala fa ila ko le malo ko e kala fa mai kupe ale malo. Ale fa felanku. Fa feka kala ukil. O mea la ngal tūnanga la nā ne pensa no ala amakua ki ngā hingal mle vale li tongi ngole kala funa. Malia la. O ngā la amakua e ese e makua mawarunga e hinga e mai ai. Mara kupe kongi. A me wala te atai. Ma tole mele lu yutos. Kasi la whapuka kupe whaatu mal tembe tule epa. Male ta pipi. Ese le ngā ole tupe le ole e tu wai tupe na tangata lau tele. Malia la. Ina ia mawhaino no atu i tu ai i pisi nisi ma tūlanga pena e mo se la tu whasiringa. E alea la o pi o atu whaanga. E mo ila e whaina ngā mo tangata lau tele le tupu le mo mai. A tūlanga lana le ine. O ile tu e mai whali tupe whali whalele. Malia. E na lusu miliona. E mana tuala, a lusu miliona lea. E le umi a konge e kamangi whalele. E le umi a e uma. Ale la fa e lima su milionga le mai e malai va le kupe le mai ile mele ke le al fa le ko mo de we ngi kura e ni marka ko mako ka ko va ia ki le al fa le tu ma lo le sau no lo fionga le superhero tato pokala o le la o fa fonga mai ia le malo sa mo ile ke le fa le tonu le fa men ma to tus e alanga mo musu e apalai mai i le World Bank, le World Bank. Le ngai ai va le ro fa se apa. E ora tu ho le va le mo la va le ke le ingi. Le o ka ko fia i ma ngai le fa ki onga ma ko langa la ye. Ya mai er ka sanga sa mo ya senga. Ama tu tam musu a senga fai. Nga ka un ka. Musu. Hei tai, o le vale le ia le kaimi o kule, mai kula epa. Arpa pitoa maranga. Le na maua mai ele, tupe le whaatino ele, ia mnai vale le temini. Le uka komika o mai. Mai, o alisi ana mele ka whamanga kua. E o ngi kongu, whika o sanga le koe sei kalafu. Maa lia la. Whita o sanga le koe sei kalafu, orono vinga la. A whai o lau whai mai wala le kalafu. E la kau kero o man me tupu pa ringe kalafu. Maa lia la. E alu ilano le koe ngale kalafu, ele alu. E le koe sei kalafu. A ole si mea. Ia, e mana tuala, e whaapalengi mea. A whai mai le tapipi o le sa i tala. A le whai ia ki ngai. Ngai role, o le anu le ngai oi le tunu. Mahalia A ole mea la lea. Le ai sa i tala fu, le ai sa ti nai. O la whaafela, o le ana le mele kula i mai. O se a kungu o ka whawane le mele kupungi. Le ole se kala wangi. A whai le sa i kala fu. E lingia ki ngai. A whai na lingia ki ngai. E le se kupe kilo ka amilo le tunu te mau ahinga o le tunu. Ongo mingo le mkwa hoki ya ia. Mkwa ke le alpanga kia o le au. Fai pisingisi. La fai pisingisi. Wa o le malo e fai aki ngai. E ai ave ko la fai pisingisi la ki fai ale pisingisi. O e ngalo ngaka mo kupe ka amilo so le tunu. O le tunu. Ale fa pe mai o le ako. Le ki ngai milionga le. E ele ai ma se kupe mau mai o. Nga yo le me mar ku pe le roi ma wi nga gisa ai le ma wi le tsu ato mo ile le fai men ma to tus e se se e ngi la le V8 a olo e la mo wi ngai e le mele ka ngai bibili ta chamano na inga pe le va le le ma to wi le te le tina
Malia. A foi o le anga ma ko ma sangi daki. A foi la tina ele lei fatino. Mo ia sa mo ato. A le si la le. O la ma fo anga uto e fai ai le mo le valele. Fa ku kala ko le valele ke le fo la fa o mo fai. E ma ko la. O la mo ko i tau ta foi le malo. Ma ka pangi valele. La wi fa talanga. O le la ese ka ko kiuke mo le immigration i le valele ke le. Ia ayo ese ka ko immigration mo kiuke la o ka mai mo le valele le. Ese security ese security a fai officer la ele officer sa mo e mo dise officer o ka ilua officer ma ko ka fai o la tapo la o la fa lo inga e cost operational cost e tupe fa tino nga luenga company valele mai la tu fa nga luenga me valele mal malo o ne me o fai bo ide a visidi la fa ngari le fai a war ke mingi o le la vai le fa ngari sa mo e wese le ali of kwa lo e valele mlang mo le po sa ale so a ko operator ro mi ga la me la ye e o fa pe mai ka pu fa ngari a ko fa ngar me la o mai mau me la o mo fai le lo po ye le sa ai la o ko fa ka va ka ka va le ka mi ki ga ngani ele ngakal nga finga e sa wa ma fo fa ngal mat senga le fai mat le fai mai le fai da miton fai mai a fai pe tu langa ne lo vinga la lua ne mala balele mo lua a fai la lua mala balele lo vinga la e se tu la fo no le mala balele e se foi tu la fo mo le mala balele lo vinga la mala balele tuai o le mai e pe ma le tu mat al mala balele fo o le la mai ka fanga me fa pena e vai ine ma fai e au na dia tua se no lo vinga o le pefolinga mo se mai valele o le asa wese ambi ko ko sa mo e va foi la voi el mala valele le tulu al mala valele le ai se fa mala manga le ai se fa mala so la fo me tengo fi la va le fo ne mia a ko vai a fiki ko pe yo o vai kusami usila moskalia e pisi ala kasi ale on mala vale la fiki de ngai net ye fa kasi ya le international mal domestic yo kasi nga ala fa la fa ni ve ni kama ko le ni vale le se vale le ai ai fiki fo fiki e kele la ko fa mala ko ko mo fiki o ko le ko net di suba net di la toka o isi pi ko fiki ko net di isi isi e fa ko so i ko nga mai si ko e ala on mala vale le kasi o mala vale le kasi le pe luang i mala vale le fai na ka ko la le o mo kwa ma o do ka ko fai me mari le wingi ko sa wa la ko fali mala vale le ko sa la o pe o ma ke ki o le le ye pi a ko me ko fali ko ma ke ki pe la ro pe la ya a sa mai o i fa lo ya sa mai le ku sai o ko le e sa mo le ku sifo o mai fa al vale Kuson medai le man ya fan man bat se lo minga before dinga mai ya to situ ya welcome to Faleolo Airport I only see Kemi welcome to Olo Airport mo be se le fale tu ole Olo lo minga pe yo se me fa pena le la tu e te tau fia tau fia ele ai se tu no valea mo luangi mala valele ku fakas o le si mala valele o Faleolo o le si mala valele o le goanga o le ya o te re no ana por sa ona vale fe man tu tsenga ia no ngavinga ia e wana sa e sa mala valele e mai ai le tu no matu na fa pena e sa mala valele mala valele la le di mas fuafe o limas furu a miliona ia hero ia o mamana e vai mai mau pa fa pe o telefone tono al parlamento termina e ngala ku e no ku sa pe ku ri o fafo o ke a o bala au mai fafo pio yo o no vai ku fa kalai allo pio yo se no ngala vai finga de fiu va tu ele ma fa ko ka fia ko de manga ko ke ko wa fafo Pea nisi dah mea mangua ne wa haru ka ko mangua e fa ka karanga mro finga le hero. Le ngo fisidi ngai de finga ka sidi e de ri le fupule ai. So le ke ofo ki ka mai so de. Ona makua mai pe pelo ke ka ngaka.
Ana siva mai Amerika. Hero o mo kwa wofo. Ke ofo pe ale mawhai ngā loka rea ka raka. Ine pe pelo inga o le whamsingonga. Ana siva mai Amerika. Nea so... Ia, mkwa ia wofo au tangata i ngā kaka whapene. A whai whamaungia kala lea mai. O whaangoi langa whai alu New Zealand siaki. A leo wari Amerika i anga mengi. I whai so ngā kupengi. O ia ka ngia mai ai ma kwa ke lea whale kongo na malo le wo ia. Awa lai o man palmia. Lai o man whofkalai. Lai o mi skai o ka pe. Whenga laka whataka ina le mea. Ka whenga laka whakanganga na mele kupu. A molianga foi le molia ai fai pule le linga mai molia. Foi ki lua pe ai lusi fu molianga. Onga le molia ai. Ale fera lua i solo fa pe. E ave le ngole ku uma ku la fa pe. E kwa la ngonga le fa ngonga. E a foi fa kanga fa pe. A foi fa tanga le fai le mai le fai. Ai fa kanga pa le mai le wo ia Amerika ila ko so nga ku pe e fai ni. Oka se kwa le o le fai populo ni me fai. Ko sa o kwa fai populo lava fai maka me le fai ge fai ngama le ngi fai le se pole. Ile ko o le va ya. Ko la ga ngai o ke ofo. Ya wa foi le aga le ko fa msi no ngali. Ka msi ngo le ka ke o ngo nga ko fa ka li le so fai. O leva o kako kinga hinga le ngai mea kua inga ia. A le wo kam fai kua. Le la fai fai so la fa pengi ma. A wa mea ka ngai ai i tula fono. O le mea le ka fa fai le fa mingi. Ki fi fa kua se ke la nga ngi fongo le la fai gi. Ka wa kusa fai pule, ka fai ngal malo. Ka fai ngal malo a moria o ese moria ka fa pengi lo viso leo malo lolo. Malolo, ai fai susu. E fai se mea a moria mai la lu ka usanga ala fai pule. A fai fungi la li unga fa misinonga fa maungia alen ko kongi mai ai le solea. Tongi mai le solea nga moria e o mai ai le fia ka usanga ko alu wa mai maku pel malo kongi. A wa le va na tauna maroro. O le mea ngale le kula fongo. A moria lo kan kai leo. Whakakia loa, sa spend mal pei, ka ofi mal kong. Malia la. O nga mga umar whamsionga e maroia. E whengo fia le malongo e kawar kupi. Ai le mwhaila le malongo e whea koe kongi me kupi wala umu whaonga. E o whaonga, a le alua kausanga o whewhi whai whapea le i morianga. O le mea le kalwhea ngainga. E ese kula whonga mo kakwhenga luenga le malo, ese mo whai pule. A whai pule, o kai o le tunu. O le mea langa e kau whai ni, e kau whaakingo. Ka mo ria lo maroro o ali sila nga me o pe leo e le o sa o la kwa lo nga le fai mangu o la mo ria leo ale o fo ringa mai le sa mo ku nga lo fiso leo al me piko silia le nga makanga o le umangela le e fai inga o le o ke lo fai la ke lo mo ku a wa le wo mo ka ku ai ka fela ko fa kumul ku pe ke le al malore nga ma dia la bo avel mele fa ya ma o musko ingo kulep fa la fa yo se ma o kipi mon makkom ki ya o ma fa ya avel fa msi ngo se o ma fa msi ngo o ma fa msi ngo ya ai le fa ya kipi har ko kom kipi ya o ma fa msi ngo na be ye mo ka matanga matanga a pelo o la fi solo mai ko i me ma ko ku ma ko a fringa ia so me ia nga ka kilo ia ma fa masino la tulu ngai me fai ngai me ku mai mo ire de fa masino o le o pisa le ko ku pele lo lo me dio ngai ale ngo fo ale se kala vai ma dia la o fo le kala vai e ba fa ko la kala a o ma to ia vai la o le o ke lo po ko fa ha e pesta não foi por ele que eu pescar. Não, eu calculei esse, não é que foi. Aí ele se mexeu a pescar. Aí ele se mexeu, foi. O alme foi que foi ele tomate chai. Foi cucido esse mal. Mas que foi, é cucido com ele e mas lá. Ele sabe a mau me. Ele sabe a mau me ele vai foi bem me vai valer. Sur cula foi, eu vou.
Ele ai. Ia whenga mai ngei, wha mai ngei whare malo anga, whima kakau kai whasu kau sanga o whaia malo. Malamba i kula fongo, ma kula ngā me whapena. A nena ngā lewa, wha malo lua koe whau kau si ile leo. O kaka lea fia i mea ia. I mea ia, pese mea whaipule le. Whaipule lea e whewhero i suru whapea. I wakasi lea whaipule, le vai a fia kupe lea ngau i se lau. Se lau man valu a whe ele whapenga sola markamuka. Ia whengi me whapea wa me mor kupe ale i whesanga lua. Ole. E kusel le man mala valele e fai mo bor valele e se valele. O kau kia ngi me kupu mai. Ale ngofo ale ai mase kala kasi. Foi ia pale mia mala ko ngi ka kai. Ya, o ai ngai no le wala le nga ka penga le tuai. E fa se va loa se mai more tunu. Kongo. Yo a tonu lo problema singa po poco ifo. A o mono mata le tunu e fa se va loa le nei. Ya wale ni fono le ni ton. No vino le tunu tato le tunu e de ko fai ni fongo men con. Su el me o le kia. E ke no me mari ko le fo. E o ko karangoi sa o ho faua. So ia o ngi malanga. Wai folo e malanga ka ko puaka. Io mai ka peka bu sa vali runga. Malau ave ako malau fa alo ho lele. Ka ho e pe ko wai wa fi mai kupu. So ye eu fal menenga mai ngi pispe. O ka fio vai le malanga le ngi amerika. Ka peka mo. O ka fio vai. Ola fi solo. Ola ko la gonga. Le matanga nele le fai. La ola ko la gonga makanga. Mo kwa ila ko la ngonga fikiri la ngonga no winga o stanga tola. La mo kwa la ko la ngonga la ba la maka nga ngi me fer kia o la ko. A fa so ga kupe. Le ma sen yai. Le ma sen fa se ma lo kule mai ko nga me ba pini. E dopo o mai si do ma kuore nga kisi vai lo la ut. E po kensa. E lo fa vai nga le upu fo ile e maka nga ai le kinga. E fio ai. E le me ka ula ma se ula fa pe. Nga mai o ka ko fa ila ula. Ia wale tūlanga nei ai le tato te tatanoi ai. Ia e le ai o le mea i le tauna malama ia tamama tina mātua. Wa o le mea nei. Ia le vai na mua fai le mele na fai la uri aso ia. E aka nge kamano se koe a kisi laulau. Aka amu oi. Aka amu malima whapenge pio lai fo e ala vinga le. O whakuno le ia. Vai poi ata mua oi tanga mut. Ila ke milangi, ngale kangi al mele fa. Le role si mele. Amanatu melisi ko ngai ke wangi. Mangko oi la ko kale fai upos ko lepa. Ai nga tala e fai. Ai mako. Ko fai ko la kala ka ko ki o mai kala ho e fai gi la udi. I fa fingi, ngai fingi ho e mai i ki e mo dia mai la manga. O se tala e mako e mako kia. A fa palangi kala le fai ka waia ia ka fai maho fau ko ungi e ofo fai pule nga ka papia a fai le mena o le fau e sa a fai mena lo fetu e sa nei se i a mai na su le mena su ia to le fo am moto sa mo vi le to o ki ko lau uma ia me e numa numa fam sino nga stadia na wano role a mai a role mai le media finale a stadia la ko TV iba male fitu male e o mai e moli mau a se o fama talainga le fama sinonga ia mea matanga lau anga mea matanga mea ia finale ai mesen mele le fa fefe mele mamaru le tunu e fo ia tu i Samoa o ma ai mai nifo tu la fo la nga e susu mai wa le watali le talainga ia monio ya la mutato va ai ele tu mamai ngale ele pinda le monio o ia tu langa ne la watali le fiona le di fai business a to le fo o te mana Sauai tono le malai Australia se ita fili ai se ia mai au maredenga ia te fai mai ai o tu langa uma ia te au i la longa oi ia malo kau pepelo ia fa mea o keika lauli e le ika to le foa o le whamakalanga e to le fuia malama le tunu e ki susu mai e se o kaunga e whamakala aku malolo ia te oe o au fui mea na whaia to le foa e whaia sina kere ia a e le fio mai
la wa nga i roi tangata i tu o lo so ia per tu langa na hero Ole. I Malo wa fa tai wa ka kili ka ngo kili pa pule. Wala al mena le moliengi o lua fa pe o fam kalanga ma o pule pa le mai e luka ko fi ko fa salau. io o mena Ala fisili la. Ala no le moli mau. Ia o le mea sa o lava na lau whionga le tau tālai fo i le vai aso le tēnei. O te le iloa po le a le mafua anga ua sau mamā o a ia e whai lea su. A o nai rata la tātu ia lau o whionga le li whai pule. O la fo ia ia itu la epa. O la fo ia la tala tātu ia le whionga i professor ia fuan. Anu mua ave o kou whapui puinga. Awa. O mea ia le pisai nei, le bebesi ai nei. O saunoanga o tau umai e to aton. E umaloa tata po kalame o roi la songa fua ia mafka ngofi repeat. Toi whamanat. Ia e o lava ile ngoa lea King Pero. E le se ngoa nga whai e kore a for King Pero. Le ngoa nga whai mai e koe inga. Ala o la asau mamau ai Oscar ia mere ka fai ko ia la fionga ile o le makua kuru ka ngaka ngeiso o le ngole na na ka ko kala ngoa foi mo meu fai tonga o le fai longa le na mau e final le sunga la o le la bo ia la fe wa e mal la bo ia ala ro ke e o sa unga wa nga mai final le tula le fa a fio mai e ke fio mai no fio ngai dinista ave on la mo le ai o ki polo gala au ke kala ngomber ki o ke kala ngol le lau bon lo ke kala ngol lau boni ma le boni o ke lo kala ngol ki polo ai uva bon E o ko fai wa leva ma fai me fola na mo dia ma wa me ser ko wa ma fi we fakat fi we fakat o la fai ma ko mo dia ngai ko mo ke mi la ho ke mo dia ngai ko ngole o pan ngai na fa matala lan de to ina to mo dia ngai na pe ono e Olha, a ko le mo dia au ma ko fi fakat ni mo dia ala me wanga we mo dia mo to sa mo vi ia ko la lu winga na fam talanga to le fo mai no ala winga tonu na mele tu puta to ma tanga le mal tato lu por kalamben ni e mele le yo le la langa i mele le me mon e fai ma video tangata e ma video la pelo ma la fai me wa al me mon o le tam fai fa fe o ru ina ia tu tato por kalamben le wala al por kalamben le o le o mutua mala mala mai il to tele o tato wa tunu bo ina o mutua mala mai lo ai ia ma fai ro fa msino tonu le tangata le ala o ave wa fai pea le tato por kalam ma le tala le watu e o ruai i me lo tupu le tato watu no ia wa sa o le ia o me o mai tupu sa mo le ma fa mata ina mai ma fu alo mal toi o me na le tata no ia so ma ma fai pea mo e lu ke le oso so kana e ke sida fiala la fionga le hero ia nga le mo mu e fa fe o fu la mu ia o nei mea uma e whasala wa tu tato pokala mene. Ele ni mea ele ni mea pepelo. Ne mea mua e sori whaavae, sori tu la fono, whai ngā mālo le iei nei. O mea na whai mai ei sā tiu. Ele ni mea nga whai mai sesi, o mea nga whai mai ei sā kiu. E ui nga sori whaavae, sori ku la fono. A e o pe e whai. E o pe tai le mālo, ele ngi upu la to le afoa. O upu lava na mai ile fofonga o le tatou ara whaamasino sil. Ma le ana le anga le mea. E ke e anga wheno, anga o ke e pāki lea. Wale manga o koe aru koe whailo paro. Ia wa el belk sa koe. Ka kino whaalonga o sa skoi ingai. E mau kala le anga whail koe. Tanga te idei. Masa ka kole o vui e po ele ko ia
Oi, se fa sile koe ke orua. O kaka foi le kala i fa me o yele la ko sula ngi Australia. Ke lo e. O le manga ufa karikari po a fe kong sula. Kano fai. E sau lo e kong sula ma kwa ilele a ile kusi ile ofisa Australia. O le a le a kwa inga kong sula fa pe o le su e le sfefe au mo me o kau fa leanga. Ia malau o malo ia ile ke le wanga me leanga ia fa ile mamalo le kungu. E ore me hoi langa e ole mea. E tauna watu po au o langa o ina. Ia te maa malama i me. I le fa pe. Ko sala la ave ia o longa o langa au inga. A le la ava ku ngel mo ta Samoa longa soifuanga. Leanga le mo ni mau le ni. O le winga la ta langa. La o ko mang kuoni. O ba ko ko le vale le maleli le ua. O ele leva no ala. Dr. Cam Went. La kali o ya kamola Went o fo mai foi. Ila to o leva nga lu to no foreign affairs. It means your foreign affairs is Samoa. O so va Samoa. Ia la kali o ko ka no ba o fo. O tanga tale le va ngone nga pisa ka nga le hui. Le ba ko ya Samoa. E va peor kala to ina. E che non ho a cavale le qualify. E ora devo cavale lo ufficiale qualify. Allora ufisa va più ia. Allora no fa longo la i fionga ta sili. E le ia la le po. Oh. E wa ti masangi bianga. Capo. Pena pona to inga ga buenga tauna be el malo o le po. Yeah. Ia ele nei ai ka foi nga se leo ao ele fa o le fai mai a se tina ia Rosalia Mila o nei tangata o over lava pe pelo le mafa ia mai o nei tina mato tai baris fu mo le ono tausanga o lato lo le pe pelo le mafa ni tangata e lo la tala le ia fa di fu mangioka wo ia ngal fai pusa o ki lava longa ko mai le vinga la tala ka ko tala no fo mal tato wa ngi Samoa ele o mai me ni fai i va ai mai fo le iata al tala le ala to ke lo le mafkanga ia o ko sila maskadi e ser ma ko fier ma ko ba ia e tumula o sina ma matua ma mo ke lo ai e ke le ngar ko o le maftanga ia e ka kira ngonga mika sa o le la ngonga tangata ro o mai o lato loto e fai mo le loto me nei o ka ho gi le la ngonga le lo fa moni a Samoa langa soi fuha e Samoa mo va ai tu langa fa ta ma le leanga nei le tunu ia o mai le so te sira fia la o fionga le hero e yan mato wasina sina e to moi to ina malo matua ma yai la ni tala fo ie te ia ona wala ia le fai tau ia fa longolongo ia popo fo wa le saul tau fa leanga o lapi ia kulo wa fa fonga mai le malwa le tunu do ke fa ingo o lapi pilo popo fo wa ko asau ka fa leanga nga o la ku fai kawa ku ko inga malo maku wa wo kari kong wa e ana no tali tonu la fionga le hero o mea nei le liki mai fafo o mea lai e tatonu o le maota fono mo mea nga o tangata na o fai pule min star e lo mea ia fa asau i mea le o la e mau ara malo manatua ai fia mai ia ko inga malo makua i mea le fa le anga i tula e pa fai mai ia kala le sino makua aua nge e koe sa mangkala fa penga ka ngaka le anga ka ngaka nga ke lele au ngao o kuna epa i le akungu ma ko nge ilanga le vai mai ma ko au singa ma ko i lor ke leo ka ukua le ko inga ia onano ulo ai le tele le au sina la to te tapua ia le fionga tai sili telefon le fai mai le sunga ya toni fai mai le professor kosa le lein mele sa tupu ya Trump patule epa kele le faleanga le CNN mo le tele o isi media anga le Fox lava sa tu mo Trump ai fai le pa loka lango lava ia toina longa vingan manato aton o se me fa pena fo ile la tu por fai na pa lota Samoa
o le tele le latou whareanganga le atu le epa mai le matanga. E ngalo ia te latou. E imutaanga me uma. Le ala wa fai le latou, le latou whareanga. Le wa manina o masila fia le atunu. O kangaka la ngai ka o le olapi. Ngā kongo. Le ala wa tatou ba ai nei. Ia le ala makua whakau a olapi. I le keimele whainga pāloka. O lea watu e sawa, matau lia fo ia kangaka ngai o le olapi. E ka umai la ko suafa tangata nei. O lea wo malamalama i tangata nei. E fo se tasi o pāanga le moto sa movi ingo le tua. Sa i to tono o le olapi. Sa matua ia mori mawina. E leo le nganga le na amatai. Awa lato wa ai fo. O le makua makau kia. Le au to e sauto e whamatala mai atia. Le lango le moto sa movi ingo le tua. Lango malo si tele ta ua swafa le uso. Ia, o le lava na te ino le lei lava, i la vaenga le iai, ia, lou lava, i la vaenga le ingo ne wakauma lepe, ma le vaenga la uti. Le ala tato vava ai e ne, ngai lua e no vaenga le sau le tinu, ma olo, le ala uta vai tu teimi nei, o le au koe ku kawhai ku whakasi, wa lato i loa, o waka ape, ia, a tonu le lato malanga pa mawai no war. Te doa mena iai, e fo i mai roka ape. O le lato wha apea ka koi, a koe sengi kasi menga i se ringi. Wana mai nei Australia, le kauria i nei. Hero, o le te nofa maupo le whaiwhi auto ina na whai. Na tau fo i atu loa, o whai atu loa ni mato maftanga. So e lo le me ola ringi. Mo i loa le whaiwhi auto ina, i nei sini Australia. E pepelo. Le eri tau tala whaule o le ale to ina tau sa ora vai ai. Al tali ala uri, au te vai, au te loto vai. Al tala na to ina na vai ai, na tau o mai o whawhaina, al te mi neu tō mai, o le ngisi, sa o whai waftanga, so e rol me ola e ringia. E whaftai to ina o toi, a iong ko kere ala au whasa whawarware ai e kau ai pia. A le amonia, mo ning tangata, le ala wo nei oi Amerika, e ngai whainga kāla vai Amerika, o na tau malama nei tangata i Amerika. Yo au nei Australia, le ku kupa kuai. Ia le la tatu whaatari New Zealand. E le tu mamainga fo e le tunu i New Zealand. O le amato afsidi ngia le tunu. Sole, o ia whaile malo. So ia ko ka whao vale. Ka matanga halavo. Matanga sa o le leilau. O le si tau whaaleanga lau whionga le hero le whai. Whapea ia ua Balu se fulu le iwa se fulu pasene mea ia sa matau fola ina e whai o le ua uman whaatau nu. O mea ua whaatau nu. O sa mea se tasi ua whaatau nu. O milionga le fola e tu lima atu le se mea kasi. Le kawanga u milionga. Le tawana u miliona. Mai le se. O ia se kumalo wako se milionga lo fionga le sepai. Ale el mea mawa elna. O ale mea se tine nai tangata o tua sao lima. Ua sao lima. Ele me le se me tupu fa pena. Ala mo kwa kele al milionga le lima nga me tua. Lona lua. O ka le fai so fa me rusu pa sengi o vese le vai e kise. Le ala me lo fo mai. Le ala me lo fo mai. O mo kwa ke le va le kongole. Le pawa ma le pi ma le vai. Kwa ngaua. Kwa ngau peso o le anga so. O le me le fa tai ya le la tofa nga le fiso. O le tisi, o le leo se fa. A fai ni ni se fa nei fa i tau sanga por tau sanga fo. Ele mo fe akua ye. Ma o le mas kupe kasi. Nei mas me kasi. O mo na tola to va va le tanga o fa la ko ngi mal fie su cosa. Na aku le ma ko la, wala ngam fa la ko fa ye mene. O kupe fa puku le cha pipi. O le me nga ka la ko ngai lo. Ala nga ku so ko fa pele tunu. Ma ave me fu ngi ma ave me ka gofi o le kele fa ku pe fa ku le chapi pi ma kai mia e ku ia fa ra ko ngi pe me ku mai e mo sela ia mo ki ngoa e ona le pawa ia so uma ave e pe al pe ko ona ai mai sela i me ia i fale mai fa ka ua ia e kalu o ola ko fa longo se me fa pe ma dia la le mo li mau o fale mai e il direct feed e ia le lenga ku sa o al fale mai o sa mo ko ngo ele fa ngo pe ai a fa la pe ora mo yafi fa le o fa ya fikiro afi o le ala o ka ko wa ku ngi sa fa sa la nga
ale vaanga fale mai fa me kapungia le ko maule fale fa ka no wola sa mo ko la forma ngu fa longo le kapungia fale fa ma diela a ku pokula se mai ngi ka fulu ngi popo ke fa pingi ko fale mai fe avia e fa ka le se ya fa ko fiki wala fe ko fiksi lo fa ka po lo ko mele fale ko ka o fe ala avi ka ke mingi al kala le mai wala fa le ko mo singi el peso o pau la ko ka o mai il fale mai ai ma tu ai le ka ko se me fa pe le fa ko va ko la va le o fa pe ga mai ele ma fai le fa ko se la pe ga la va le fale mai e mo me o afi e ma ai so ma i ma test e ai au i se me fa pe kupu mai ai ma se fale mai ma la va le me fa pe ga a leo ka ko va ngi mo kupu kai mo ngi kupu me fa pe ngi saunoaga na le afioga le professor soifua malōlōina ia Dr. Leausa oh ia o le sili ma le tāua faafetai na tupu le mea lea e le o iai se gasegase itonu ia se taʻotoga e le o iai foʻi ni gasegase itonu o le ICU uae fai mai ia le sa faafoga uma foʻi le malo Samoa e o atu e fai ia le latou pokalame na e faitaeao uma lava e o asolulu taʻitasi ia ele mafaina fai pele pawa pe uma ia ma masini ma tunaga fa o lana saunoaga faafetai ua tupu le mea lea ia ai leai se gasegase o itono le ICU po se gasegase o taʻoto e mautinoa lava ma liu atua ia le taimi na ua le atolu loa minute e leai se o kesene te manavaina ia ua leai se o kesene i te ola ia ua saʻoa ia ua taitai te loa hilo o te mafaufau a whapea nongo vinga a fo'i e tunel vaenga lea ia lea u fatalitali mele atunu o femen tau wou iai ia lea nana u whalongo le ke tasi o taitai mai a le i tutuila lea na whaina na saunuanga whapea ia Samoa a fai a ngai a le se leni mo leiloa a na ngā mo le atunu o le mātau langa le na nonga vinga e una whapena mai foi le vaenga le e foi no mai foi whapea Samoa a fai mo leiloa se leni o le atunu ia a lea ngā mo le atunu o le mātau tau langa o so ni se ka o langa patamala le ko vana langa mele langa tala na wa ia ma tata no matule pa te ma te ke wifi ai ina kala la saganga va pe o le te fa lo otto to te pisa il to su 1 milione le pisa ma 3 milione le fa ngale ele pasieina e pe fa traina ma e fa lo ma tala na fai o te fa pui o lo fa lo otto no ia ele fa ina o la o mo ko se singi na me o fai usa lo o mo ka mo na ko o fa a se inga kupi mo ina ala na saunoanga na o ya la fa na me fa a se kupi a fa lo e ka mo loka va ne foi o sauno la fiona le ia to ia foi le tato lau ia e dua se lau ta lau fa me alo fa mai e Julia Moli ia mo lo fiona tai ai la fiona le tina malo malo tai Julia lava Julia fa tele ngale lei ele ga ala ko ka ko kala me ko fai pe fe ngale le ai on mena le o te tau so toi e de ona ganga na hero o le fa fitai ia va kai ka lo fai ia pe lai fa wa pe tatu po kala o le ai ia e fesili mai ia tasi fo yo pa anga tato mai o America ia va vasa le fa pe mai ia va vasa se fesili tu lava il fai pule pe mo i wala to ma wat so kuata su ye tu la fo no wala nga sa si le ba wasa le nga le mea le fa se e nei le malo le tu no o lo la lam papa au America Aftaia vavasa. Aftaia vavasa sili mar sili le. Ana o le tatal no vo le si por kalame le no sa o mo tatu nei. E se le matu fa no il fa fo mai vo le tatu ma fa al nefia fi. Il pelo le fa nei il malon nei mele lo va to. Ok, o fo le palmia, la ima fo kalai, a la fa se kala pelo fa peni. Ma liela. E te au ia o ke la koro fai tule, e pa wha apopo ka komolianga ia melea. Molia o mi o le tau aloa.
O amiu le tau oloa. O ele me whenga ngai pero fa pele tunu. Malia la. Te pelo maka fa pene. I vai foi le auto li tala lea la foi tu fa fengo fie. O le presidente le na tuli nei lato fa malos. Le nga lu le milion ala tunu ko kongi man ka malo le fionga pulea e wa sao. Le fa mauni le fa msino. Ang fa pe ya lato lu vai tolu. Ele mo mia na fu fa msino. E fa te ai lato. Lai la lu fa vai. Pa wal me mo mia lu vai tolu palmene. Fa palota a veces le presidente a veces. Ana ya lato lu vai tolu. Ele to ya lu se tai ma tu mai ma wala tunu. To fa tal no ina tu la fono le ile pili ho e tolu le pisai ni. Malia la. Ah le to ya lu le taimi halu matupe e fa ata amilo to le pili. Ai sea ele ya la tolu vai tolu su ya. Mo ina. Ana ya la tolu vai tolu. Ele mai mo se la to taimi fa me nei. Mo ina. Mo wala ma su ya la ko. Ale ala na fa ata amilo i tua. Se tamu fai to fa se tagat. Malia la. Ale la wa ngi ko. Ale ma to mo tala. Ako kele kan kai kai ko se fulu mai le nu. Kai ko lima. I Samoa. Samoa. Le ngi so ngi ai. Ar kai mo kwa fuli le tunu il tu la fo. Ona winga na tasina mau fa mau ni ai. Anga ya la ko lo vai to. O le va sui. Man to tasile me la to na vatau. E ma lo ko vesel mele. E mo mi lo vai to le fa il mele. Ele ya la to lo vai to. Ana ya la to lo vai to. Ele sao mai to da to suita mai ta e ali mal manu mal vana le sul paseni. Pa no le va vesel la to sul paseni le. Wa fo e lo sui ta to le to. Ia. Tasina mau. Ma nisi mau e teli. E to tal to no e le o ya la to lo vai to. Malia la. O le matua pe pelo, tala pe pelo, fai mea matanga, ma o tau na molia. E a mio tau aloa. Le pale mia, ma i la tau ia fai le upu lea o ya la to lo vai to. Tau na molia. E tu la fon. Ya Paule mea la ya lato. Ya nga pe luar so famua. Ia fafta il mesile na ia se bea i lo le ai se bea al mele fe tu nei i lo fiona ni ro ia se le tu pen matu ia matu senga ia oni fe mai li tangata le ia ole ata pen so fa to no le ia fe mai o ala manu tu le fa mai so ia ko ke lo kuleanga le fas ba longa ba lo ia le kua kai le ku so ia e fa mai no tadi le matu senga ia RTS ala manu tu le epa sa do tra no male tua se malo RTS ia le tadi le sunga ia RTS ia mana ngana fa mai o malo sa malo ia le tua Alo fai. O le mele le na o le mato te le mato kalesia. Se ma ko kalesia le se kalesia te tele ho le longa to no samo. Am to ala un al mato te tai ma fai ai ia ila to ia na hor fast. O e fai il to te fono. A veces el suafo le tu ma ko paki. Ma le ngor ko paki. E ora ni gia fu a ole mai fu ale suafo mano le tu e me por ki la lang. Ele lea. Ala winga la tala. O e coffee fa msi konga fa benga valo ia le tu. Yo ja samo li palo ko samo. E o ka malong fa ka ko fa li. Ale me lo ko le. Ala me la ta to to le nga fu. Mariela. Se ala ka ko lo ko le nga fu. O le ka kala ngoa i me fa ma ni o ta to tala no o le ala rufa ya samo. Ala lo ko le nga. O yo ka fa ke le ko fa me lo ko le nga. E kongi kupela ko ua fa me lo la la ko le ko le nga fu. Ma le si mea La ko me nga fai. La o fionga i le hero. O lea sa fai la tau folfolanga i la tau fa tau sina sa fai. Sa moa mātou te o atu loa ta i tolu tau sanga masui ta tau malo. O le ale mea le wo o mai nei sa moa. Ia le o tau sila sila. Ua pasi le tolu tau sanga le mawhai na fai. Ai sea sumalian ngā oi. Sumalian mea le fai nei. Le kean maro la tano. Le ua oi mai ia sa moa ia i le. I sa vai ia i le tele o le peso o le pao mwha le angai nai la tau mea tō tino. Ia, ma fau ia i ka haka ngi fa pengi. Wa le atatu ma fau ia me nga le nga ma wala to la ka paloka ia il fas. O fa le ngai no le chapipi. Mo i de. O fa le ngai nga o ma to. A ma se ma to tai tai.
lau le pepelo Malia. lau nga oi ma ko uma la le winga o le melna o le mela le feita to le tata te tali ia I oi. anga o so kamanga mo so ki nga lau nga oi mo fasio kangaka Sa o lele. ma le pepelo e ke ngofo ngofo ia fa fen total no pa tangata o la o i loa la langi lan tau tua ia samu mai le mo mi e kula e pa ma ko ku pe fa mole o ma to i o la lava nga ma ko kama ai nga ma ko al ma ko fa o nga le ko anga la o nga mai su nga ruenga le yo lai e ma ko ke fai al mengi o la lo fo le tu O le fai mai mata o tu si tole foa. Fai atu si kama le ngā. Pe ngā fai mai le ali e o su e kupe i Amerika ma kau wha le anga i karaka ma kau wha le. Ma kau wha ma le aka ngaka i Amerika. Ka fai ele ko nga oi kupe ia ai ku malo pe fai e ko kolor fa singo ko se le hei o pawal me mau tino le lo tole foa e o le ngonto se ai no ia tau tu tof tsenga pawal me le lo tole foa mana va ai mata tole foa o ku ni ma kule pa a tu ni ma la o ni dunga tus pa ia ma ka ko pepelo ai pawal nan me le mau tino e tole foa o le me le fa pepe na tara no ia a tonu si o tai hau ai no si o mo pe musu me le tu e tia o te tari ai o meni o fa nga e tangata pena li si me finale devo mai nei famili manatu ia o telefoa wa kusalin matulau lava i le sunga ia kin fai popo fa mai o telefoa kusalin ma kin fai popo mena fai ia nena fetu de ai fa mo le mo de ai e mamau ai sini na mea o le sunga ia kin fai popo ia ai lava mea sa tupu sa mo e se me va pia e ai ma se me o lava ai kin fai popo i fasala o masa a wai le Australia tan wai e le se mena tupu sa boa ia le la wa o ia popo ngai le sunga ia kin fai popo a se mea tau te va pia funda ni fasala longa kin fai popo sa fai le Australia te ai atu la fono ia o le vai la mama le vale o nei tangata to le afo ma tau dia fo ie ia fo ia si fale tua o tiumar Dea sa fa mtala fa pe tau fia lo ti ngana me fo ile tu lo fo iale ia le fionga ia ti ngana matua vili atu lo malo na uso fa pe ia fo ilo o ia le vai tamait e o tia ia ti ngana i pe ia king fai popo o ele ata mai mo tanga tato le po o la fa pe ana tanga ia o la sa ai le no ai nei tangata e se lai fa se nai la to ia ai o le tūlanga fo ile ta te e o fo ma to ai e kau o kulosa o alua tu fai mai ro awangi e sa e ke o mai lo ingei e loka mai a o le malava le ave fa fal pui o vai o ke le ifasi o kia se kangaka o ke le ifasi o kia se kangaka o ke le inga o ia fo isa nga o inga mawa o le a fai ai le nga kulanga le minga o ma le mafaufa ai o ko ke fa longo kala me nga e kupu ai le kako bebesi o le ko fa longo fu ai nga ka e ala ngo le alwa ele o lava lo so fu ma lo ina pe ona ia i taimu tona e umalong ko ka penga lo so fu ma lo inga ko ke vai mai ko di ya ia me nai vam tala to au te lo to tasi statum ta upu e se met ki sa no ile o fio ma hero de te sen me de nei na le fai man ma fusenga na mua na sauna auli ele mo se lo vai to ai e me fodaka lo waru ka la i mo lo vai to peira me le tanto mai portanto lo le sa ti e fai me piu le fionga le function sheet o nena e aka kangia mai pe foninga mai la fa mo ni siu e au te tali tonu ia o man tupu na mea yo ai me o meto tano na mai me o man tupu ia e le to e tupu le mea lava le ala manino lava i tono fa la fa ingal palmene il fonga mo murin fai nei ma dia e a to se lo vai tu ai esa kala yo mai o tala o le mele o poleni o le o al palmia o sa o le mele lo vai o polena lo loto langa ele te tau se palmia ona pelo ma dia lava
It's a very serious misconduct. E atangia ai. A fai pe pelo le palemia. E fa fianga rongo winga. O le atangia ngā rang kape ka koma la kuhu ngai. E ka kaula ngā mōlia. E tau ia. E tau na mōlia i tono i kongo le palemengi. I winga ka woloa. Mai le ka kau sa le tau na sao noa pe o ise lo vai kolu ia la kou. O la avangi leo su e kupe. Ma kama vai so ni me wa o lingi kala e. O lingi tala o le tau fai e mai ngā o tangata. Ona fai e leo le pelo wa pene. O le se me e mauti noa e sila fia tangata le tunu. E le pa loka se fonfkalai. Ma lia la. E le pa loka pe akala inga mo ka upo le palemene. Ka ser ka mi pa loka le fonfkalai pe atutusa le foloa. Pe apa lengi o kusa i e lalo i foloa. E le la kau kero e le o kusa. Mai le kusa e se simtau. Ano no winga e o malel pa inga ngi e le pa loka. Ma lia la. Le kasi nga ngume la pe ale. Al fasta e le ka winga e le o whakau e le o mauainga e le o kauntinga e le o whaita wina e lua vai tolu mena i mamlama i o tatu tangata ala nga sa mo sa awale sa e pe o se fishing expedition e pe o se mai vo lele o se whangokanga whakuskusa le ale sa pe o me whangokau lele kongi mele makau pe mau tangata i a matou e paroka i alako o le mea sa awale o le mea sa awale o le wha moe mai i a matou e va ole vela kam fai ngi winga ngi me kam fai e fa malepe le ta pipi e le se tulanga fa pena o yai le se kulanga fa pena o le mo ko ma popo ma ku me o ya fa fio yo o la ka fa ma ka fa fo ele me fele tu ma le la al mela le o fa mo ke le fa fa lo fisili le e le fio ngai ya va vasa le fi ne tu e va tu fa talanga mo tu mo fa fo mai ele tu mo tu ele ai se lua vai tolu o iai nei tono le palemene le temine ma na ua futolaulau atu le tele o faamaoniaga faamaoniga le mea e ala tolu vai tolu ua tele ma anoanoaʻi me o manaʻo e sui ae lē mafai auā e ala tolu vai tolu o le mataʻu foi le tulafono le sui nei o laʻu faalogo na ave e le fautuaga le ofisa lo esi e lē mafai matanoina le mataʻu pule le iskolua vai kolu ma lia la ae faia fai fa marosi al mele fai nei o fuanga le fai nei pe fai ya maua ma pe avange fa fefe o mato sui le o lo au le fionga le fai pule so ta fanua ka kuli ese mal palmene e o sui ero ma fa ya e sui ese ma fa o se lo e la va fer kuli ka fa kuli lo au le me o le fono le to lo aso so e mala ko me e sui o la to le la mo ka usanga le fo ma lia la e sui le o ko kia o le ka usanga le fo fa felang fa ngi me fa pene e fa fonga mele tu no e le pe vangi fa ngoi ai ka ke lo fa fele tu malo la ka poi mai e se la ko sui pani e le fa si e le fa li se la tu manna tu la fo fa ma fa si ngole tu no malo e sui el va le o le ka usanga ngi le fo ala fa felang mai kuli lo ya so ya lo au le tolo aso ala se kuila lo ai tuila ya masela le tele o amionga fa le tonu so le tulafono e fai nge mi skama ni so la tone o le va ka kuli ese man parme marka pengeka ya le ka kuli an ma ko sui de malo wa le fe men mat vasenga tu langa le do vai todo ia la to mena le fai alo ba le fe mai e finale fa pe manatu ia a ese dolo a na model do vai todo ia fa tai au ta ua sili le ai o le meta o le do vai todo e fai tau ai ma vacancies e fai tau ai ma no fo le no fo ia ma ua mai a fa pe o le no mela le o le no mela o le termine e lima todo tu sala o le no mela na o le lima o le lo vai todo o le lima todo e fai ai le mela e fai si swing o fa vai pe iai pele iai e fai taua e fai taua lima tolu le fa ma lia i ma mai fo tatu le va pe ale a tu le sel tatu sui ono ko meki le ai e fai taua la el no fo ma lia le el no fo le lima tolu le se va na la mo sui no mela e tu sui fo le lo vai tu ai il pai ingal nei o no mela la uta mau nei e lima tolu a fai la sui fa vai o le lua vai tolu o le lima tolu sui
Pe iai, pe kere iai, o lua vai kolu ale, o lima tolu. Ia, kasi ngā me wha mamala mai. Mamala mai tātou au whaafonga o lea piafi. Alo, whaftai lau whionga de hero te sa fwoi ma tātou po kalame ni. Ata sian me lea inu. Ia sesi e, wa matauria lea la tu whasolonga lea tā la ia lua vai tolu. Pai atu i ei tātou whongwheta lai. O le lua vai tolu. E le pālotai oi. Tua pālota oe whongwheta lai. Pea pea te vai tele. Tua pālota oe. Pe atu tusa. Le leo whamamama tu tole fo e lungan moto sa movi ngole tua. Tau atu tatu whongwheta lai. E le ai e le pālota oe tama. E le pālota oe oe o le whongwheta lai o le atunu. E langa lewa e alu i le whasa. A oe le whongwheta lai o le atunu. E le pālota la oe whongwheta lai. Ia e se longa watu tusa. Tua e pālota lo lai e lea. Ia al teimi nei la e mamao a martutusa. Ia tu langa le alo au. E lima suma tolu lava nu fua e whai ele whika lea. Nā ngā winga lai pe whauringa mai lentau whai o tau nei alo au mai tosu lima o tau sui. Ia matauria la e kau ani ngu fua e tasi. Nā mia ni ngu fua e tasi. Le ai la funa whitalai e le pālota lava oe. E tu sa pelu e se lo au e le pālota lava oe. Ai whataritari le i whamisinonga le i tau sui e avesi. E i tau sui e le o atu le aso le pālota. Mena e wato te whase e le tu dula o whionga le whangwhitalai mai whao lava. Alo. Tata tonu foi ia o le whai unga foi leo tātou po kalame mo nei po. Ia e watu le awa noa i lau o whionga i le li whai pule. Ia whai foi sa o whaftai ne malo le atunu o. Ia ma o whai wina leo tātou po kalame pe o na masani ai. Whaftai lau whionga tau sala le mauta. Me se foi lau whionga le whaasina me se tari a Mike. Ma le whaafonga anga foi e tātou il ne fiafi. E pe iam tātou tala no pea, yes fai pea. E le mawhai anto e no whai a vang whao whail nei. Mariela. Nā o le mea nei nā leina, na tō sina mau ese tō tele tangata. Ina o tātou le tali, i tūa ina se, ma whaaleanga. A lafo mai le tai ma le vang whao whai. Mariela. A tātou tō tō mā natu i tūa. Oka, e ma mawae, e ma tau tia. Ia upu tau whaaleanga. Ia ma upu se na lau i le atunu. O te le tio fo ila. O whaatasi. Pe to se fulu tangata. Au whaile kio mo ka whaasa lau le ngaka i sa moa. Ngi ia koko wafu. Over se fulu. Tau whaizalu le te metasi. A ti atu le tio po o le TV al tina. E a maka markai au sengi sengi. Si e o le vanua po. O le whaaleanga inga lavo tu le epa ma le tapipi. Ine nei. Wanga oi whanua o Samoa. Oi e senga whanua o Samoa. Wanga oi kupe tsunami. Wanga oi kupe i whea. O whai whale o kula epa i whea ma whea. O le ale mea ua. O aveinga ia. Tupe i whanua ma tupe. O mea uma o le whaaleanga ina o le tapipi. Ao ma le po. Ao ma le po. Le mea sa whai. Sale mamafa tele ia matou le vanga le. Wa sa matou telefon. Matou telefon. E lava le mama lama na tatu tangata. E le telefon ina nei mea ndata alfa pene. Nei pelo ma la fonga mamafa male tau fale. Ia peta iane e le o matou wa ai. E le mawa e man tau tia mo le upu tau fa se. Ma le upu mo le misinformation. Tala le sao. Matala fatu. E ala la ila lea. E le to mano e le se lo to leanga la la fo mai lo ko leanga le. Le ai. I le mai se tai mi lo to leanga le chapi ya lo ko leanga mai lo kingo. O le ko kipi ai. O mai si tangata. Ke lo me va vele u pai ele ala lo ko leanga. Ko aga lo ko leanga ki pai ya lo ko fi lo ko leanga ya lo ko leanga le. O ki lo ko leanga. O vai me aso au pos fulu ke le. Ai ole melna. Taftai tu ai il tato por kalami. Ya te oru. Ele mo tu ma mafa ya ma tu lo fo ya te oru. Mo ru ainga. I upu lafo. Mai tangata ni langa whainga leo le ai kia leo whaine tangata nei. E te sauro rungan por kalami. Whaleanga me loe. Whaleanga me le ngata oe o matua o lo ainga. Ole mela le tupu. Ia o feo soi malouto fa fine mo uso ia te oi. Mariela. A wala mai leo ka wale a inga makua o ia me fai.
alo fai por kiki ma ole lako ai kia lea ai fa fetai te o lua ai me se fo ia tato ainga o nai fo ia eu fo ainga na eu to fa fine mo so mato uma le tono la fa fai o mato ainga mato fa nau ele loto tele e fai fi não ne o le fi não fai fa tase tato a wasa mo bo io o le ala te fa fetai te o lua longa le fai mo fi ao po tau fa leanga mai alo tutu maua ele me moni e wasa mo danga le uta o ile fota tau no wale upu le fai ni so e lau fa masino mai o Samoa awale o lua me fa masino ele venga fa masino le kukas le o lua le lau fa masino mai le tunu le ala fe o yetu le pa termine ala nga lua o me le so le nga lua Samoa a fe o yel pa mi moko aka fa se kope se kope par melna mala o kala se ina ia fanga ya le atunu se tulo i nei me tau fa se tau fa leanga ai lisi fa maun ai sea so e ni lato i la no ina lato o le mea monitor le forma inu o le o kau i loa le vaanga le tau la ngona le vaanga le o le ese la ngona ko tele Samoa tono Samoa ya lato le monina anga la ko i loa ma kar ko mo la fia ko ke le tunu ya lato ele ko mai fafo ele mai fafo ala mo mai fafo ia vai a Alaska iwa super sengo ka Alaska o Amerika kuila ia la ka no fole o fa ka ko ka ko ia check ele pulo o ka malu lu inga mai ka no fa ki ngo inga mai fale fa fi mai ale ma malu el parlamento Samoa ka do fai ko ki si ide si lungoles ka no fai la mo fa pe ai malu Samoa la mo fa pe ai fe ngole tu mo parlamento o Samoa me fa la nga le te fai tal no atu nei o le ope o le ko ia ka la fo mai la o la ko la ngonga dise se le mia la tu te faia la polonga la tu o le mela o foi fa fo tal no ta te fa fo o le o ile ko mo ka o si fo o le telo le fa le tonu le o no vinga o le ta mo fai la o se val nei ia mo pe ka ka i fa fo la na la tu a kia ile tu ma diela ile tu al ka ko lo fa ma tu lawa hero ai de umalo sanwa e mana yan mana tu de vai te do i de fa se vai nga de le fe mai le mana tu de a piata vai mai o le lua vai tolu o le lima tasi o le tolu suma fa ale fasla e le tolu suma lima mai do le am I right or wrong please to le after piata after se ole fa vai al fa tal fa vai members of parliament total members of parliament the total or the total la fora we lima tolu ai manino la fatal no ngana fatsuni o termine o lima tolu o lo vai tolu la lima tolu a se la va nga fa o sui lima tolu on to sui le o sili la tolu la sa o ia steni o le fa pe o sui tina ma to ese o nyusila la fa ka ngale sui le sui ho le o ko ngore listed MPs o ka sa mo o le full MP o le super sengi o le kusa le ia ia suitina to lo tonu ma fai pule umma o le full member of parliament o le fa o ringa la o le tala tonu fa vai total members of parliament e kongo temi tasi temi fai lu vai to o le total number la o members of parliament e lima tonu ele lima tas o na tinaie to lui tonu le malenga male supa seni o sui fai pule e le ta ua pe o sui le ai tu sa e lima tonu la ma fa ma na o le mena ma tiri le matanga e pe ta oso mal mena o le o ma foi la o na fa ma ti noa ile unga fa msi no supa seni a fai tau fai unga na sauli unga o tinaia o members of parliament o sui fai pule ia o ta malanga na e ngala ina ia mamala mai tatou ia le a le mea monia pe ata mai o toi fa fonga mai ana tali tonu la to mauna o le man la to suia te lo meia o ina le ai le mafai a wa ma ko ave fo tu la fono ma tu e malofo
si vanala o mana o kalepe fa vai na tono i tono ala le lano tafia tulo sanoanga ang le la uma ona ta ua le fili dia e menine apiata e ta ua le ala le motari ta ua tu le fonga fetalai pa mole mole e lima tono ia wa o ia le pule palimene a va pela le mana tu i lima tasi ia ta ua tio e lima tono into e faila ia lea e tono lima tesi male fitu ea tua maua lea le dua vai tot no ngovinga la pa popo male le pa lota tatu fonga fetalai le voto fat fato to le fornipo e te le pa lota se longa botitusa longa vinga la to te le mo se dua vai tot so ia le fase se inga mata le mambalo le tino ia pe le to la na ka petele meline mole fapsit ia fa umala so no ala le pule ia ole tulanga la nai e va tso e pele fa fitai mo fa malo ia I matou nei o lo tai mua le tatou I tono ho sa mo ia te o tou ia ia fiu I fafo ma tu ia tu le mo le panga ma pole le fala ma tapo ia tu I tatou atu no e la ona lo to tia lo talotu a vai nel tele o tou e ho ia te o lua to le fo mai no o le wala ta pena o tou a inga mo tou nei atu no mo ele o hape o tou fo to e fo I sa mo ma dia la to no fo ai ma ia o le ua ai o ro to faia le nga lu o le tou alo lofa le atu no to manatu ia sa mo mo tangata tu pulanga la lo ai mai se ia le sinei tamata ta ia tu le e pamalanta o tua le atu no mai la to na mo atu tau faia mai le chapipi ia e mo le atu le nga fa fa tele ia tu fa ma losi finau e ma losi ko sa o fili e malosi fo il sawa al vaanga le mai le fa vai o le al mato matau o tau sanga fo o le matua matau tia al melau ia il fatosina ia matala fo po ale le lungo al alu aile ona o tau sanga le la sa nei o tau sanga al fatosina o tau sanga al election ia o tau sanga al fenga palo o tau sanga la vai nei o ani me la tato vai ai e tato matala tu te talo mo mato lo fina wina tono il parlamento ma la tuno e ma se tu lango su al telo va si la fia le tu e mo le tu fa sta teli e ma se le fiafi ia ila to uma la le to la ino to suafa anga le maima la fo mai se le po ia ma so la ula ia fa tu mo le tu to ia tu le to anga le ma le to ese le to ta ma ai ka le to lo fa mai ma le to manatu le tato ma tanga ma langa mai pa wale mea o te talo matou ia whamanuia le atua ia o tau a inga na tau whanau ia o tau iai nei atu no ia pa tau hura aftai ia tau le foa mai no ia masela tari ia Mike ia il whamaro losi le nei pol kalang whamaro whaftai ese le te leo tau sao ili whinau ngau lo whaia nei e matou Samoa awa leo matou ilo nei e moni a Samoa o le tau o ngalo nga tele o I la tau o mau e tunu mau I fafo I fa malama nei tatu tangata ona o le tele o le tala le sao ma le tala se le mai nei mai fafo mai tono o Samoa le holo tatu vai nei isi minsta ma le malo e pe o le mana na o interview e fa tala noa e la observa ma tangata I Samoa au mana o mai fafo e fai lato le tio I fafo le la na ola to ina e fa mau tu I lava ala to me pelo mala to me pi o ye fai ia ai o ile lo sui fu le tu ia lo fongia le tu al tato maftanga ho sten tato tetea ia tato talo pe ile tu e mo le malosi ale ola ia ma se fo ia tato anga ia tu fa i tau sanga ia fa pe na ilo na ngare lei nga luenga tu le tau sanga ia ma tu al tato fa mo o la so se fulu te sema ia fa tanu ina il fa mo tele tato wal fa so lima tau sanga mo na tu ina ole talo fa vai mai le cha pipi ia o matua na le cha pipi tono Samoa mo tua na ole na ho ila tangia na nga luenga fa tino fa tai o so I fu pe ali tamata tai atu lepa ma niso la matua ia fa o wina le tato fi na nga ma fo lo lo I nei ia wa Samoa ia no ia tele nei pol fa fo mai fa manuia le tua fa aftai tele ia so I fu
Malo, tole foi te fisa unona fa umata pukalam. Ia, le ua pausa nuanga le fionga le hero, po le ftelenga foi ala le pule, le o whafunga foi tamama tina mātua le ai, o le nganga launa e tasi, le o se te mua foi leo le tātou maftanga, ma le la tonu le whātau sanga o tātou ngā due, whamanama le atunu, hero, le ai, te talitonu o le fionga le te sili a Dr. Tulepa, ia mese foi lau wafionga le ri fai lau tusen vang whai, ia o le nai e wha moe tu e tātou pukalame, wa o tau lo wa penato ta iulu te tonu al tātou malo, ia la to e tātou manonga, ia mese lava tu langa pia na iai whinaunga nei temi, le i mamori e tu foi le mātou whaftai, fai lo whaftai me foi a mātou, man mamalo sa moa, al mātou whaftai whapitoa tu foi lau fionga hero, a mese tātou mātai tai, le sunga le tai sili, ia po le fionga foi a Dr. Tulepa i le ngadwenga fi tāro whengai e nei, ia tele au te miwhina le, ia e o atu umai tō tele, ia e pei lava o rua lava marito ina, ia mani sosuani le fionga le professor ia Dr. Whalu, lo wha malam lamina le atu no, ia whai foi la ro whaftai mai, ia le mato whaftai atu, ia le li, au le me ia alo whangia le tuar whainga malanga, se te muiuma, o le whapena, ia mori atu lo whaanga i paanga uma lava tātou Mauta Samoa me se tamamatua ia sa mau lo tali mai me se foi le sunga ia atila po le fionga fea po le hai po le tufunga mo le atolo whaanga tātou pokalame. Ia pe o le tūlanga nei ia manisi lava ai me se le fionga te sili me tātou vanga whawhai me whaalafa. Malo whaatai e tai tonu foi o le whai unga nā tātou pokalame mo nei po. Ie ni si antu sili mai i le pokalame a tu manu ai le tu longolongo ia o te iloa la watu. Watu whaatasi a manu malongolongo. E o mai mo le silafia ia ua whaasaina nei Samoa ona toi whaia le pokalame lea. Ona o te leo le tau whaaleanga fo i le malo le atunu. A me se le au whai ngā rue ngā malo ia i lea lawa tau fia le pokalame lea. Salo ai e se tangi ia e to e whaao rai fo i pe a umana na whaifa masinonga. Ia e lunga tātou Facebook, mare apio phoning, mare tātou YouTube, whaftai tere lava mo le tātou maftanga nei po whamania le atua ia te otou. Nisi o loo mafuta mai tono whalewhai ngā nuenga, ia manuia lava ngā nuenga maua le mataala. Lea fo i le tātou ave pasi ia ngā whapula salua tele mosi lena whawheloa i mai lawa fionga le hero, ia le ali. Ia me se le nei po i whai ngā malolonga, le malo le atunu, ia malolo whaatasi maleli i e manuia i nei po, tātou maua se malolonga fi nei mu, ala wha i le aso atai au, ia a fōringa pēr i tātou le tātou atua, whai fo i ua iei se upu a le tau tamari i lau whaafonga anga Samoa, ia la fo iei nu e le aina, whale o le atua lo fina ngalo, mangalo ai le au nanga le Mount Samoa vi ingo le atua e mo nei taimi, whaaso i fua ia Samoa. Samoa i le polonga na fua i le atua papau le puna vai o la mo Samoa e hei ta pipi na tali o kua puanga e le tau whaafuluina le maa o Sofia o whaiva o le tai tuila e paua mali e malo wa mali e o a whaafeta
mo Samoa uelo alo atausanga o e ole toi uta ia upu fai o Samoa maile a matanga e ni lava ini fita ua vai manua ile no foa inga ae mama upea o lango ole va awa ole atuana teta itaina Eilo alava ole tauta I poto ia solo uloua E tawi mai le langi lo uso I fua tautua Le heita pipi Alo ia yo faiva Ia fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le loto Mafaa mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua O moli atu le faa fetai I minisita uma o le maota Ele tau fai loa ina awa e ngangana o ngā luenga Tele atina e ese ua manui ai Samoa Kwa tu mapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui fai pule uma o le heita pipi Sao tau, moselumana imanuia Ele papufu asena tau, oloto afu ile palapala E sila sila maile atua iloto tau tinga Samoa tula imai, se itato tali sapai Manuia o io lima awale melea aevi ia ile matai Lo finanga lo fa atau sala ya mali ese ito ese usila sila Le heita pipi e tau tairo tatousa Le heita pipi alo ia yo faiva Fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafaa mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua Le heita pipi Alo ia yo faiva Fata mali Ua e masani ai lava Ia tasi o le roto Mafaa mua mua pea le atua O le a upengana E te taua I o le taua O moli atu le faa fetai I minisita Ele tau fai loa ina awa e ngangana o ngā luenga Tele atina e ese ua manui ai Samoa Kwa tu mapu e ai taua I motu uma o le Pasifika Sui fai pule uma o le heita pipi Sao tau, moselumana imanuia Ele papufu asena tau, oloto afu ile palapala E sila sila maile atua iloto tau tinga
sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi eta utailo tatosa le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua sui fai pule uma o le heita pipi malo tautua ele ngalolo tou sao tau mo se lumana imanuia ele papufu asina tau olo tou afu ile palapala e sila sila mai le atua ilo tou tau tinga Samoa tula imai se itato tali sapai manuia oio lima awale melea aevi ia ile matai lo finanga lo faatau sala ya mali ese ito ese usila sila le heita pipi eta utailo tatosa le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua le heita pipi alo ia yo faiva ia fata mali ua e masani ai lava ia tasione roto mafa'amuamua pea le atua o le a upengana e te taua i o le taua